บ้านเดียวบ้านแดงอ่ะบ้านแดงกูที่นี่กูกะไม่ขึ้นเลยกูจริงกูว่า impossible อ่ะเฮ้ยได้แล้วปะอันนี้ยังมาละสวยเฮ้ยนั่นไม่แหลกปะเฮ้ยมาแล้วมาเออ to bring him back in. 4 rounds อ่านดีได้ไหมอ๋ออ่านได้ to อ่านบนโทร 7-5 ศัพท์ half after losing pistol. Normally you'd say that's not bad. It's just the manner in which these rounds have gone, bar the last 2 that have been a little bit more ถูกป่ะ damning. ทั้งนั้นอะแหลกอะไรเปิดคือเปิดโคมแล้วแหลกเหรอ Oh, they found so many successes early on, but Eintracht Frankfurt run the risk of ending a 7-5 half. Having that leg up reduced significantly the sneaky spot from Prox. He was criticized for hiding early on, but this time might get a benefit. This position was a problem last round, though. The chances of them not checking it again are low to 0. เฮ้ยแต่ว่าบ้านม่วงอ่ะบ้านม่วงที่เกาหลีมันไอ้นี่นะเว้ยทุกคนเผื่อไม่รู้มัน Sometimes I sit there and go like, oh, maybe you're going for the aspect of like they'd never play there again, but I think it's madness if they don't check it. Martin though has at least taken so solo and aggressive. Obviously a Marshall in hand and just needs to connect the body shot, but it's a risk that hasn't paid off. บ้านแดงแหลกไหมบ้านแดงมาดิครับบ้านแดงแหลกไหม and that leaves them without บ้านแดงบอกโอเค That's normally the goal of แหลกมาก Vipers is to hold on to the other side of the map. Gemelino has been revealed, but it doesn't matter. It's not checked anyway. He's managed to get 3 kills with a damage. สมุนนะเป็นแค่กูสตรีมอะแหลกไหมความแต่95สตรีมครับคันโจกว่านี้ไม่แหลกไอ้เคี้ยกูว่านั้นโน้ตบุ๊กกูเปิดโคมไม่ได้เลยเชื่อไอ้ยะคุยงั้นเรามาคุยกันดีกว่ามาแข่งเครื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันในยุโรปแม่งไก่นะเดี๋ยวค่อยว่านะโอเคปะโอเคไหมสัตว์โอเคแรงไปโทษทีเราขอโทษได้ไหมโน้ตบุ๊กเรามันกากไอ้เหี้ยสปอนได้นะครับโน้ตบุ๊กไม่แล้วทำไมแชทกูมันเป็นภาษาอังกฤษวะเดี๋ยวนะก็บอกให้ไปร้านคอมทีวันมึงเห็นกูเป็นใครเนี่ยฮะกูขอไปสตรีมจากร้านคอมทีวันมันจะได้เหรอลดแสงหน่อยพวกมึงก็กินบุลลี่เกินแป๊บนึงนะขอดึงแชทมาแบบมึงมันอาจจะแหลกลดแสงหน่อยพวกมึงก็กินบุลลี่เกินเฮ้ยทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษวะเฮียคืออะไรทำไมมันออโต้ทรานสเลทให้กูเป็นคนอังกฤษเนี่ยช่างแม่งถ้ากูเปิดบนโทรศัพท์แล้วนะมาก็สวัสดีทุกคนนะครับเรามาเริ่มมาใหม่มาสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับเรากลับมาแล้ว What's up man โยจ้าสวัสดีจ้าTranslate YouTube Chat โอเคดีครับไซเฟอร์ทางกันติสวัสดีครับโคเรียบอยดีนะทุกคนสวัสดีครับสตรีมเมอร์สวัสดีครับผมสตรีมเมอร์หน้าใหม่นะครับผมทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันไหมคิดถึงห่างหายกันไปหลายวันถั่วเหมือนเดิมเลยจัดขอบคุณนะกะลำน่ารักที่สุดอย่างอื่นกระตุกแต่ถั่วลื่นมากโอเคได้ครับกล้องแอบหมอกกล้องตัวนี้มันได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ยมันกูไม่ได้เอากล้องแบบกล้องดีๆกูมานะอันนี้เป็นกล้องเว็บแคมโง่ๆตัวนึงดูหน้าความสับ50สตรีมครับขยายหน้าหน่อยเต็มจอนะคิดถึงถั่วอยู่พอดีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับอันนี้โอเคได้ปะโอเคคำคมเกาหลีได้ไหมอันยองอาเซียว from อากังเจอร์อยากตีปิงปองด้วยเลยว่า just ถั่ว อยากตีปิงปองด้วยเย้โคตรแสบตากูถอดฟังดีกว่าเดี๋ยวกูเสียงดังโอเค
อ่ะเดี๋ยวผมรีนตัวนี้เดี๋ยวเปิดใส่อันหนึ่งไว้ได้ลดแสงหน่อยดูไม่ไหวแล้วดิบุลลี่เกินฝากถามพี่ฝากถามว่าป๊อปคอร์นทำมาจากถั่วจริงไหมรีวิวหน่อยเป็นยังไงบ้างโอเคไหนอีเมลเฮียคอมกูดูไม่ได้ไหวปอกคอมกูดูแล้วกระตุ้นเฮียโอ้ตม.เกาหลีให้ถั่วเข้าประเทศได้หรอโอเคคือผมมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนที่ทุกคนจะดูบล็อกแล้วกันนะโอเคป่ะอันนี้ถือว่าเป็นสปอยสำหรับช่องเราแล้วกันนะไม่อ่ะจิจุใช้ไม่นี่ดูดิตัวสีขาวอันนี้จะเอาไม้มา W ไหมกูเตรียมมาหมดเลยกูเตรียมไมค์กูเตรียมกล้องกูเตรียมโน้ตบุ๊กมากูเตรียมมาหมดแต่ซักโน้ตบุ๊กกูกากหรือวะเฮียไม่ได้เห็นถั่วมาหลายวันถั่วมาแล้วจ้ามาซูมเองเหรอใช่ 6 7 เย้เฮียกล้องเป็นกล้อง AI ไว้เฮียไม่รู้สัตว์คนดูอ่ะก็กูเล่าอะไรดีวะกูไม่รู้กูที่ตอนแรกจะนึกว่านั่งดูแข่งชิวๆแล้วก็มาเล่าคุยสเปคโน้ตบุ๊กเหรอสเปคโน้ตบุ๊กผมก่าโน้ตบุ๊กผมเก่าเลยโน้ตบุ๊กผมแบบ6 ปีแล้วก็นะก็เก็ตนะเฮียมันสตรีมไม่ได้นะปลอดภัยนะส่วนบางแล้วแต่ขอบคุณครับชีวิตในเกาหลีเป็นไงบ้างหรอคือแชทบางที่ผมอาจจะอ่านแชทไม่ทันจริงนะนี่คือแบบเช่นมันดูทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad อ่ะตอรี่ป่ะโดเนทขึ้นจอไหมมันไม่ขึ้นแต่ว่ามันได้ยินเสียงโดเนทได้ยินเสียงเหรอแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นแบบข้างบนอ่ะสปอนได้ยินไหมน้องๆวันนี้ทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนนะโอเควันนี้ทุกคนนะครับก็มาเล่ากิจกรรมในเกาหลีให้ฟังแล้วกันว่าเราทำอะไรบ้างแล้วก็ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างแล้วกันโอเคไหมคิดถึงเลยผมคิดถึงทุกคนเหมือนกันไอ้ที่แม่งก็นี่อยู่ประมาณนึงนะเพราะว่าตั้งแต่มาใช่ปะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนอกจากพาไปสนามแล้วก็ซ้อมกันไม่มีเที่ยวอะไรเลยเว้ยบ้านม่วงไม่มีย้อนหลังนะบอกไว้ก่อนนะบ้านม่วงไม่มีย้อนหลังนะครับบ้านม่วงเกาหลี from เขาไม่ someone รักนะมึง ข้างหลังอะไรดิ้น adjust กูกูรอ ข้างหลังมีคนดิ้นอะดิเฮียกูอำพรางคนไม่อยู่ระวังนะโคจัดไม่ใช่ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นวันแรกมาเกาหลีใช่ปะนี่มึงดูแป๊บนึง from someone ปิดกระเป๋าด้านหลังหน่อย just เกงในโผล่ มึงไอ้เฮียมึงพูดเหมือนมึงไม่ใส่กางเกงในไอ้ซักไอ้เฮียมึงก็ใส่เหมือนกันเหมือนกูอ่ะนี่มึงดูนะครับเป็นล่ามแต่นั่งทำเอกสารให้ทุกคนมึงดูนั่นกูนั่งอะไรก่อนบินอันนี้กูทำให้ทุกคนเพื่อที่อะไรไม่จะได้ไม่ติดต่อมอกัน แล้วมีคนติดไหมมีไม่เรียกว่าติดหรอกแต่ไอสัตว์ตมแม่งตั้งจับไอเชี่ยนั่งจับโค้ดกูไอภูASIไอหมีเดินคนแรกไอหมีอ่ะคือตอนแรกอะให้หมีมาเดินคนแรกก่อนเพราะว่ามันเคยมาเกาหลีใช่ปะให้มันเดินเปิดแล้วกูจะปิดท้ายเพราะกูจะได้ดูทุกคนไอหมีเดินเข้าไปผ่านหมีก็แบบthis my friend แม่งชี้มาข้างหลังมันก็โอเคไอคนต่อไปใครวะคนต่อไปไอนิวไอนิวแม่งทรงแบบไอ้ที่มันชอบบูลลี่กันว่าติดยาเว้ยก็เลยไอ้นิวเดินเข้าไปคุยเขาก็แบบถามนิดหน่อยมึงมาทำอะไรมึงมากับใครเนี่ยไอ้นิวก็ชี้มาข้างหลังมาแกงนี้มาแกงนี้อ่ะไอ้นิวผ่านโค้ดกูเดินเข้าไปมึงมาอยู่กับใครมึงมากี่วันใครพามึงมาทำอะไรมึงมีตั๋วกลับไหมไอ้สัสมึงจะไปเที่ยวไหนบ้างไอ้เหี้ยไอ้ภูแบบพี่หันมามองไม่ชี้อยู่แค่นี้แล้วก็เปิดกระดาษเขาดูเขาก็กลุ่มนั้นเหรอใช่ครับแป๊บนึงแล้วมันก็เอาแล้วมันเอากระดาษตมเอากระดาษไปให้ตมข้างๆดูเฮ้ยมึงว่าชี้เหี้ยคุยอะไรไม่รู้เว้ยมันก็ถามคนข้างๆมึงว่ากูเดานะมันถามมึงว่ามันจริงป่าวะมันมาเที่ยวกันจริงป่าวะพวกเคี้ยเนี่ยมันก็แบบมึงให้มันผ่านไปเคี้ยแม่งไม่ผ่านไอ้สัตว์มันกันโดนแล้วกูว่าดูทรงอ่ะห้องเย็นอ่ะตมเขาโหดมากตมโหดมากโหดกว่าที่คิดเยอะมากเลย
ไม่เคยมีคนโดนตอมาถามด้วยว่าหน้าโรงแรมมีต้นไม้กี่ต้นว้าแล้วใครมันจะไปรู้วะใครด็อฟฟี่คือน้องพับผ่านกูผ่านอเลิร์ผ่านทุกคนผ่านหมดยกเว้นที่ไอ้พูไอนี่แหละถามเยอะสัตว์มึงดูจริงCan I sleep in your room มึงจะมานอนห้องกูเหรอฮะไอยากิมึงมานี่ดิขอไปนอนห้องได้ไหมหัวสะท้อนแสงเจอพี่ทีไหมโอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเจอใครไม่เจอใครบ้างเดี๋ยวนะอันนี้คือวันแรกพวกผมอะตม.ผ่านเสร็จใช่ไหมวันแรกวันนั้นมีแค่พอดีใช่ปะแต่พวกผมถึงโรงแรมคือแบบถ้าเวลาใครคือประมาณ5 โมงเย็นนอนก็ไม่ได้นอนเที่ยอะไรก็ไม่ได้ทำมาปุ๊บไปกินข้าวเสร็จพยายามแบบว่านอนให้เป็นเวลาจะได้ตื่นเช้าวันต่อไปวันแรกเลยไม่ได้ทำอะไรเว้ยวันที่สองทำอะไรกันวะไปบูตแคมป์ไอ้เหี้ยมึงคนเกาหลีมันเกมเมอร์จริงแล้วเว้ยมันมีบริษัทชื่อว่าเฟียคือพวกผมมาอยู่โรงแรมทางสกัดเขาจองโรงแรมให้พวกผมมีห้องผมห้องไอหมีห้องเลิศห้องไอก้าเอนโดทุกคนมีห้องของตัวเองห้องละคนเหลือไม่เพลเยอร์2 คนต่อ1 ห้องแล้วก็มี3 ห้องใช่ไหมจัดได้อีกห้องนึงแล้วก็มีห้องแมเนเจอร์ห้องนึงซึ่งโรงแรมอยู่ห่างจากแคมป์ประมาณ5 นาทีต้องเดินไปก็ดีนะมันเดินไปพี่ระวังรถไฟข้างหลังชนWhat the fuck เจนจูนเหงาไหมเจนจูไม่เหงาเพราะว่าน้องๆก็น่ารักแล้วก็มีผีด้านหลังนอนอยู่ด้วยคนหนึ่งไอเชียเอ้ยแต่น้องๆน่ารักมากแต่ว่าพวกผมวันที่2เป็นบูตแคมป์ซึ่งบูตแคมป์เป็นบูตแคมป์ของผมไม่รู้ว่าสังกัดเปล่ามีใครรู้จักใน VIX กล้าเขาจะเจสตรีมสติครับโมไม่โมมันทำทั้งตึกตึกมี6 ชั้นให้5 ถึง 6 ทีมเช่าได้ใช่มึงว่าชั้นแรกเป็นคาเฟ่ชั้น 2เป็นบูตแคมป์ชั้น 3เป็นบูตแคมป์ชั้น 4เป็นบูตแคมป์ชั้น 5เป็นบูตแคมป์เราคำนวณเลยครับมันต้อง10 บาทมันถึงจะมีเสียงมึงโดนเด็ดมาเท่าไหร่ไม่โหดจัดมันเป็นบอบูตแคมป์เลยป่ะเห็นว่าใช่เหมือนจะเป็นบอบูตแคมป์เลยครับเป็นบอบูตแคมป์เลยครับเจดองกี้สวัสดีครับแกสวัสดีครับกล้องมาซูมเองกล้องมัน AI หน่อยกูขยับมือมันก็จะแบบนิดนึงนะขอโทษนะแต่ก็นั่นแหละซึ่งตรงที่พวกเราอยู่มีทีมญี่ปุ่นชื่ออะไรวะไอแชท QT มี QT มาร์เก็ตกูเจอมาร์เก็ตไอ้สัสเจอมาร์เก็ตบนลิฟต์มี QT มีชัปเปอร์มีซิปโตแล้วก็มีทีม LL แต่ทีมที่อะไรไม่รู้จักชัปเปอร์พวกผมอยู่บูธแคมป์เดียวกันแล้วก็ QT ดิกปะชื่อทีมหาเพื่อนเล่น QT ดิกกล้องมาซูมมั่วขอโทษนะมันกล้อง AI เดี๋ยวฉันจะไปปิดนะหมีเกียนไหมโอ้เกียนนี่โดนดักตีเหรอจะได้หลอกขายรถแป๊บนึงนะกูปิดซูมดิเหี้ยอ๋อนี่โอเค QT ดิกเจอมาร์เกรตไอ้เหี้ยมาร์เกรตมันหลอกซาดแม่งยืนบนลิฟต์เก๊กใส่แอร์พอร์ตแล้วก็เชไอ้เดินคนเดียวไอ้ที่เดินอยู่คนเดียวหล่อจัดมันเป็นโคเวิร์กไหมคือมันมีโคเวิร์กด้วยมันมีโคเวิร์กก็แบบตัวโคเวิร์กจะมีโต๊ะปิงปองที่แบบเล่นกับชาร์เปอร์ไปเมื่อวานที่ถ่ายรูปลงแล้วก็เป็นแบบว่าแคนทีนก็ถ้าสมมติใครกินอาหารบูตแคมป์มันจะมีอาหารบูตแคมป์ให้ซื้อก็กินด้วยกันที่เหลือก็เป็นห้องใครห้องมันห้องซ้อมชั้นเลยไม่ได้ดูแข่งกับจัดคอมผมดูแข่งไม่ได้ครับ from กิมยอนจังซิบูลิเซียงแอนไอเนยองฮาซิลจีโอฮุยนาลายโอสินจอซอวันยองฮับนิดาเมโอลายอเอสโซดาเดอูมิโอโดโยโดโดเอกิโยคอนแกลเคโอเลออมแสงกิออสนิวเมโอลายอฮาตาโดโยโดโดเอกิโย
ออสแจอึกดึนจีโอฮุยนาลาเอซิโอแห่งโบการฟรอมซัมวันผงมาซาล่าล็อตแรกที่ขนไปกำไรพอไปต่อได้ไหมเยียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคเรียจ๋าอุดหนุนป๋าหน่อยโอ้ยมันไอ้เชี่ยมึงบอกกล้องเลิกขยับดิโคเรียป่าอุดหนุนหน่อยไอ้สัตว์บูทแรงเหรอไม่ก็คือเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวไล่มาเรื่องแรงก็อันนี้บูทแคมป์ก็มีชาร์เปอร์มีพวกผมแต่เชี่ยห้องซ้อมชาร์เปอร์โคตรดีไอ้สัตว์ห้องซ้อมมึงเลิกซูมดีจิเหี้ยห้องซ้อมชาร์เปอร์ดีเพราะว่าชาร์เปอร์มันได้ห้องใหญ่พวกผมมาห้องเล็กอยู่แต่ก็ดีเดินลงไปชั้นเดียวเจอชาร์เปอร์แล้วก็แล้ววันนี้ไปถึงเช็คมาวันนี้ไปแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรไปลองอุปกรณ์ให้ทุกคนแบบว่าไปนั่ง From someone สรุปไปเป็นนักแปลบวกเมนายเหรอตอนนี้เหลือตัดหญ้าไหมที่ยังไม่ได้ทำคือตอนแรกอะผมก็ไปเป็นล่ามเนี่ยทุกคนแต่ว่านะคือผมไม่รู้ทุกคนจำพี่กิ๊กได้ไหมทิปกิ๊กอะเขาติดงานเขาก็เลยมาไม่ได้เขามาแบบมาไม่ได้2-3 วันแรกแต่ตอนนี้เขามาละกูก็รอดละเขากลับไปเป็นล่ามเหมือนเดิมแต่ก็ช่วยได้กูก็ช่วยกูช่วยเหมือนเดิมตอนนี้ก็เป็นล่ามบวกกับดูแลโซเชียลมีเดียตอนนี้เป็นอย่างนี้นอนกับใครเหรอนอนบอกไม่ได้เดี๋ยวตกใจไปเป็นล่ามกูบอกไปเป็นล่ามเฮ้ยมึงไอ้เชี่ยนี่สั้นๆมาดีครับรีบูทแคมป์นี่คอมมากๆให้ในสตรีมเหรอมีพูดตรงๆอย่าลืมทำแอคเคาท์ก่อนมิน อันนี้จริงอันนี้กลัวจัดอ่ะไอ้อันนี้กลัวจริงดูแลโซเชียลมีเดียใช่ซึ่งไอคอมในบูทแคมป์มันมีแต่ผมไม่อยากกดน้องๆว่ะวันเนี้ยพร้อมร้านประจำ JJaz เงียนสวัสดีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเราคือ69นิ้วราคา990 บาทพี่เป็นลูกค้าคนแรกนะเนี่ยที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าชื่อจัสใช่ไหมครับลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะที่บูทแคมป์มันมีครับแต่ว่าผมเนี่ยกลัวน้องๆแบบวันนี้มาซ้อมคือวันนี้พวกผมไปเทคเช็คใช่ไหมเทคเช็คตอน3:00เสร็จ5:00กินข้าวซ้อม1:00ถึง4:00สุดนะเว้ยไอ้เหี้ยมันคงไม่อยากโกนเพราะมันอะพูดจริงแม่งคือแบบของจริงอ่ะแล้วต้องแบบผมสตรีมผมก็แบบถ้าผมสตรีมผมก็ไม่อยากแบบไปกวนคือเขาจะแบบตอนมาซ้อมเสร็จมันก็อยากพัก From คิมยอนจุงสวัสดียินดีต้อนรับสู่ประเทศของเราขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีและมีความสุขในประเทศของเราคุณเป็นถั่วชนิดแรกเลยที่สามารถเข้าประเทศเราได้โดยไม่ติดด่านตรวจคนเข้าเมืองหวังว่าภารกิจที่คุณได้รับในการมาเกาหลีครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีขอขอบคุณนายทวีปานรักน้าพ่อกูครับไม่ใช่กูครับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยแต่มันเม้มกันจริงมันเม้มก็จัดอ่ะมันแบบวันหนึ่งซ้อมอย่างน้อยประมาณ5 แมตช์อย่างน้อยนะก็เลยไม่อยากกวนพวกมันอะแชทมันซ้อมเสร็จมันก็อยากพักมันอยากเล่นแรงกันมันอยากปางหมามันอยากพูดเที่ยอะไรไปเรื่อยอะแล้วแบบผมสตรีมใช่ไหมผมก็กลัวแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มันรู้สึกอึดอัดกันอะในห้องซ้อมของพวกมันอะเก็ตปะผมก็เลยแบบจะไม่สตรีมในห้องซ้อมพี่จะตีปีบอลไม่ตีตบหมดอ่ะเมื่อวานอ่ะตบหมดแต่เชี่ยพี่ภูไม่โหดจัดอ่ะอธิบายแชทหน่อยอะไรคือซิปอัพก็ซิปโตอัพก็คือแบบซิปอัพแต่แบบซิปรูดซิปด้วยก็เลยได้ดีซิปอัพพี่ก็เรียนในสตรีมน้องนะเอาแต่มันยังเรียนไม่สู้ From someone just ทำพิกเกมหน่อยเพลย์อินหน่อยซิปโตลันชิวไม่ต้องกูเปิดโฮมไม่ได้หรือกูเปิดเอชได้ป่าวะกูรู้ว่ากูเปิดเอชแล้วมันจะสตรีมไหมวะเพราะเอชน่าจะกินน้อยป่าวะตามหลักอะชื่ออะไรก็ชื่อแบบชื่อด้อมเหรอซิปอัพแบบเหมือนเขามีอะไรกันอะเขามีแบบFXวินนะอันนี้ก็ซิปอัพไงสวัสดีครับรัตพงศ์สวัสดีครับเดี๋ยวค่อยลองนะไอ
อ้ถั่วมึงโม้เลยเพื่อนเพิ่งมาสวัสดีครับโชว์ซ้อมดีไหมฉันอยากรู้เรื่องซ้อมไหมเมื่อวานซ้อมไป4 ทีมชนะ3ทีมที่4ที่แพ้13-11เที่ยงหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เนยกลับพร้อมจันเลยไหมพี่เนยอาจจะกลับก่อนครับจันน่าจะต้องอยู่ต่อดาวว่าน้องๆไม่ดาวหรอกเชื่อมั่นว่าน้องๆน่าจะชนะว่ะแต่ก็ไม่กดดันมันนะไม่กดดันมันแต่มันก็ดูกันชิวมันบอกกันว่าแบบพวกผมแข่งแบบไม่กดดันพวกผมก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรจะเสียมากกว่าเก็ตไหมจะซูมไม่สัตว์ไม่เลยเกาหลีแล้วหรอใช่จังหวะซูมมันตลกมันชอบซูมเฮี้ยไม่รู้ทุกกล้องเนี่ยใช่น้องๆมันก็แบบเต็มที่ตรงนี้แหละซ้อมโหดแข่งร่วมมีเรียดีแต่เจอทีเอชชิวมันก็มีนะว่าซ้อมตอนซ้อมมาโหดแต่ตอนแข่งก็ร่วมมันก็มีแต่มึงกูเดานะมันเป็นโมเมนตัมที่มันได้มาจาก LCQ อ่ะแล้วมันชนะมันรัวๆถ้ามันชนะบนเวทีได้ความคิดกูนะถ้ามันเจอซีเคทซึ่งกูเดาว่ายังไงก็ชนะแต่ถ้ามันชนะแบบคลีนได้อะแบบฟรอมหนุ่มจูไห่คนหนึ่งหัวเราะเยอะๆนะจัสเดี๋ยวถ้าแพ้จะไม่ได้ยิ้มละมึงอย่าดูถูกน้องๆกูไม่โหดจริงกูบอกเลยนะกูเห็นเฮียอเลิร์ตไอเจลอ่ะกูรีสเปคเลยไหมดีแค่ตัวโดนสาธุซ้อมเจอใครบ้างบอกได้ไหมบอกไม่ได้ว่าซ้อมเจอใครเจอทีมอะไรบ้างโอเคไหมพูดไม่ได้อันนี้อันนี้บอกไม่ได้บางเพื่อนนอนใครนอนเรานอนไม่ได้ From Indian Special พี่จัสกระซิบได้ไหมครับผมจะทำงานพี่จ้าขอโทษครับพี่จ้าขอโทษมึงใช่กูเอสมาเหรอน้องบอกพี่ทีงี้วันนี้ไม่แข่งถ่วงไม่ได้ไลฟ์อย่างงี้ซึ่งขอบอกไว้ก่อนพี่คุยนานไหมคุยเลยนานพรุ่งนี้ตอนแรกพรุ่งนี้ผมอะสามารถสตรีมจากสนามได้แต่ตอนนี้ติดปัญหานิดหน่อยพรุ่งนี้ตอนแรกจะสตรีมแต่เจ้าของสังกัดบิ๊กบอสเขามาแล้วเขาบอกไปกินข้าวแล้วมันเป็นเวลาที่คือความเครียดคืออะไรรู้ป่ะเวลาเกาหลีไม่เครียดจริงเว้ยแข่งตอนเราดูที่ไทยมันคือบ่าย 3ใช่ป่ะที่นี่คือ5 โมงเย็นแล้วเขานัดกิน5 โมงเย็นก็เลยพรุ่งนี้ไม่ได้ดูบอสมาอันนี้ต้องไปหาว่ามันไม่ไปหามันดูไม่ดีอะเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวนั่งดูแข่งอยู่แล้วแหละเปิดชาร์ปเพื่อดูเดี๋ยวมันเมาในดิสคอร์ดกันก็ได้โอเคไหมไม่ต้องไปบิดเลย From someone มึงคิดเห็นยังไงกับ VL เจอ PRX VL เจอ PRX ก็ที่ VL ดูโหดเลยเฮียล่าสุดอะเที่ยวกูนั่งดูอยู่เรื่องเอาเรื่องเลยใครอยู่ตรงหน้าต่างอีสานใครอยู่ตรงหน้าต่างจะรู้อะ I want to ไหนวะอยากดูบล็อกแล้วชาร์เปอร์ลงบล็อกแล้วดิฉันขออภัยโทษที่นี่ชาร์เปอร์เขามากันกี่คนรู้ไหมทุกคนเพลเยอร์5โค้ด2หลังบ้านอีก6 5 ถึง 6หลังบ้านพวกกูเพลเยอร์5โค้ด1 From someone พี่จัสครับพี่จัสครับครับผมมาเกาหลีพี่เจออะไรครับโทมิโอกะกิยูไหมครับน้องมันต้องไปเจอที่ญี่ปุ่นครับมันจะเจอที่เกาหลีล่ะมันมาป่ามุซันเหรอชัปเปอร์เป็นหลังบ้านโหดจริงไอ้เหี้ยชัปเปอร์เป็นหลังบ้านโหดจริงเขาตัดปุ๊บเขาถ่ายปุ๊บตัดได้เลยถ่ายปุ๊บตัดได้เลยใช่เขาพร้อมจัดทุกคนต้องให้เลยชัปเปอร์ทำดีจริงครับชัปเปอร์ดีจริงตากล้องแบบตลอดเวลาส่วนกูคือโทรศัพท์ข้างหนึ่งถ่ายรูปน้องถ่ายรูปหน่อยน้องถ่ายคลิปหน่อยน้องไอ้เหี้ยก็ไอ้เหี้ยก็นะคริปโตเรามีกันแค่นี้นะครับไม่ได้เจอกันแล้วคนเดียวกันมันไม่ใช่ไม่ได้เจอพี่กิ๊กเทพกิ๊กคือที่ผ่านมาทำก่อนเพราะเทพกิ๊กยังมาไม่ทันเขาติดงานนิดหน่อยทีมงานหลังบ้านจัดมีมหน้าบ้านอีสัตว์แล้วจัดเจอแฮอินยังโอ้โหกูจะไปเจอที่ไหนล่ะบอกกูสิโมกูไม่ได้โม
แต่เขาตัดคลิปเร็วแต่ว่าของฉันน่าจะลงวันศุกร์นะของซิปโต้อะซิปโต้นั้นลงวันศุกร์เฮ้ยมีอะไรมาเล่าให้ฟังเมื่อวานผมพาไอหมีกับ alert ไปถ่ายทีเซอร์คือแบบมันจะมีถ่ายทีเซอร์แบบสัมภาษณ์นักแข่งลงช่องหลักก่อนใช่ไหมลงช่องหลักก่อนแข่งอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยคำถามแต่ละอันคำตอบแต่ละอัน ไอหมีตัวเด็ดจัดอะไอหมีมันตอบเด็ดจัดอะเหี้ยไอหมีทิมกูพูดแค่นี้ไอหมีทิมแต่ไม่ใช่แค่นั้นคือมันเป็นสคริปต์คือทางไลออดเขาก็แบบว่า ขอนิดนึงขอแบบประเด็นหน่อยใช่ไหมเขาแบบขอแบบให้มันดูมีเงื่อนมีงำหน่อยไลออดเขาขอแล้วเขาก็ขอไอหมีก็แบบได้เลยพี่เข้าทางทีมสุดทีมไทยทุกคน From ทีมสุด Kenzo แนะนำหาเน็ตมือถือดีๆ แล้วแชร์ฮอตสปอตนะ ถ้าอยากได้กูไม่คิดว่าเน็ตโรงแรมจะกากขนาด ส่วนพวกค่ายเน็ตแนะนำ SK Telecom หรือ LGU บวกและก็พวกสตรีมลองคลิก only ถ้ามันออกมาดีก็เป็นการเก็บคลิกไปในตัวและตรงเกาหลีไม่ต้องไปกลัวเขาใจดี จับไปครับผมคิดโซ่ขอบคุณครับได้เลยขอบคุณครับผมไอหมีที่หมดเหรอไอหมีที่หมดพูดจริงก็คำถามกูอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งอันนะอยากเจอทีมอะไรมากที่สุดอยากเจอฟูลเซนครับ เพราะว่าอะไร อยากรู้ว่าทีมพาร์ทเนอร์ไทย From พูดไม่ ข บ นาด อ ไหน ก just ครับ just จะบิดผมเหมือนที่ทารอนบิด just ไม่ได้นะครับ ไอ้เหี้ยไอ้ศาสตร์ผมบิดอะไรครับผมไม่ได้บิดนะครับผมมึงกับบิดกูอย่างเดียวครับ อืมไอ้เหี้ยมึงว่าไงล่ะไอ้หมีดีไอ้หมีนี่มึงว่าไงล่ะอืมจัดจีบสาวเกาหลีอ่ะพี่จัดโอ้ยน้องเอ้ยมีจีบครับน้องเออน้องเจอพี่ดีมยังถ้าถามว่าพวกผมเจอพี่ทีมหรือเจอคนอื่นยังเนี่ยพวกผมยังไม่ได้เจอเลยครับเพราะว่าแคมป์พวกผมอะชาร์เปอร์กับทิปโตอะอยู่ห่างจากฝั่งฟูลเซนอยู่ประมาณนึงเออ อยู่ก็จริงๆไม่ได้เจอยังไม่ได้มีโอกาสเจอเลย แล้วก็ทุกคนก็น่าตั้งใจซ้อมกันอยู่ด้วยไม่อยากไปเนี่ยไม่อยากไปเขาเรียกอะไรไปรบกวนเนาะจัดให้อย่างเน็ตไวต้องเอาสายแลนโทรทัศน์ผมไปเกาหลีบ่อยจะใช้สายแลนตรงเน็ตนั้นไว้ครับตอนแรกผมไม่ได้ใช้ครับ แต่ว่า มันดึงไม่ถึงนะครับมันไกลเกินอะดิที่ดูซื้อสายแลนมาหรอแล้วก็มาเสียบที่คิดไว้คอมกลางเสียดายวันอื่นจะได้ดูไหมพรุ่งนี้ดูยุโรปไหมคือฉันก็อยากดูบ้านแดงหมายความว่าไงเถอะจอผนังไปเลยสตรีมบ้านแดงดูแค่บ้านแดงไงอ่ะไม่กูมันไม่เกี่ยวเว้ยกูมันคือโคมกูเปิดโคมแล้วคอมกาอาจจะลองเปิด H ดูเดี๋ยวดูก่อนลงสตรีมเดี๋ยวลองเปิด H ดูว่าได้ไหมจะไปยืนหน้าเวที VCT ต้องแข่งจบเหรอใช่ทุกคนครับเดี๋ยววันที่14นะครับผมก็หลังจบ1 แมปเขาก็จะมีการสัมภาษณ์โค้ชนะครับก็เจอกันบนเวทีนะครับผมแล้วก็เจอกันอีกทีก็แบบหลังแข่งจบมันก็จะมีสัมภาษณ์ต่อก็นะครับเชื่อมันก็ตื่นเต้นตอนนี้นึกไปนึกมามันก็ตื่นเต้นนะวันนี้เป็นสนามสวยมากเลยนะเว้ยเจแจนไลฟ์เบอร์ติ๊กว่าซับเบอร์เจอเอฟเอยังไม่เจอเลยครับ ผมตื่นกี่โมงเหรอวันนี้ตื่นเร็ววันนี้ตื่นแบบ11 โมงที่เนี่ยก็คือ9 โมงไทยพี่โมทำไมไม่ได้โมพูดจริงเรื่องว่าเย็นก็เขินอยู่นะเขินอยู่เลยใช้คูมนานใช้เบรบอกอาจจะเดี๋ยวลองไปใช้ดีกว่าน้องซีครับอย่าลืมทำท่าซิกเซเว่นให้กูขึ้นเวทีไปทำท่าซิกเซเว่นทำไมวะตื่นเต้นไหมเจอเบลล่าเหรอตื่นเต้นไหมจะได้เจอเบลล่า
ไอ้ด่วนชาแนลหรือว่าอาหารเกาหลีแซ่บไหมวันแรกอร่อย วันสองก็ยังได้วันสามเริ่มเบื่อละไอ้เกาหลีไม่มีแต่ไก่ทอดกับมันไม่จะเมนูซ้ำๆอ่ะแล้วก็ปิ้งย่างไก่ทอดOh my god bro it's like same thing every day bro so boring bro ถ้าที่ฟังเลยIEM ครับของซิปก็อตไก่ทอดรามยอนมันไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยอื่นกาบกูอื่นกาบเฮ้ยมึงฮัลโหลไอ้สัตว์กูแค่ไปสัมภาษณ์ซัมเวย์คนเกาหลีกินเยอะหรอไม่ผมก็พยายามกินเวลาเดียวกับน้องๆด้วยแบบว่าก็ทีมบอนดิ้งอะเนาะก็แบบตื่นเช้าอย่างน้อยก็ถ้าได้ก็อย่างน้อยกินอาหารเที่ยงด้วยกันแล้วก็ตอนเย็นก็หาอะไรกินด้วยกันอะมาอันนี้คือก่อนมาก็คือก่อนผมขึ้นสตรีมอะคือน้องๆซ้อมเสร็จ4 ทุ่มไปกินข้าวมีผมน้องภูพี่เนยไอนิวเคนเนดีแล้วก็เอนโดไอก้ามีตื่นเช้าจริงไหมไอ้เหี้ยไอหมีตื่น9 โมงนอนเที่ยงคืนทุกวันแม่งเด็กดีจัดกูแบบ what the fuck มันทำได้ยังไงวะเนี่ยตอนนี้มันเหนื่อยหน้ากลับแล้วมั้งข้าวต้มเกาหลีอร่อยเหรอใช่เหรอดอฟฟี่ชื่ออะไรดอฟฟี่ชื่อพับดอฟฟี่ชื่อพับริวไหนริวพีไม่ใช่ From someone ทีม EP อย่างโหดตก M8 กับ FNC ยับเลย TH ก็แพ้ FF หมดยุคทีมพาร์ทเนอร์แล้วจ้าจริงค่ะมันถึงยุคเวลาเทียร์2แล้วคือมึงจะอวดได้แดงดีกว่าฉันแล้วดิไม่ใช่พวกผมก็กินแบบธรรมดาโอ้ย EG 280ไม่หูฟังไม่รู้ว่าจะไม่ได้กล้าไหนกล้าฟิเจเลนไม่ใช่กล้าอินโดไงอินโดไม่บอกกูเด็กดีมั้งอะน้อยใจว่ะเอาเด็กดีครับแล้วกูทำไม่ได้ดิตื่น9 โมงนอนเที่ยงคืนทุกวันนะอนามัยนะอนามัยจริงว่าจะพูดถึงอนามัยแค่ชัปเปอร์ไม่สั่นพวกนี้กำลังใจชัปเปอร์ด้วยทุกคนไอ้ย่าไอ้มันเป็นไรไม่รู้ว่าไม่สบายว่ะให้กำลังใจชัปเปอร์ด้วยนะพวกนี้ดูแข่งเอาโอเคไหมไปเชียร์กันชัปเปอร์กันเยอะๆนะแล้วก็เรื่องแข่งเอางี้เรื่องแข่งนะคือพรุ่งนี้มีทีมดินเนอร์ไม่ได้ดูวันที่14ผมอาจจะไปสนามก่อนไปดูคู่ฟูลเซนโอเคไหมวันที่14ผมน่าสตรีมในสนามคู่ฟูลเซนถ้าเขาเซตระบบให้ผมเสร็จเรียบร้อยโอเคไหมแล้วก็14ใช่ก็คือดูฟูลเซนคู่แรกใช่ไหมแล้วก็คู่2ก็เตรียมตัวไปเป็นล่ามก็อาจจะเปิดแข่งไว้หรือว่าเปลี่ยนเป็น IL อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูหน้างานจะถือป้ายด้วยกูจะได้ถือป้ายเหรอกูขึ้นเวทีดิ From someone ส่วนกรูนอน9 โมงตื่นเที่ยงคืนโอ้โหอันนี้มึงนอนเชี่ยทั้งวันเนี่ยมึงบอกกูสิฮะมึงนอนเชี่ยทั้งวันเนี่ยนี่ขออวดรูปทุกคนในทีมหน่อยไอ้เชี่ยมึงว่าไอ้โดหรอปะเย็ดไอ้เชี่ยเย็ดเฮียหล่อจัดเชี่ยรอจัดเอ็นโดรอจัดไอ้เชี่ยรูปถั่วเหรอมันมีรูปถั่วถ่ายมีรูปถั่ว From ถ่าย จัวชอบผู้ชายเกาหลีหรือผู้ชายไทยเชื่อมึงผู้ชายเกาหลีที่มันหล่อจริงเลยกูบอกแล้วที่ทุกคนคือแบบแต่งตัวมีกล้ามตัวขาวสูงอีเชี่ยหล่อจัดคุยนี่ได้ปะผ่านไหมถั่วไม่ถั่วกูถามแค่นี้ถั่วไม่ถั่วเม่งขอบคุณนะพวกมึงเฮียเปิดรูปเอนโดหล่อจัดเปิดรูปกูขับขอบคุณนะน่ารักที่สุดเลยเฮียFrom someone นั่งสตรีมในสนามคือนั่งข้างๆสนามเหมือนตอนไปญี่ปุ่นใช่ไหมแบบที่ดูกับพี่กล้าใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าบูธเอาซูมหน้ากูอีกแล้วเฮียบูธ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 อยู่ตรงไหนอะที่ผมไม่รู้เฮียแม่งคุยจัดอยากดูเสื้อเหรอนี่ผมเป็นแจ็คเก็ตของผมอะของผมทำเสื้อไม่ทันกล้องมึงตลกจัดไอ้เชี่ยกล้องมันAIไม่ไอ้เชี่ยกล้องมันเว้ย
นี่เย็ดซิปโต้เย็ดนี่อันนี้เป็นแจ็คเก็ตสวัสดีครับมันตามกูได้ป่าวะขอบคุณไอ้เฮียนะแม่งจะแม่จริงจัดไอ้เฮีย from someone Mr. Tallnut อัลตร้าบีนทุกคนซ้อมเป็นไงซ้อมดีครับวินไอ้จัดเหมือนตอนอยู่ทารอนเลยหน้าเหมือนตอนอยู่ทารอนเลยไอ้เชี่ยกูก็คนเดิมแหละเหมือนตอนกูใส่ไปโรงเรียนตอนประถมเฮ้ยแต่เสื้อมันก็เท่อยู่ปะวะกูชอบนะเว้ยตอนซิมอย่างเงี้ยไปนั่งดูกี่โมงก็ตอนแรกนะว่านั่งดูแข่งยาวๆแต่ตอนนี้ดูทรงแม่งนั่งเล่าแล้วก็เดี๋ยวไอ้นี่แหละเฮ้ยไอ้สัตว์กูทำชิบหายไปดูข้างหน้าแล้วกันกูทำตกว่ะไอ้ตรงจุกหูฟังมีขายไหมปีนี้ไม่มีเสื้อขายน่าจะมีทีปีหน้าซึ่งสปอยนิดนึงนะผมชื่อสตรีมคิกเบดอะไรอย่างงี้เราขอโทษครับถั่วคิกเบดไอ้เชี่ยเราขอโทษเฮ้ยอาคาสามาตีกับกิวนะครับเราเรื่องซิปโตให้ฟังนิดนึงนะสมมติถ้าน้องๆวาโลเล่นกันดีคือก็ดีขนาดไหนนี่กูยังไม่ชัวร์แต่กูว่าเขาไม่ได้ตั้งไว้ถึงขั้นแชมป์หรอกคือตอนเนี้ยที่ผมคุยกับ from Eon of Voracity เดี๋ยวนี้ดังแล้วหญิงไงไปโดดตก10เพื่อเป็นการขอโทษแชทเลยไอทัวร์โอ้มึงดูมันดีมันอ่านใช่ไหมท่าเราขอโทษได้ไหมเราสตรีมโน้ตบุ๊กไอ้ก็มาเกาหลีกูต้องทำใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9 10ดีจริงๆมันจะมีสตรีมเมอร์คนไหนทำให้มึงแบบนี้ไหมฮะมึงบอกกูสิคือน้องๆคือเอาอย่างนี้กันคือที่ผมคุยกับแมเนเจอร์คือมันมีแมเนเจอร์วาโลชื่อพี่เทพกิ๊กแต่มันจะมีแมเนเจอร์สังกัดอีกคนหนึ่งโอเคไหมอันนี้คือคนตัดสินใจหรือคุยกับเจ้าของสังกัดโดยตรงแล้วก็แบบช่วยตัดสินใจกันเอาคนดีนะไม่ใช่เทพกิ๊กนะโอเคไหมหมายถึงว่าแมเนเจอร์สังกัดที่ผมคุยกับเขาแล้วเขาเล่าให้ผมฟังคือเขาบอกว่าสิ่งที่น้องๆทำในปีนี้คือมันก็เกินความคาดหมายประมาณหนึ่งว่าแบบชนะ LCQ ชนะเทียร์2แล้วก็มายันลีกได้ถ้าไปไกลกว่านี้ได้อีกประมาณหนึ่งให้ผมเดาว่าเพย์ออฟผมเดานะคือเขาก็ไม่ได้บอกผมว่าแบบเขาตั้งยังไงอะไรไว้เส้นยาวเปิดบูตแคมป์ที่ไทยซัพพอร์ตน้องแบบสุดตีนปีหน้าแบบเอาสุดfrom someone just อย่ากระโดดเยอะมันจะเสียวประมาณนี้เดี๋ยวแก้ให้ไว้เราขอบคุณนะเราขอโทษแต่เขาดูแลน้องดีจริงก็เหมือนผมไม่รู้ผมเคยเล่าให้แชทฟังหรือเปล่าว่าแบบตอนมันไปแข่งที่อินโดใช่ไหม LCQ แล้วหูฟังมันกากอันนี้คือยังไม่ได้เซ็นนะแต่คือเขาแบบก็เทคแคร์น้องๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วแบบหูฟังกากมันบอกป่ะเดี๋ยวกูซื้ออันใหม่เลยตัวละ10,000อีกที่มึงว่าไงล่ะมันของจริงแค่ในซีพิกเอ็มหรอแป๊บนึงนะพิกเอ็มหรอมันโหดจริงมึงงูกับอะไรเยอะๆมันม้วนเองแล้วขอโทษเอลว่าดิเขาว่าซับเบอร์ขอมั่งดีกูขอไปทำไมตั้งค่าตัวเท่าไหร่ผมไม่ค่าตัวดีผมอันนี้ผมมาแบบเทสงานถ้าผมทำดีก็ค่อยว่ากันว่ะของผมแทนชื่อเมเนสังกัดไหนจะได้เล่าง่ายๆแทนชื่อเมเนสังกัดว่าอะไรดีวะเขาชื่อสมมติตั้งชื่อแล้วกันนะตั้งชื่อว่านายอเล็กซ์โอเคไหมนายอเล็กคนนี้เขาเป็นคนตัดสินใจรวมทุกอย่างกับเจ้าของสังกัดแล้วก็นั่นแหละคือเขาก็ดูแลน้องๆมาตั้งแต่อินโดพอชนะอินโดเขาก็เซ็นน้องๆแล้วก็แบบfrom someone กรูเห็นสายหูฟังมึงพันกันแล้วหงุดหงิด
พันกันยังกับฮามอยก็เฮียพันไก่ยางขโมยก็อย่าลืมสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับไข่กูมิ่งเฮียเดี๋ยวเฮียใส่ลืมใส่โลโก้ตอนแรกแบบใส่ไม่ทันนี่ครับสปอนเซอร์เราก็มานะครับบอกไว้ก่อนเอามาแน่นอนกูใช้ไงของมันดีกูเอามาใช้อยู่แล้วมึงแอคอะไรกูไม่ได้แอคครับกูใช้ครับอีกเนี่ยกูพูดจริงเขาออกเงินค่าเดินทางใช่ไหมครับก็สำหรับน้องๆทุกอย่างเขาดูแลหมดเลยครับผมเป็นโนฟ้าสวัสดีครับเขาดูแลน้องดีจริงน้องสวัสดีครับผมเปิดตั้งไว้อย่างเงี้ยวะเนี่ยตั้งไว้อย่างเงี้ย W ไปกล่องยังไม่เปิดเลยอยู่ในห้องน้ำฮัลโหลครับใช้นะครับ From Eon of Voracity จริงๆแล้วจัสคือเจ้าของสังกัดซิปโตนะครับแต่ไม่ได้ประกาศเลยมาประกาศตอนนี้ส่วนตอนนี้จัสอยู่ที่บ้านพักต่างอากาศที่เกาหลีนะครับที่ไม่มีค่าตัวเพราะเจ้าของสังกัดเขาจะจ่ายค่าตัวเองทำไมกันแชทก็ดูเอาอีกหน่อยก็ไม่เอาแชทแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม XIPTO more than TALONONO แล้วก็เรื่องปีหน้าใช่ไหมก็คือถ้าน้องๆเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีบูตแคมป์แล้วก็น่าจะเปิดทีมดอทที่จะเซ็นคนไทยด้วยนะครับผมการน่ามี2 เกมบวกกับโปเกมอนยูไนท์ที่มีอยู่แล้วปีหน้าประมาณนี้ From someone ผมเพิ่งรู้ว่าสมัครเมมเบอร์แล้วมีโฆษณาด้วยไม่มีค่ะอ๋อไม่ได้ยี่ไอสัตว์หวยเฮียดีบ้างแล้วถ้าเกมอะไรเอา VML หรือ PUBG หรออันนี้ต้องรอดูครับคือ From ดูเดจิเมะโอคอนฉันจ่ายตังก็ได้ทักไป100 รอบจัสเมินเดียวนี้ดังแล้วลืมกันไปละเมินโหดเปิดโหมดชังแชทไม่ใช่ครับเราขอโทษมันอ่านแชทไม่ทันจริงๆเราขอโทษได้ไหมเรากำลังอ่านบนโทรศัพท์จอมันเล็กกระติดเดียวเราขอโทษได้ไหมนะสวัสดีครับจัสเป็นป้อสวัสดีครับแล้วมึงจะเอาไข่มาอีกนะสปอนเซอร์ของกูทำไมจะไม่ออกมาของดีขนาดนี้ใช้จริงอะเนี่ยไอเจไดน้องมีทีมแข่งเบสบอลไหมถ้าเอาอีกมาเข้าสูตรเลยเหรอแปลกๆตังฮักก็เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ดูจิสวัสดีครับเราขอโทษครับเราขอโทษนะไหนใครมีคำถามอะไรอีกเอางี้ดีกว่ากูพลาดอะไรไปอีกไหมแล้วนึกกูขอคิดกันมีอะไรปะวะเดี๋ยวพี่ตัวสวัสดีครับลิทแมนเดี๋ยวต้องเอาขึ้นเนี่ยมันลิทแมนเขาเปลี่ยนโลโก้ดิเดือนนี้มันแบบมีอะไรลัคกี้คอยจอใหญ่กว้างไม่อ่านมันมีแชทมันอ่านไม่ได้กูมันไม่ได้ขึ้นแชทด้วยเนี่ยแบบต้องมาเซตใหม่หมดเลยเนี่ยไอ้ที่มันหายหมดเลยว่ะที่ดูใช้อุปกรณ์อะไรที่ดูใช้ IEM ครับของซิมก็อต IEM เหรอจัดว่าวาโลจะเหลืออีกกี่ปีผมว่าเรื่อยๆนะวาโลมันเสียละถ้าสมมติ FS แพ้จะตกไปเทียร์ 2ไหมผมว่าไม่ต้องรอดูครับว่าปีหน้าเขาจะประกาศใครเป็นพาร์ทเนอร์นะครับคุณบีวันนี้ครับผ้าที่มึงกับกูไม่ได้ต่อยกันนี่แหละสัตว์บิดไม่ได้บิดสรุปดูEMEAไหมมันเปิดได้หรอมันเปิดแล้วก็ตุ้มกันดีเดี๋ยวรอแบบขอรอแบบนะผมไม่เห็นแชทนะทุกคนโรงแรมอะไรเหรอจะไปหาอย่างสิกูว่านะพรุ่งนี้เหรอไม่ก็เดี๋ยวรอเนี่ยว่าได้ไหมขอลองแบบซิไปแชมป์มีคนร้องไห้แน่เหรอกูละ1แม่งเก่งเกินเดี๋ยววันนี้ขอลองระบบแล้วกันถ้าวันนี้ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูโอเคปะอย่าดูบ้านแดงโคตรใหญ่อยู่กี่วันโรงแรมผมก็อยู่ยาวๆครับอย่างน้อยก็ถึงวันที่20คือ worst case ใช่ไหมก็คือถ้า น้องแพ้2 รอบติดอันนี้คือ worst case แต่ว่าไม่หรอกไหวชิวรีวิวรูมเนี่ยหรอเดี๋ยวมีในคลิปนะครับเดี๋ยวมีในคลิปรอติดตามได้ครับมีในคลิปบอกเขาจ้างผมไปยกกระเป๋าได้ไหมช่างครูไปแบกกระเป๋าไอ้สัตว์เฮ้ยอีเคียคิไหมเอ้ยเจอคนอื่นยังไม่เจอที่หมื่นเลยเดี๋ยวเจอที่หมื่นอยู่นะวันนี้กลับมาวันนี้นึกว่าไปถึงเช็คแล้วจะเจอไม่เจอว่ะเศร้าว่ะเฮียเป็นไปได้ไงไม่รู้ More predictable route
or much more easily punishable if he goes the other way. If he goes พร้อ the ม other ทอน way. จางเดอะทารอนน้องจัสไม่รักพี่แล้วหรอครับพี่ทำอะไรให้น้องไม่สบายใจหรือเปล่าพี่รักน้องจัสมากเลยนะครับน้องจัสกลับมาที่บ้านทารอนของเราเถอะครับนกแดงวันล่าแมวแดงเป็นอาหารนะใครน้องขอให้น้องจัสคิดและไตร่ตรองอย่างดีด้วยนะครับจากทารอนเอสปอร์ตเบสคลับอินเดอะยูนิเวิร์ส To drag mates back into the round. The question is, will they even risk taking those fights? And it looks like yes. Oh, they're definitely risking it. They only really need one rifle save to have a goodbye in the next round, and well, they're not getting that, that's for certain. Unless Mini could just leave. Nice shot, at least one. Trying to reduce the amount of weaponry the opponents have. It still doesn't feel like a round victory is possible unless mass mistakes are made. With the grab, well, Fizzy buying more and more time. Just knowing he's alive is enough to cause general irritation. And I think this might be the moment where Mini realizes, yeah, you know what, actually I would like to keep this gun into the next round. Again, a hot start for Eintracht Frankfurt. 3-1 in the lead. And for mates, Mini will have to just live to fight another day. Yeah, that's 2 out of 3 or 2 out of 4 rounds, pardon me. So far, 10 Fizzy's been able to find a 3K. โอเคปะ He's having a decent start. It's fair to say. Very important stuff as well. Cleaning up Starzo, going for the wrap. Me and you, buddy, me and you. หนาวไม่เกาหลีตอนบ่ายร้อนครับตอนเย็น He's not going to do a great job if he stands his ground and takes a heads up. So instead, goes for the backstab, goes for the contain. The round win as a result, 3-1. Rifles in the hands of mates. โดดังเหรอเอาแป๊บนึง The นะ buy ขอ still เนี่ยแบบ there. To run it back online. ไม่ใช่โดกูปรับไงอะ Things haven't gotten too far out of control just yet. If they fall flat in this round, it's going to be a huge boost to the attacking side with an eco coming up next. Go, go, go. But with that running back, that's where the real danger lies. Great work by Jamalino. And they've gotten another out of that. It's a difficult position to correct onto, but yeah, the fact that there's then the out from procs, maybe slightly unnecessary, and while knowing the position of Fizzy, this is unnecessary. ไม่ชนะก็เลยหมดสัญญาแล้ว He's looking for a second player, and I เดี๋ยว think กู he อ่าน was สุ just ดแม่ง making ก็ sure เนี่ย he ปรับ was แล้ว immediately traded. He probably could have gone for the knife if he wanted to, but อันนี้โอเค Fizzy แล้วปะ is not risking survival มึง in นะ this ขอ tournament แก้บางอย่างแบบ for a little bit of flair. I think back to a nightmare of a man pulling out a knife on this very map and someone turning จาน around ปา and มี shooting. คำถามว่าไงจ๊ะ Sorry, แป๊บนึงนะ ขอเช็คอะไรแป๊บนึงว่าได้ไหม It was a Sky, wasn't it? If I remember 30 correctly. seconds left. I'll be honest, I just remember the moment of him getting shot in the face. I also remember Mystic's flash on this map. Yeah, that was a Sky. That was definitely a Sky. Good times, man. Good times. That was the Sky before you actually had a choice, didn't you? You could let the flash just fade away if you didn't activate it in time. Yeah, so you didn't even need to blind, because now if you throw it, it is going to blow up regardless. But back in the day, you didn't have to blind your teammates. It was a choice. กูมัน รอม มัน ดูไฮ เลื้อน บอย แปลนเกา พูด หลี ที่ไข่ต้องขอบคุณแกจริงๆนะเว้ยแกซับพอร์ตมึงตั้งแต่ยังเป็นสตรีมเมอร์ไร้สังกัดจนตอนนี้มาเกาหลีกดนั่งอยู่กับพี่ไข่แม่งโคตรสุดถ้าไม่มีแกมึงคงไปวิ่งส่งข้าวเหมือนกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูอวยไปนั่นแหละกูไม่มีตังค์ซื้อหรอก They're sort of forced into a low buy round in the next, at a minimum, probably an eco, 2 rifles saved, and a run it back. I mean, listen, a gambler might go for it, but I don't think mates are in a position to roll the dice at the minute. Eintracht Frankfurt, 7 ใน and กล้อง 1, ใคร 2, แชท 3 ญาติ games in จัน the หล่อห first น้าถ่วง 4 เหมือนจันเลย rounds. โอเคมา And frankly, like เอาใหม่ Azuri มา was ครับ a พร้อ marvel ม on the defensive side last time. Hasn't had to do anything เป็น here. สกอร์เท่าไหร่วะ Look at เฮีย Jamalino, ไอ้เฟรนเฟิร์นโห pretty ดจังวะ quiet for the เฮ้ย moment. These things are not going to persist. ไม่แล้วผมอยากรู้จริงเกิดอะไรขึ้นเป็นเล็กวาเวลวะทำไมมันออกมาเป็นอย่างนั้นวะ 5 rounds ที่ in, นู่น bro. สบายดีไหมเกย์เกาหลีของ 5 ดีไหม rounds in, he's having a life game. ก็ทัวร์วันนี้คัมลิโก้กันมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นหมีบอกในสัมภาษณ์จันว่าซ้อมกับหน่องชิมย่าสุดอยากเห็นซิปโตเวียนหน่องชิมเลยเหรอหน่องชิมโหดจริงเลยไอ้เหี้ยหน่องชิมแบบสุดโต่งอ่ะโหดไอ้เหี้ยไอวี่โหดจริงเริ่มแข่งวันไหนครับเริ่มพรุ่งนี้ครับเริ่มพรุ่งนี้ชาร์เปอร์นะทุกคนขอใหม่ใครพิมพ์อะไรแบบแล้วถ้ากูไม่เห็นอะไรขอใหม่นะแบบมันไม่อ่านไม่ทันจริงไอ้เหี้ยให้กูทัวร์ที่เกาหลีดีจริงๆเลยตอนจุกอีสัตว์ W's man
หายไปนานจังเราขอโทษนะไอวี่มอร์แดนพรีมี่เหรอเอนโดเดอะโกดเบอเอนโดเดอะโกดเบอแย่เซฟเฟลจัดพอจะเจิมเลยออกมาอย่างนี้จะคิดไงเอ็มเอดับบิโป้จะไม่ดีละโนแคปเลยไม่ไหวปะรั่วเกินได้สังกัดทีซื้อบ้านใหม่เลยเมาโนได้ไหมไม่ที่จะใช้เมาโนนะทีนะthe reasons why we saw the move away from Beeper and I อุ้ย don't เอนโดแบกแรงแชทเมื่อวานผมกดแรงกับเอนโดไว้ even the team is just not looking เพ like ราะว่า a ผม team กดแรงกับเอนโดเอาไก่มา 5 or maybe even 7 games in a row to make it to champions กูถามมันน้อง this is not the ความยาก we saw at the beginning ก of ด the กับพี่ year มันเท่าไหร่ปะ well they're being slaughtered ไม่บอก already ศูนย์พี่ this same corner they've tried to stand in it they know there's likely an aftershock to go through at some point and wow this cleanup has looked incredibly easy thus far a 1-4-5 it's always a painful one whether you're ranked or whether you're here อันนี้คือเล้งเขียวกดเจอแบบอิน1อิน2นะ it's got no cost for the side กดเจออิน1อิน2ไม่กดยอมมึงเจออินโดกดเอ็ดไปปุ๊บมึงยอมมึงกดซิลินเดอร์ Fizzy swapping in now 145 would be enough against him but เหี้ย now it's only Martin run it back online rifle in his hand full utility and ตัวนี้ตัวอะไร DM 40ปั๊มไม่ดูวันแต่ไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้เป็นตัวไวเลสอะกลัวมากตัวไวเลสสรุปเกาหลีดูจิมเกาหลีอาหารอร่อยไหมเหล้าเหรอเหล้าผมไม่ได้กินอะดิยังไม่ได้ลองแบบอยากลองหมกพวกเบียร์อยู่นะเกาหลีอะแต่ยังไม่มีเวลาลองอ่ะรอแข่งเสร็จก่อนไปฉลองคนละเทียร์มันบอกงี้บ้ามันบอกศูนย์เลยถามเต็ม10เท่าไหร่มันบอกศูนย์มึงว่าไงล่ะทีดี100W อันนี้ผมไม่ใช้นะผมชัวร์ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่ขึ้นไปแปลบนเวทีตอนไหนบ้างพรุ่งนี้วันศุกร์ครับมันคือพรุ่งนี้เนาะก็ตอนระหว่างแมตช์แล้วก็หลังถึงจบครับดูรูปเป็นเองจุดสบายดีเอฟวีจริงสนุกก็ดีแต่ว่าเอาจริงมันอาหารมันน่าเบื่อมันน่าเบื่อจริงมันไม่มีเที่ยเลยอร่อยหรือได้มันอร่อยมันน่ากินแต่พอกินทุกวันแล้วมันน่าเบื่อกินปะมันไม่เหมือนบ้านเราที่แบบมันนึงมึงอยากกินส้มตำมันต่อไปมึงอยากกินก๋วยเตี๋ยวมันต่อไปมึงอยากกินไก่ทอดมันเที่ยมันมีหลากหลายนะ Why it doesn't work unless things pick up for mates แป๊บนึงนะทุกคน might look like a foolish move that ends up costing them towards the end of the year because I think bombing out in this sort of fashion รอมจูไห่บอยเมินกูจัดทีมซะยาวจุยจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปริมมี่คูโน่1เจอหน่อยไหมจัสรอดู if they lose this game yeah I mean it's like you can see the why to the roles you can see the why to Hybrid coming in perhaps but you can see potential wise yeah again I don't จี think สปิริตอะเอนโดไม่เมื่อวานใช่จีสปิริตอะเอนโดเมื่อวานที่เล่น even at his lowest but the reality is กูเขียว3ยังไม่ไปกินเลยแอคดีช่วยด้วยจันกูไม่ตายเลย How the flight bro is it good ครับพี่what's up bro โดยยังเมินไม่ได้เมินเราขอโทษผ่อนเนเป่ากินยาไม่มีผ่อนไม่มีโอ้แต่ที่เกาหลีเขาดูดบุหรี่ดูจังวะแชมป์ไปที่ไหนก็มีแต่คนดูดบุหรี่อ่ะ Martin's got a second chance at life but he was picked off before he could activate it that rifle on the floor won't come back ไอ้กล้าแบบมันแบบมันกด20ตัวพวกกูกดไป8ตัวมันกดไป20แบบว่าไง for Eintracht Frankfurt they're going to use one on C and mates are playing off W บวก10ตัวพาบรูบินลัดฟ้าเลยเหรอW ไหมจะเป็นเต็ม but look at the wrap by Mini I think he's dead to rights Fizzy on his life game he's got the perfect read ก็มันกล้าเหมือนกันเรา maybe the easiest one he's got so far the flood oh don't spam that Musashi โอ้โห W flash on the other side either way has kept it with an advantage Prox has definitely had his moves and this is another to add to the collection a much needed clutch play coming out from Prox way too close for comfort but mates JJaz ทำตัวเลเตอร์มา10ตัวใช่แล้วครับ listen I love ครับผมมาเอนโดเล่นแฟนทอมแล้วทีนั้นปิงน้อยเลยยิงโหดยิงง่ายกว่าไม่แต่พอผมเล่นปิงไอ้กดแรงกับซ้อมเล่นกันแบบ5-60นะไม่ปิงเพราะว่าโอ้เฮียจะเป็นทำเซอร์เสร็จจ้ะเพราะว่ามันยังไม่ได้ไอดีแข่ง
But my God, he's lost his mind. I mean, that man just VP สวัสดีครับขโมยของใครเป็นสตรีมเมอร์วะโน้ตบุ๊กมา I don't know what he was thinking. ลาบเกาหลีหมักกอลีเหรอของดีเหรอเอาดีน้องซีเคยลองเหรอแล้วมึงได้ขอเขาดูดไหมผมไม่ได้ดูดครับพรุ่งนี้มาดูชาร์เปอร์ไหมพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ดูพรุ่งนี้มีกินอาหารกับเจ้าของทีมอ่ะก็เลยอุ้ยไม่โดนแล้วนะก็เลยไม่ได้มาดูนะครับทุกคนแล้วส่งรหัสไล่ออดแบนได้ไหมบูทแรงเจแชทผมไม่ได้บูทครับห้องสว่างจัดแล้วไอ้เชี่ยมันก็เปิดไฟหมดเลยดิเพื่อนเราขอโทษนะคู่ต่อไปอะไรวะมีใครจำตารางได้ปะ Eight's looking to start a streak of their own รุ่นใหญ่มาต้องไปดิเฮียแล้วจัดสดไหมสดเลยเธอโดนไล่นาวทีได้คู่ต่อไปน่าดูคู่นี้เฉยๆนะ but expectations on these two teams is very different and it seems แต่ผม like เสียงดังไม่ได้นะ the read is good and with a run it back of กลัวเดี๋ยวโดนฟ้องนะไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่บ้านไงนี่มันอยู่แบบอยู่โรงแรมมันอยู่ในห้องกลัวแบบข้างห้องมันแบบเชี่ยโกเคยที่เด็กกลัวดิEintracht Frankfurt think they played with the information early, but it missed shot. รีไฟหน่อยครับเดี๋ยวมันบูลลี่รีไฟหน่อยครับ The ult activated here for Martin. Well, his run it back is not looking all too hot. กรอมซัมวันถ้า M8 เดี๋ยวนะอันนี้มันมีรอบ2ของมาแชมป์ใช่ป่ะเดย์เดย์5แล้วที่ยุโรปมันไปเร็วจังวะไอ้ซ่า ทีมต่อไปฟานาติ แล้วเฟิร์สอันนี้ชนะรัวๆเลยเหรอ Flash through this wall, dangerous. มีมาตินด้วยกูบอกแค่นี้มาตินไม่ไหวเอนโด Well, actually, the Thorns have slowed them. They can't follow up on that Hunter's Fury again. กรอมแฟนกูอยู่จูไห่กูพูดจริงนะเว้ยหัวแม่งอย่างเมินและโคตรบังเอิญกูโดไปโวยไข่แม่งทำอะไรสักอย่างพอเข้าใจดูรอบ2ก็แก้อะไรสักอย่างสรุปแม่งเมินรอบ1 เจ้าของทีมกับแชทที่อยู่กันมาตลอดเลยไม่ได้อยากให้เราเจอกันสิขอโทษได้ไหมไอ้เหี้ยถ้าสมมติฉันไม่ไปฉันกลัวแม่งแคนเซิลตัวแล้วฉันเป็นผีน้อยที่นี่ทำไงล่ะ No, it was. I also. โดมันไม่ขึ้นจอนะแต่มันได้ยินเสียงใช่ไหม The Cairo is making on the desk. We highlighted the idea that. ใช่ป่ะ Eintracht Frankfurt always has the good starts, but this is leading into his ได้ stat. ยินโอเค Mates normally have poor starts. ชิว But it kind of does it make me believe that okay, we should almost ignore these first few rounds. จริงมันก็ดีนะมันจะได้ไม่มีดีนะไม่บังจอป่ะเอาคิดอยู่แบบนี้มันก็น่าสนใจดีนะ Is this their year over? ไฮเบอร์มาจากไหนไฮเบอร์มันเทียร์2เขาวะอุ้ยเชี่ยนี่คมจะเล่นเชียร์1 เก่าอันนี้จีอ่ะตัวแม่งหัวมึงสวยชิบหายทำไมมึงบูลลี่กูอย่างเงี้ยคือเราไม่เจอกันนานเธอไม่รักกันแล้วใช่ไหมนะจะบอกฉันสิไม่มันคือมุมกล้องอีกที่มึงแป๊บนึง I don't think he's gonna get it. Stars on the other side of the map is เฮ้ยมึงเริ่มบูลลี่กูดี Azuri obviously missed on กรอม purpose ซั to ม give วัน his teammate ถ้า the M8 แพ้แมตช์นี้จะเป็นทีมแรกในยุโรปที่ตกรอบสเตจ2ส่วนทีมต่อไปที่ตกรอบคือฟานาติก การมึงไม่ได้เมินอะไรมีเสียงโดเข้าหรอมีคนโดเหรอไม่ดีมีคนโดนี่หรอ Even from here, the headshot's not going to be enough. And Fizzy's already fleeing, looking just to play this with Musashi. แป๊บขอพักขึ้นขอไปแก้ก่อนกูต้องไปเปิดบางอย่าง ในธันวาคมวันเกิดครบรอบ23 ปีครั้ง Assassin, he has to move ขอ between โทษ these ครับ two. ขอบคุณโจนี่ครับผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับผมไม่ได้ยินจริงครับผมสาบานผมไม่ได้ยิน Playing on side's the ผมพูด only จริง thing, ผมไม่ but ได้พูดจริงผมไม่ได้ยิน one of those ครับ bullets for Musashi is enough, and he's got มันเป็นที่ OBA locked and loaded. Starzo's got กู a ไปเปิด swing. แข่งแล้วกู But น่า of จะ course he's being เดี๋ยว cautious. ขอแป๊บนึง He ได้ไหม doesn't know where they are. เมื่อกี้ได้ยินไม่ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เราแบบไปปรับเสียงโดใช่ป่ะแล้วมันไปปรับอีกวิธีนึง This was the moment มันก็ when เลย we started to see mates climb back into it, but แป๊บนึงกูขอไปแก้ก่อน I แป๊บ don't นึง know. I feel like I saw a person that's ขอโทษได้ไหมล่ะ really leaning into ขอโทษได้ไหม superstition right now. Like maybe this is the moment อย่า where we're gonna see the change อยาก in the โยกให้ mood. ในโบยแล้วมีการ์ดตอนกู16ทำอะไรอยู่ They've fallen into their trap. กูนั่งเล่นไมค์คราฟอ่ะ It's กู like จำ this แค่นี้แหละ is where mates start ตุ to ลาบ้างไม่หรอ No, Eintracht ไม่รู้ Frankfurt นะแบบตุลามัน down ช่วง in แชมป์ the นะวะ seventh เปิด round. That's what they กูนะขออนุญาต want. นะครับทุกคน I can't sit there as a ต้องเปิด logical ดีใช่ปะ human being Gunny and looks go, like he believes in it, yeah. yeah. No, but I do think that it's something that you can't think like logically is 7-2 some แก้โดไม่ได้แก้ตัวใช่ the sleeper agent activation อย่าเอาความ code จริง for มาเราเล่น mates. กันนะ No, but it does feel like it is. Looking at their games,
looking also at Eintracht Frankfurt and ถ้ามันปิดอ่ะมันปิดเองเนี่ยออโต้เนี่ย starts into a ดีจ้าดีกินหลุยอยู่ดีไม่ใช่ does feel like it's there เจ้าของมันเกิดเมื่อกี้โดนร้องโอ้ยแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะครับขอให้ความสุขมากนะครับขอให้ทุกคนสุขนะครับ This is a big advantage for Eintracht Frankfurt and for Mainz. This is their last timeout being used going into round 10. They've had early panic stations, and now they have no more safe ports. It's a long journey ahead of them. Both to Barcelona, to champions, but also to continuing to survival in this series. They've got to forget all about that. The idea of winning 7 games in a ก็ row ยูไอ is มึง completely ดูดิเชี่ย irrelevant แม่ง when it บนรถ looks บุ๊ก like อะ you're out of ยูไอ this. แม่งแบบ You have จะ to อ้วกอะมัน focus on the ไอ้นี่ present, เกิน the joke of 1 game at a time. Normally, that is the case. Right now, they need 1 เซต round อัพ at a คิก time. เว้น And ทุกวัน that's นี้ what they've ตัด been คลิปยัง doing. ไม่ทันเลย Round 3, round 7, and ส something ปีดรันตัด definitely คลิป needs to พวก change. ไอ้ A นี่อยู่ battle เนี่ยไอ้ with the early พวกล็อก Odin. พวกช็อต But let's hear it from the mate's point of view. Close beam and I smoke B, I smoke B, wait. I have molly B if they พร้อม come. เริ่มที่พวกคุณ someone เออนี่นี่นะ ใกล้ Close in the beam and smoke. ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับเทให้ขอบคุณครับอันนี้ใช้ได้อีกไหมอันนี้ใช้ได้อีกไหม Drop in garage. อันนี้ใช้ได้อีกไหม Yeah, I have it. We gotta do it. I'm fine it. Guys, just play us 3, please. Stack us 3 people and just Deva. fight. I have full A. Okay, keep playing us 3. Where can we push 3? That's mitten. I'm gonna Yes, come. yes, go for it. ตายคลิปต้องช่องตัวเองเอา You have a flash of มัน it. ก็มันไม่มีที่ให้ลงแล้วอะเมื่อกี้ Get it. Running, เมื่อ running. กี้เมื่อกี้ได้ยินไหม Fight for C, fight for C, fight for C. Mid. ทำไมชื่อย่อ HTE มันชื่อเต็มของมันวะ They ย่อ wanted มา to fake. One long. Go see, Prox, I have it. Bridge was both long, both long. One more. Wait, I have Ui. drone. Can you reset? Turn insta. Okay, go out. ได้ยินโอเคสวยโอเค Fuck it. ผมดูเนี่ยครับเมื่อกี้ขอบคุณโดเนทที่ผ่านมาแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับผมขอโทษนะผมมีจอเดียวได้ทุกคน Close, ผมมี close, จอ close. เดียวมันก็ย่างเลยว่ะ Careful behind you also, Yusuf, now. Holding long. เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอมี่เหรอเอมี่โป้ไม่อยู่ดิตัวนำโชคอะ It's Careful, me. window. Walk. รู้ป่ะนะมาน้ำไม่ได้เล่นตอนนี้เพราะเล่นในเพย์ออฟแต่ทีมส้มๆสักทีมในยุโรปแพ้ที่สองนะครับครับผม Nice. Good job. พี่ชอบเหยี่ยวแดงเหรอพักกันไอ้เหยี่ยวแดงไอ้เหยี่ยวแด Oh, ง perfect timing by เชื่อแต่เธอ Prox. ทำไมเหยี่ยว Closed แดง out ปี that นี้มันมาแรง round วะ and ทำไมปีที่แล้วมันระเบิดวะ 7-2. The rally cry that mates needed, and they've answered. Yeah, pauses are up. The game still feels From like someone. it's firmly in the Hello, hands hello. of Eintracht Frankfurt. ได้ยิน We ครั mentioned it บ before, ฮัลโหล but they've been พี่จัส building ครั up บ economy as they go. Rolling ทดสอบ Thunder ทดสอบ available into this ครับผม round, ได้ so ยินค maybe รับ พี่จัส a รู้ more จักเทสมิโอ direct กากิยูไหมครับ available to them. คุย ถ้า มา ได้ เที ยิ ย น บ ช่วย Mates, ตอบ they're ด้วย still ค in รั the บ same boat. Like they can't afford to let ค a รับผม round ครับ slip from สู้ this แมว stage แดงได้ไหม unless the จริง economy ไอ้แค่นกแดงมันจะสู้แมวแดงได้เหรอวะเฮียคำถามอะมันต้องถามดีว่ะ challenge เทีย towards สอง this ดูไหม side ไม่ of the มี fake เวลาจริง smoke พี่โต is perfect. Prox falls for the bait, but nice work from Mini with the trade. That's Azuri down. That's No also time, the bro. Rolling No Thunder cap. down. บิปโป้เป็นเมนทัลของทีม Piece นะ removed. Although mates have ก็ done มีเหมื well อนกันนะ to บิป avoid โป้ it. อะ The one round it was used. เอาจริงว่าทุกวันนี้นะตอนนี้กูนั่งดูใช่ป่ะแล้วกูเทียบไปดูกับไอ้พวก From ที่ว่า someone พี่จัสครับ พี่จัสครับ ชูมือขึ้น แล้วกางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออกให้หน่อยครับ Again, same as what you heard last round. เรียบร้อย Starzo ครับ plays one side, the ซู others มไม่หยุดเลย fight. ครับ This is 3. And it was enough to เฮ้ย get ออน round on โป้ the ดู board ชี้ in the previous for mates. Starzo's Wait, flank is I'm back. well, should be what decides this. That was a brave drop from Hyber. พวกนี้ดูกันสิไหมน่าได้ดูนะพวกนี้กินข้าวเสร็จ The อะ fact that they have not won, but at least the spike down. Unfortunately, Starzo can't hold it. That มีแต่ looks เชียร์ใครอ่ะ promising คู่นี้ for อ่ะ รอมกูโดไปรอบที่ เชียร์สองนะ 3 แล้วนะ เอา 30 กูคืนมา ถ้า M8 แพ้แบบนี้จะเป็นทีมแรกในยุโรปที่ตกรอบในสเตจ2 บาท ทีมต่อไปฟานาติก อะไรฟานาติกอะไรครับฮัลโหลครับมึงใจนะพวกผมนี่มันก็อดเพลย์อินนะเว้ย As they สาย look ล่าง to โค้ go ด against him. เดี๋ยวดูคู่ต่อไปดิ With the flank คู่นี้ on the ชิวๆนะ way, I mean, was คู่ there นี้ any ชิว need ๆนะ to triple เรา fence ดู to คู่ต่อ top ไป of No, heaven? You know, I like, don't that's think there was. crazy. I think เวลาที่เกาหลีแม่งคนที่ไอจริงเวลาเกาหลีมันที่ไอจริงทุกคนดูแข่งที่ไทย รอม ยุ ซั โร ม ป วั สี่ น ทุ่ม สวัสดีครับ พี่ทูนไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ใช่พี่ทูนขายถั่วไหม Might be ครับ calling this his life game. He's not We even got half. first on the board anymore. He's been overtaken by Monster. Monster ไม่ said อะไร he เฮียนะ proved ไอหนี himself กับ and ไออเลิร์สตรีมนะแล้วพวกมึงไปพิมพ์ถั่วใส่มันพี่จัดเฮียอะไรคือถั่ว Rolling Thunder. แล้วกูบอกมันไปว่า Great rolling พวกมึงชอบบูลลี่กูเพราะกูหน้าเหมือนถั่วมันแบบ ดูรอบ เออว่ะ ท้าย มึง แล้ว อะ แม่งที่เมินกูโดไป2 รอบ ถ้ารอบนี้ไม่ยินพอแล้วกูเหวยถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลิฟยูโบร Love you bro sorry bro love you bro They made it a little 84 too เหรอ far away. Still, man advantage. ไอ้มอนสเตอร์เอาให้โชคบ้างยิงหมดอะ Huge for mates. Monsters caught by the flash. And
looks like a เย้หนุ่ม fourth โคเรีย will finally fall into the hands of mates. Try as he might. แล้วเหมือนไหมที่กูต้องยอมรับว่าดีรอเฮียอะไรเผื่อดีรออะไรอ่ะ task in front of Azuri. 8-4 at the halftime. I'm not sure it's แคปเปอร์จะกันนะแคปเปอร์เสียงอยู่ในห้องน้ำหรออะไรไม่ดีหรอแชมป์เสียงไม่ดีหรอ Start off on a hot foot in the last, and for Eintracht Frankfurt, they sit there ห้องใหม่เหรอจ๊ะผมอยู่เกาหลีครับ in ไม่ an ขากหรอ advantageous position. A man that was hoping to be a part of the เรียกช่วยทำมาได้เลยเต็มที่เลยแคปเปอร์นะ the mates was Hyber. พร้อมซัมวันไทยแลนด์สาขายุโรปหรือชาวนาวีใครจะตกรอบก่อนกันจัส มึงรอก่อนไอ้เหี้ยไม่มีใครตกครับโอเคไหมทีมไทยชนะหมดส่วนทีมยุโรปโนหนึ่งสีส้มไหวชิวไม่ดีหรอเฮ้ยมึงกูเอาไม้มาเลยนะเว้ยพูดจริงกูลงทุนเอาไม้มาเลยนะทำไมมันไม่ดีวะเหมือน กินบูไม่ดีครับเสียงเหมือนก้องเหรอมันเป็นเพราะห้องเช็คไมโอเบียดีไม่น่าเป็นเมาโนเอาเชี่ยว่ะแล้วอะไรคือเมาโนวะไอ้สัตว์แล้วคุณจะรู้ได้ไงกูไม่รู้อ่ะห้องมันแต่ห้องมันนี่มึงรั่วไหมกูก็ไม่รู้ว่าฮะมึงลอง โอ้ยอย่าเพิ่งเลยกูกลัวถอดเทียมใหม่แล้วแม่ง กลัวแม่งมีเฮียอะไรหลุดวะเดี๋ยวแม่งสตรีมหลุดอีกไอ้เฮียเอางี้ไปก่อนนะกันขอวันหนึงเดี๋ยวไปเซตอะไรดีๆไหมแล้วเรียบร้อยเอาใช่ไหม One Masters event, but that was his only time at the Tier 1. Now he's back. Played on teams like Vitality. For Hyper. This is the worst map that he's had so far. Worst half at least. See if he can turn it around on the attack side for mates. They need someone to turn it around because the ship's going in the wrong direction. They are falling behind. Mates are มีอย่างนี้เลยเหรอวะ close to being out for the year. This fight Check could the be the beginning of the end. Ui. Azuri's going to kick it off well. Ui. Azuri's going to take it what? all in fact. อะไรนับหรอเอา Okay, เหี้ยเอา it's down to Prox, but he's had a good start. Needs to match the man on the other side, and he's doing a damn good show of it. But Monster's Dad, we need there replay, to bro. make We need sure replay, it bro. doesn't go any We further. need replay, An bro. incredibly nice try, but nothing could match up to that 4K of Azuri. Oh, yeah. Like we said, on that first map, he was bloody impressive. And you started to think, it was a slower start here. It's not going to be that way for long. Breach is a horrible agent to It's not the place you want to show up like that, but with Ghost in his hand. He's put bodies on the floor. 9-4 on the board. อันนี้ And มึงบูลลี่เกิน well, ไอ้สัตว์ from ไม้ this ก็ไม่ค่อย point, มี any ไอ้ hope เหี้ย for ผมก็ไม่ค่อย mates มี making the bounce back probably relies on a round 2 upset. โปลีกำลังทีม The สามเดือน road ค is รับ long. อันยองบังอันยองมาซิโอ Perilous, โปลี full of danger ครับ And ซา the มิดา sun พู soon ด to ดีมัน set เบอ on Gentleman's here. อ๋ออย่าอยู่นิ่งได้ไหมหรอ Unless เราขอโทษ there's นะ a recovery very soon. Jamalino, I Yo, didn't think he'd go Dominic, back out for more. home. I didn't think he'd go back out for more again. But he did. Risks taken, and the reward is there for the gentle mates. Hyber's going to be the one with a gun. Martin, low on HP. It's still not a whole lot of danger in this round. GG เหรอ Weaponry across the board. SMGs picked ฟอน up มาเนี่ยมันต้องได้ดิเทียบมีการเดียน Heavy อะมาตี shields ทำให้ดิ on every single defensive player and a deep position on C. เมื่อติดตามเลยคนที่ชื่ออจอไหม Now เห็ it น is a deep บอกจะ position ออก on ค C น with แร an กใครวะ SMG, so if they go through the Don't forget garage, to this go spot Gangnam isn't GJ, actually okay, as bro. valuable as you might think. Instead, โกดู though, วันเบอ they look to head in towards the B side. Now they've discovered the wall. ติดตาม So ซิป this โต้ is ได้ที่ now ไหน just ครับ going บ to น be บ going น through X ครับบ together. น X ซิปโต้ครับซิปโต้ They อีสปอร์ต sort นะ of ทุกคน do. X ไม่มีเอ้ย Guessing just ซิป wanting โต้ to ไม่มีเพ maybe จ hold เฟซ on หรือ some of ว่า the ground, ไอ wary of a จีนะทุก flank. คนนะ But มีแค่ flank is coming. It's just coming a little bit X นะ later. ครับก็ฝากไปกด They're going ติ to ดตามเลย challenge นะ ผมโพสต์แบบ into รูปทุก Azuri คนอยู่ในนั้นแล้ว after ก็ the อัปเดต change. ตลอดเว It ลา seemed like it. There were ตรง 3 นั้น players prime, นะ but the problem here for mates is they don't have any control. อ๋อ Oh, God, เออ we'll get ด it. รา Come ม่านะ on. ผมเป็น You'll รู้ get it ว่า eventually. It's a ดรา little ม่า to the ยูทู right บ of เบอร์ that. เหรอ There's the flash. Somehow they knew they were there. It was all a Yeah, bait. but that It was was all a bait. All a strategy. Obviously not, but it's worked out
the rifle out of the hands of the attackers, and all chances fall alongside it. Double digits now for Eintracht Frankfurt, and for mates, they may be bowing out without a จะ map. เปลี่ยนมุมกล้องไหม Yeah, มัน this สะ would ท้อน be แสงไป a massive แล้วเขาไม่ surprise. คิดบล็อกหรอของอะไรของซิปโต้หรอมีลงช่องจันครับไม่ถามไปเลยเอาเราขอโทษเลยลบลืมทีนี้พวกมึงไม่พูด But ก็ลืม for แล้วเรื่องนี้ Eintracht Frankfurt, Did your already voice said it got when they bigger went bro โอเค through the เมซี่ bro play-in คาปูชิโน่ into the หน้าใครอยู่ LCQ, ตรงหน้าต่างมึงเห็นได้ยังไงวะ they needed a ridiculous streak of wins just to make it to this stage. What the fuck Now they look to take their first จะขอที victory มลง within หนึ่ง it เหรอ and eliminate a team ไอ้ that เหี้ยมันบอก already ให้ made ไป Masters เล่นอยู่ this นะ year. รอบหนึ่งอ่ะ It's a โอ้ statement จะมิน game, โย and a statement player of What Jamalino is for going to the kick it off with a champion? bang. Already getting rid of Mini, and he wants more. It's Martin now gone. What That for, deadly man? double duelist. Oh, it's not deadly, it's just dead. Yeah, Jamalino seems to use the Guardian The like best it's streamer attacker, but it's the most aggressive weapon in the planet, like it's an SMG, Wait, but I'm at gonna range, need- he I'm gonna runs do it what down I'm every gonna time do. he's got it. It was the best weapon they had to กูอยา work กดู with, เหรอ and they แล้ว throw กู it ไปห down นึ่ง in แล้วกู fight แพ้ after กู fight. หมาไหมเนี่ย I'm not sure why. ไอ้เหี้ยกูเป็นหนึ่งแล้วแพ้โดนกูล้อเนี่ยโดน I suppose when I เก็บ think กู back ไป to ล้อ some of เนี่ the ย rounds we've seen from him, maybe it does น้อง make ที่มาไลฟ์ sense. ทุกวันโอ้ยขอบคุณครับ Damage ลูซี่นะ done. ขอโทษนะครับ It's an upgraded sheriff, ผม isn't it? แต่ทุกคนนะ They did some damage, but now it's going to be difficult แต่ for ดู these เนี่ยดูเกาหลี Spectres ครับ to เจอ get ตามมาดิ anything. ครับ Oh my goodness, the drop out of heaven. I guess someone's in a drone. It's a 2v1 at most. Yeah. Damage done, but can we take procs พูด down? ตรง You make it ๆ ตอน costly. นี้คือ Fizzy. That's all he really wants. ให้ priority น้องๆจริ Singular งทุก kill. คน Prox is actually going to น้ go อง down ๆช for นะ it. He ว่ะ was แบบ so คิดว่าแบบ certain ถ้า that มัน Fizzy ช่วย was อะไร in ได้ผมก็ heaven. พยายามช่วยเต็มที่อ่ะ And he was certainly wrong in the คือ end. ให้เวลาน้องเยอะอยู่ For Fizzy, เพราะว่า victory no longer possible. มัน He's โอ going to กาส try ที่แบบ and get ไอ้ them เหี้ย with one of the rifles at the end, and not มันอยู่ quite. ตรงนี้แล้วว่ะสำหรับพวกมัน They will just about live to tell the tale. It's not as clean as mates would have liked, especially up against that many SMGs. ที่นู่นเป็นไง And now there's going to be ที่ a นู่นสนุก repurchase ครับสนุกดีสนุกดี only for the defense. Rolling Thunder on สนุกดี line ส for นุกดี Azuri, so เราเห็นมา retake's going to อี be กเป็นเรื่อง much นี้ด้วยทำไม easier. ไม่เป็นไร Well, it อยาก should be. ดีกว่ากูไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรดี It ซี sets them up How about that? wonderfully to get to 11. I think you can see why Hyber's here. Like the vibes he's bringing, even here, a Man, round they that got most Haitian people will be Atlas frustrated with. You've lost a lot of It's weapons. Saturday. It was more labor, and you know it's a big comeback needed. You ยิ need ง the ไอ map คิวเสร็จแล้วมัน and ยิ the งคนอื่น next. ต่ออีกเชื่อหนึ่งเหรอเฮ้ย Won every กู round หล่อ getting เท่เลยนะกูบอกเลยกัน confident. And yet he's celebrating like they've just won the map every time. He's trying to lift these boys up. You พอ heard it มุ in ม the กล้องดี interview. จัดหัวถั่ว And that's จี going to ไอ้ be a เชื่อ big มึงพวก factor กู when บูล they're ลี่ down. But clearly not out. Yeah. Jamalino falls. A third round in a row playing aggressive on A. It's becoming a bit too readable. Mates know that this guy, he just wants blood. And it will be spilled, whether theirs or his. เป็นไง within บ้า the ง first จะส couple บายดีครับผ seconds. ม ก็ When you ทำนู่น have นี่เยอะอ players ยู่ like Azuri ต้องเอาจริง putting ๆ up ผมมาตรงเนี้ยผม multi-frags, ได้ทำอะไรมากกว่าที่ you ผมคิด can ไปเย get อะมากเล away ย with stuff like แต่ว่าเป็น that, แบบ but คล้ายๆกึ่งเมเนเจอร์ we've แล้ว said ก็ it ดูแล before, โซ we'll เชี say ยล it ด้วย again. Like, mates, แล้วก็เป็นล่ามให้น้อง have ด้วย been แล้ว slow ก็ to แบบ start. ครีเอเตอร์ด้วยมัน It ทุกอ still ย่างเลย feels like ตอน a เนี้ย different ก็ดี story, นะมัน but มัน this ถือว่าได้ลอง 1-2 อะไรมากก punch ว่า is ที่ doing เราเคย well. ทำ There is Azuri, the man of the moment, โอ้โห looking เชื่อ to do ปี it มึง again. คุมแต่ว่าไม่ไข่บ้าสุด Unfortunately, อ่ะ underwhelming in the fact that this time he only gets 2. And Bill leaves it by all Mitty down Bahana, to Mitty, Fizzy, Mitty. hoping to try and catch them with the element of มี surprise. But คนหนึง this was โด a นถาม clean เยอะเลย round ตอ from ม the อ side of แต่ที่ไหนก็ถามไม่ได้ครับ It gets ชิว them up to 6. But this has to be the start of an impressive streak. Oh, there is no ๆ W room for Frankfurt error มัน at ค this ม point. คมจริงดูจริงมัน 4 ยุ่งโคต rounds รอ่ะ in a row just to tie it up. Any little mistake. เขายิงถั่ว Eintracht มันไม่ยืน Frankfurt นี่ could เขาปล่อย easily ถั่วผ่าน push แต่ up เขาไม่ถามเลยผมหรือ to ว่า at least ผมไม่ถึ having งต that ม OT to making that road Come on, even Jujala. longer. ผมช่วงแค่พัด For ปล่อย now, เขาแบบ that เข้า Phoenix เลย on attack is looking Good good. Martin's boys. had a couple of เออ good good rounds. boys They've shut down That I'm Jamalino in not those getting early on fights game day, again and again. But this โอ้ time, แต่ Jamalino ตอนแรก goes คิด a ว่าจะแบบ different direction. It ไป is ไป pistols กินอาหารไทยนะ for the defensive side. ก่อนเกมเดย์โอ้แต่เชี่ยอาหารไทยที่นี่โคตรแพง But no further A แล้วแพง aggression. แล้วมันไม่ Instead, ใช่ the อาหารไทย vice แบบอาหาร setup ไทยด้วย towards that อา side of หาร the ไทย map. ตี And กิน it's เนี่ย where มึง mates have found the success. But I mean, the question I would But ask is, Western are they League, still going to go A if they're not spoon-fed early picks? Like, I think the reason they've accelerated so quickly is ไอ้ because เชี่ยเอ้ย there's a catalyst รอ to ม that ซัมวัน reaction. จะ This ให้ time คน there นอกห isn't, น้า so ต่าง they เข้ามา won't หน่ just อย ส blindly ง run สาร into the เขาห vice น้า setup. ซีดขาวละ Yeah, นั่น they're going to wait.
มึงเห็นใครนอกหน้าต่าง See nothing. มึงบอก Leave กูทีสิ Hyper as more of a lurk, which พี่จ๊าพาสปอร์ตไหน he's been พาสปอร์ต having ไทยครับพาสปอร์ตไทย a bit of a struggle in the game so ประเทศอะไร far. เกาหลี So ครับเกาหลี
Pine Track Frankfurt. แต่ไปเจอเดนนี่ฟรอสยังยังตอนนี้มีบัฟไม่ดีผ่านร่วงเหรอเป็นไรวะ Even still, though, they're clearly trying to bait out some of that utility. Maybe wary that the Rolling Thunder will be used, and it's kind of point proven. All right. It's not going well for Hyber, and that's a kill taken. Getting the gun might be a little bit more difficult. They're definitely still cautious that there could be more players, but they're walking in for those fights. Good work from the other two players, but Fizzy has found another. They're keeping this relatively even until they lose Jamalino. And now with a post plant, the flank somewhat being held. It's going to be difficult to win this from here. เก็บความกล้องซูมตลอดเวลาหันหลังเราขอโทษนะกล้อง AI อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาวิธีปิด AI ก่อน See it being launched, but Mini won't land the shot. Now there's pressure on both sides. Rolling Thunder put through. It's huge. What a time to use this ultimate. They're stuck down below. But Azura's gone down. All pressure on Fizzy. The rifle that he recovered and the spam from Starzo. They will just about push up to 7. But for mates, that was not the comfortable victory that you would have thought it would be, looking at the investment from Eintracht Frankfurt. It was so close to being like the Rolling Thunder and then he pops a flash into their face, but Fizzy's just too far away. If he can swing from the left-hand side of the box, they win that round. I don't think they can, because even if like we talk about cosmetic stuns and Rolling Thunder not being that great, one of the players at least was blind at the same time. It was a free kill if Fizzy was close enough, but he wasn't. They just didn't have that read on both players being there. If they knew, it's a different game altogether. That spam's huge. Starzo is doing great work. You do not see this often. It makes it uncomfortable to post on the angle with the op, and Mini contributes to that spam. Having walked up, sprays the smoke, takes Musashi. That's a wonderful start to the round. I love the idea from mates. Yeah, well, you've seen so much aggression on this side of the map that it's no wonder that you're trying to take down the early man, and it wasn't, I don't think, the man that they were expecting. มาเกาหลีผมแบบดีจัดอะผมแบบโคตรคลีนอะ The gamble now from เฮียสูตรออกซิเจน Eintracht แบบเต็มระบบอะ Frankfurt ที่เนี่ย is to head to that A side of the map, stack it up, have the Vice utility as information elsewhere, along with the Vice himself in the form of Monster. But he really does have to do an incredible job here with the Hunter's Fury. Yeah, Monster's just found every piece of utility, every tool on the belt, pulled out and thrown directly at him. No way to survive that B site. Execute, and for mates, no contest to come their way. Eintracht Frankfurt decide to play the save. 3 rifles carried through. The credits stretched to the limits. For the attack side, what was looking like a very unlikely comeback. Well, that same old story coming back to fruition. I don't know what it is about mates. And having a theme, it feels like each year they come in with a mold that they must fit into. Hey, it's better than the last mold. So yeah, it's a hell of a lot better than the last. แต่ตอนนี้ไลออดเชิญไปปูซานต่อก็ไม่รู้ว่าไปต่อจากที่นี่หรือว่ากลับไทยก่อนแล้วก็ไปซึ่งไปปูซานคือไปวันปาร์ตี้ที่ข้างสนามแบบ 100%อันนี้มึงแอกอีกแล้วไม่ได้แอกก็เล่าให้ฟังโอ้ยไอ้จินนี่นี่ก็คือถ้าสมมตินะน้องๆทุกคนชนะไปกันเพย์ออฟอะผมก็ไม่ได้บินกลับเลยผมอยู่ยาวเลยแต่ถ้าสมมติอันลัคกี้ซึ่งขอไม่เกิดขึ้นนะสมมติแพ้แล้วกลับเร็วก็คือกลับแล้วก็เดี๋ยวบินไปอีกรอบหัวเคยถามหาผมมั่งไหมโอ้โหดูจิ๊บผมมันทำเซ็ตผมมามันเลยแบนเชี่ย I think I would learn well from Kundi Kundi if I was in the room. I think listening. I mean, it's contributing more to my point from earlier. Get Kundi Kundi on the pass. Let him at the telestrator. You know what I mean? Love you everyone, bro. I've got a place for you, brother. Come on. ไปถึงเกาหลี4ครั้งแรกที่พูดอันยองอาซิโย4ครั้งวะ I got something to tell you. แต่กูเก็บกล้องซูมมากูขอโทษนะเพื่อนกล้องมันเองจริงมา Oh well, 2 rounds.
between But mates and their opponents. It did seem like the game was gone. ไม่รู้มัน The บิว mates คูไม่ด้วย didn't have a chance, but we knew ดูสอง there คู่ was ไปดูสอง always คู่ a เดี๋ยวดู chance คู่ต่อ for the resurgence. We saw it on Split. We've seen it many times from the mates. จะต้องเพ้นหน้าเป็นแมว10 ตัวตอนมาปาร์ตี้ One missing piece, and it has to be talked about. Hyber's been great. Hyber's พรุ่ง brought นี้ใคร into แข่ this งพรุ่ roster. ง He's นี้ been มี great in ชา every เปอร์ match. เจ He's อ been อา the ร์ best คิวครับ part คู่สอง on some คู่แรก maps. อะไรวะ And he's been shut Damn down. it. 3 kills so far. แล้วก็ตามด้วยยุโร Here ป on Haven. Maybe he really Fanatic did goมั้ง into hibernation. For God's sake. It's กี่ time โมง to แล้ว rank ที่ back ตีสอง up. เลย Fizzy's in a nasty spot. จะ And ดึก now อยู่ he's นะ heard that เว dash ลาไม่เครียดจริง through, but it's อุ้ยโอ้โห Messi! ดับยู And มูเมน it's ต์ว่ะ Mini to take the kill. But Hyber falling as he attempts to slip ซ้อม himself เป็นไง into ซ้อม the ออกไป A ชิว site. อะนั่งดูซ้อมก็ชนะเยอะ Getting อยู่ that นะ wall down on short means Monster only has one place to look, and with the spike down, with Starzo gone, Mini's 30 HP is all the hope that remains. They've got credits for the next. There's no fear there. But Eintracht Frankfurt with one crucial round. Unless ที่ Mini พักดูดพอร์ตนั้นไม่รู้ไม่ดูด There has to be an ace clutch with 30 HP, no control over the spike, and the only knowledge he has was that there was a player in garage. It really is kind of just what he's doing might be the smartest play. Just sit pretty and wait for them to try and figure it out. For Azuri, his reposition makes it incredibly difficult. But the ball, it's not going to be 1 checked. second นะ They're จ๊ะ overdoing it. On the Eintracht Frankfurt ผ่านไป side, ที่ไซ the ด์ชาร์ dash in is a ruse, and he hits the shot as well. That is an unfathomable clutch from the side of Mini. There is absolutely no chance in hell that he should have been able to มัน win ได้ that ปะวะ round. เฮียกูกลัวมันต Oh, กว่ะ that's an at the buzzer play. This was the end. 11 rounds for Eintracht He had Frankfurt. 30 HP from the beginning, by the way. The Remaining. first fight he took got him down to 30. Rifle saved. Everything would be theirs. Everything would be theirs. And frankly, he can't believe that he's just won that. Gundy looks like he's seen God, and perhaps he has a God-like There's a performance. new sheriff from in town. Mini. Oh. He's just got to start saying that every time someone clutches on his พอร์ต team. หลุดไม่มีฮี He ผม just ไม่ takes มี the gold ผม star ไม่ off โด Martin and น sticks it on Mini's chest. You get that back when you get an ace on 30 HP. ไหนบอกรักมาร์ติน เอาเฮียแพ้เหรอฮะ Oh, this is a stack up from the defense. ที่อะไรวะ All eggs in one basket. Well, barring Monster, pardon me. Rifle on Musashi. Got himself Hello. a few เอ้าเมื่อ buddies กี้คุณโดน by his ได้ดาว side. แล้ว And an old pop by Jamalino. This is dangerous Good with the stun. stun in play. Good flashback, but Martin won't get Go out. on. Now, Back. it's a little bit awkward with Starzo caught in the crossfire. Jamalino's done damage, but the fight's still favored for now. Fizzy at 3K with a pistol. I'm getting sick of seeing it. And I'm Takes the gold star off play. difficult, but the walk up. The knowledge he has was that there was a player in garage. It really is kind of just what he's doing might be the smartest play. Just sit pretty and wait for them to try and figure it out. For Azuri, his reposition makes it incredibly difficult. But the walk up, it's not going to be checked. They're overdoing it. เฟกแดดไปหนึ่ง On the Eintracht Frankfurt side, the dash in is a ruse. Oh, And talo. it's the shot as Oh, well. hell nah, bro. What But the some fuck crispy is shots to get them over What the they line. doing bro But for What they mates, doing bro that might be the moment, ได้ just คลิป like in the คลิป last, เปิด where คลิป there's ยัง streak แต่คลิป ends. เปิดไม่ไหวป่ะ They เทียบเป็นฟิก ignite มัน the fires ลวกเกิน of เลย Eintracht Frankfurt, and they are still 2 rounds behind. Mini injecting that momentum with the ace for it to be stolen away again towards that final hurdle. ปิดเกมได้ไหมเนี่ยปิดให้กูเทคเวดูนาวีเฮลติ The slow start coming back to bite them. Fizzy's avoided the เทีย flash ร์ and 2 avoided เอ็ the เป็นเพย์ออฟ dash. หมดไหมอ่ะผมว่า Good มีสิทธิ์ work นะ by him. เที He ยร์มีเทียร์ slipped 2มัน back กดจัด just ไอ้เหี้ย in time. He was about to be caught in the jaws of the โด gentle นนั่นน่ะ mates as Mini pursues Musashi all the way into the spawn. They know he's here at this point. There is no element of surprise anymore. And the play towards the A site red with the ult down, time being bought, you would think, but Mini strikes again. They know that he's here, but they can't do anything about it.
In goes Missouri though, and alongside Fizzy, they've reclaimed their back lines before mates even make it to the site. Turned into a round of deathmatch. And look at the HP. Okay, nah, bro, stop throwing. The clutch moments. No cap. Might just be about to save them, but again, Starzo's fighting all alone. It's Fizzy once more. And a Red Bull clutch to add to his ever-growing collection. He spoke about it near the beginning of the match, that maybe this is the life game, and I'm starting to believe he has taken over the last 2 rounds. Yeah, I thought he called it early round 5, saying, oh, it's my life game. 2 3Ks and a backstab. What is this? But then this... A 4-piece to put them on 12, and again a mistake from mates. Fights they can take together on low HP, but they let Fizzy have it 1 by 1, and he hits every note. The timing couldn't be better, at least for him. Now, with 3 chances to close this series 2-0, with 3 chances to give a very rough end to the story of the gentle mates. Eintracht Frankfurt. I'll have to wait a moment. The technical pause to enter. รอดูเอฟแม็กเหรอรอดูชัปเปอร์กูไปถามชัปเปอร์มาว่าฟาบิเลียมเขาบอกซ้อมดีนะ Ripped out a few earphones, headphones while he was standing up and celebrating. บอกซ้อมหุ่นจัดอะชัปเปอร์บอก It look like. Yeah, I wouldn't be surprised. โซนบ้านเราจะมีบ้างไหมเหรอจะว่าได้นะไม่โซนบ้านเรา Plug him back in, get him sat back down, get him comfortable, and that's the last thing mates want to see. ซิปโต้ผมนั่งดูซ้อมไงแต่ชัปเปอร์คือไปถามมันก็บอกดีโอเป้พวกสโบ A real showing from Fizzy. ลงที่ไทยมันเล็กยังไงลูกพี่มัน on the stage, but เครื่องหมายข้างบนเอนเตอร์น้องชายกดชิปแล้วก็ไอตัวข้างบนเอนเตอร์ครับมันจะเป็น unfortunately ไอ for ไม้ Hyber, ก้าน the 3 kills haven't changed, but the deaths have. For Musashi, oh, he spotted the whole force. It's a more direct take, a back and forth, but Prox is low. A lot of damage taken in an attempt to fight forward, but obviously Martin's kind of left it, so he has to go alone. Still 17 kills to his name, but they need so much more. And they are losing members by the second. The end to next year, and maybe the start of an Eintracht Frankfurt journey. Timing doesn't work out, and Hyper, who just joined them, needs to save them, but they are diffusing on the other side. The run-through is surely a death sentence, and the end of the year for mates. The beginning of their first victory in VCT for Eintracht Frankfurt. They're going to have to win a whole lot more. They always say that first win is the hardest. Really challenging the idea that there are tier 2 teams in this tournament. Eintracht Frankfurt, they came in. Many would have doubted them. Up against a squad like mates with that recent change, we didn't know what to expect. But Hyber has filled those shoes well on many maps. Okay, so here on the final, mates fell short. And a 2-0, it's got a sting to go out like that. The end of a year that well started with some promise. Oh yeah, for sure. It had its moments, there's no doubt about it. They made it to the international stage. Even saw them over at EWC not long ago, and even did some damage while they were there. But the fact is, as you said it, I think we need to abolish the idea of tiers. In fact, next year we will. This open circuit is going to be more and more excited by the moments, because teams like this could come in and eliminate a team that made a Masters earlier in the year. And as said, now it's anyone's game. This lower bracket is already proving that it doesn't matter who you are. เฟนติกมาร์ตินว่าไงอ่ะแทนใครอ่ะรอบายบายเอ็มเอสที่อยู่ในทางเฮ้ยพูดถึงเอฟเอสแทนมีใครอยู่กลุ่มวาโลป่ะบนเฟซอ่ะมีใครอยู่ป่ะมึงอดเหลือแล้วนะเว้ยมันปิดที่นี่แล้วนะมันปิดหมดผีแล้วนะเว้ยกูบอกกันไอ้เหี้ยแม่งแม่งปิดมันไอ้นี่นะมึงกูจะเลี้ยแล้วมีอะไรไหมมึงเลี้ยแล้วคือมึงเลี้ยไอดีตัวเองมึงอ่ะกองแสบตายหยอกแบรนด์กูก็สร้างใหม่เที่ยวโหดจังวะฮะทำไมโหดจังเงี้ยเดี๋ยวครับแล้วบีพนันจะไปลงแดงที่ไหน น่าเฟซหลุมปะ
ที่ลงทุนสร้างเฟซหลุมมาทั้งนั้นไอ้เหี้ยอยู่เกาหลีพร้อมเกาหลักแล้วลียาพร้อมแล้วคิวบดีครับจะอยู่เกาหลีครับต้องสร้างไอดีปลอมเข้าไปไอ้เหี้ยแอดมินไม่ยอมรับกูเข้ากลุ่มสักทีทำไมวะมึงไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันเข้าไม่ได้เฟซหลุมเอาชื่อตีเมอร์มาเดี๋ยวกูโพสภาพไอ้จัดแป๊บเฮ้ยไม่เอามึงทำไมเนี่ยฮะชุดแดงๆแสงอุตสาไม่ใช่ครับชุดซิปโต้ครับลุคนี้หล่อนะล้อเล่นเกือบดีไอ้สัสเห็นปีเตอร์ไหมเห็นปีเตอร์วันนี้ครับปีเตอร์โซเป็นไงยุกิวันนี้ครับก็สนุกนะอากาศกำลังดีช่วงบ่ายร้อนหน่อยช่วงเย็นก็เย็นก็ได้อยู่มึงมีนั่งละเฮ้ยไอ้คิดมันบูลลี่วะทำไมนะคือเธอคิดถึงเราเกินใช่ไหมเลยบูลลี่เราขนาดนี้เนี่ยเช่นมันได้ยินเสียงคอมปะวะเสียงพัดลมคอมแบบไทยเกาหลีอะไรร้อนกว่าเกาหลีตอนร้อนนะตอนบ่ายเนี่ยเกาหลีโคตรร้อนแดดแบบแสบอ่ะไม่ได้ยินใช่ไหมโอเคสบายดีไหมจ๊ะกับเกาหลีกับข้าวอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าน่าเบื่อจะมีคลิปไปเที่ยวไหนไหมในเกาหลีอาจจะไม่รอบนี้เพราะว่าต้องอันนี้ก่อนโฟกัสงานก่อนอาจจะไม่ครับนอกแต่ว่าแข่งกันเสร็จแล้วก็มีเวลาพักเดนเมบีจะพาทุกคนไปอะไรอย่างนี้ที่ไหนอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันไม่กวนคนข้างหลังควันอะไรนี่บอกมาสิไม่มีญี่ปุ่นดีกว่านะไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่ญี่ปุ่นดีกว่าคือแบบญี่ปุ่นตอนไปมันเป็นสตรีมเมอร์มันเป็นคนสตรีมเมอร์มันก็แบบทำเหี้ยก็ได้แต่นี่แบบกูมาเป็นล่ามอ่ะควันหายควายหันแล้วสาวโซสวยไหมไม่ครับผมเป็นมองสาวครับหน้าเสื้อทีมอ่ะแจ็คเก็ตทีมไม่มีเสื้อดิเสื้อทำไม่ทันทำคอนเทนต์ตะโกนชื่อตระกูลคิมเอาไม่เอาเฮียใครเอาก็เอากูไม่เอาอีสัตว์เสียงชิบหายใช้ไข่กูมีโกนหนวดให้ดูหน่อยจะเหมาสัก100มึงเอาไปทำอะไรเนี่ย100นะฮะไอ้สตีมึงบอกกูดีมึงก็บอกตรงๆว่าตอนมึงไปญี่ปุ่นมึงไม่ใช่ครับไอเชียเอ้ยแล้วอยู่นานไหมเกาหลีอยู่ประมาณถึงช่วง20ครับแล้วหน้ามาอีกทีหรืออยู่ยาวก็ไม่รู้อย่างอยู่ยาวเลยนะเพราะว่าน้องๆถือว่าได้ชนะถ้าอยู่ยาวก็คือ W ก็ตื่นเต้นว่ะเฮียเจอที่เขียนแล้วเจอใครนะเฮ้ยแต่ตารางมันออกแล้วใช่ป่ะแชทไม่รู้นะขอเช็คแบบ blr.gg บอกไม่ได้ดูเกมทารอนมุดไม่ใช่กูดูแต่เกมครับอะไรเนี่ยเฮ้ยอีเคียนี่เดี๋ยวก่อนจัดเอาโน้ตบุ๊กไปหรือเขามีให้ที่จะเอาโน้ตบุ๊กมาครับคือมันมีคอมให้ผมตรงบูตแคมป์แต่ว่ามันเป็นห้องเดียวกับห้องซ้อมผมไม่อยากกวนน้องๆครับก็เลยไม่รบกวนดีกว่านั่งรอเสียมาใช่ไหมใช่ครับบุกปีครับเอ้ยดีครับที่แข่งวันไหนแข่งวันศุกร์ครับนี่โหเฮียน้องชิมต่อโอ้ my god ใช่ว่าไงฟูเซนเจอ QT ดิกแล้วก็เจอT1คิดว่ารอดไหมคิดว่าไงไปตั้งแต่ QTD ก่อนใช่เหรอไม่รอดหรอกลัวใหม่กับ QTD ไหมแต่ว่าไม่น่าแบบT1อาจจะน่ากลัวอยู่ว่ะใครหมิ่นแคปไว้ละ อยากถามว่าเวลาจะทำงานที่เกาหลีครับดูจิมแล้วมันไม่ทันจานแก้เคล็ดฮะกลับพร้อมกัน3 ทีมเหรอโอ้โห QTD ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวT1ถ้าดูจากฟอร์มเอฟเฟกตอนนี้มันเขาจะเปลี่ยนวิธีเล่นนะเอฟเฟกตอนนี้มั้ง
ได้กินมาคร่าวๆไม่รู้จริงหรือเปล่าเอนโดแจ้งเกิดไหมรายการนี้ก็มันต้องมาแล้วว่ะไม่ตอนนี้ก็ไม่รู้ตอนไหนว่าได้เห็นอารียนะถ่ายรูปโลคนเก่ายังไม่ได้เห็นเลยครับไม่ตามเลยใครโค้ชซิปโต้หรอ ASI ครับ ASI เป็นโค้ชน้องชื่อน้องภู ASI เขาเปลี่ยนไปหมดนั่นแหละเหมือนมึงอาจจะนกแดงเป็นหมาแดงก็จริงอ่ะอีสัตว์เจอที่เขียนไหวไหมพร้อมจัสตัวจริงว่ากันตามตรงอาจัสมึงว่า FS มันไหวกับทีม EMEA ทีมปลายแถวไหมสมมุติ FS ไปเจอ M8 ที่ตกรอบไปมึงว่ามันไหวไหมกูดูพวกมันเล่นแล้วแม่งยิงเวอร์ทุกดอกบวกแผนดีใจนิ่งไม่สติแตกมีภาพสู้ได้ไหมเอาแบบไม่อวยทีมไทยเอาแบบไม่อวยเหรอไม่สู้ได้นะถ้าแบบฟอร์มอันเนี้ยก็สู้ได้แต่เราต้องฟอร์มแบบสติที่มันจะแฟร์ป่าวะถ้าฟอร์มตอนนี้2 ทีมโคตรสูสีโคตรเอายะถ้าฟอร์มตอนนี้2 ทีมจะมาไหนหรือบ้านใหม่จะดูเกาหลีครับยูเซเนมกี่ทีมเป็นเพย์ออฟ4 ทีมก็คือจากเนี้ยสายบนใช่ป่ะ1สายล่าง1อย่าเรียกสายบนแบ็กเกต A1 แบ็กเกต B1 แล้วก็ลงมาสายล่าง1ก็รวมเป็น4 ทีมดีจัดไม่วัดจัดไม่เปลี่ยนไม้ให้นะจะขอโทษฉันก็ไม่รู้ว่าฉันขอโทษลุงทำไงวะพร้อมซัมวันเห็นไม่มาไลฟ์สักพักอยู่เกาหลีนี่เองสบายดีไหมครับจัสสบายดีครับขอบคุณนะครับผมมาเกาหลีมางานวาโลนะครับมาเทสมาเนื้อน้ำซิปโต้ครับขอบคุณทุกท่านครับได้ข่าวฟอนมาใช้ไทม์เอาถามว่าน้องๆจะกินข้าวกินอะไรไม่รู้จริงเปล่าใช่เหรอเย้ยถ้าเป็นแพ้รอบแรกฉันจะรันไหมเหรอผู้ถามจริงมีวันไหนไม่รันบ้างมีวันไหนไม่รันบ้างอีเหี้ยขอบคุณจริงสติฮะมิสเตอร์เนมเอาอันนี้แหละเสียงมึงเบาดีเหรอกับดีอีสัตว์ขอบคุณนะปิโป้คือจะบอกว่ากะคอกะไม่ใช่กูอยากจะเล่าแบบดีเทลนะแบบว่าซ้อมของชิปโตอะว่าแบบเจอใครชนะใครเท่าไหร่อะไรอย่างไรแต่ว่าอันนี้พูดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวโดนแทงคนไทยไหมคนไทยครับน้องคนไทยน้องภูอ่ะASIคนไทยครับคนไทยM8 กลับบ้านมาดูอันเทติกนาวีใครกลับบ้านล่างเสียงก็ออโต้จูน what the fuck ดีใจด้วยอีกรอบนะครับจันที่มีการทำแล้วขอบคุณครับวีนขอบคุณครับที่เกาหลีกี่โมงตอนนี้เวลาตี 2ครับทุกคนแต่สปอยว่าชนะซ้อมชนะเยอะเลยอ่ะนั่งวิวแชร์หน้าฟอสที่จับเอาเจ็บที่ขาไงไหวชิวอยู่ใช้แขนเล่นก็โอเคอยู่แต่ไม่รู้มันเจ็บหนักหรือเปล่าไม่รู้ป่ะไม่บอกชื่อเหรอมีทีมเคยโดนซ้อม13-1ทีมเพียร์ 1หุยตอนซ้อมนะนี่ตอนซ้อมนะทำไมรู้สึกเหมือนมึงเพิ่งเข้าในโปรโตคอลแข่งว่าตอนทันเราใช้ได้ทำอะไรแบบนี้ไหมไม่คือตอนทันเราเป็นครีเอเตอร์ไงกูก็จะทำแค่คอนเทนต์ใช่ปะแต่อันนี้คือแบบกูมาเหมือนแบบหลังบ้านด้วยอ่ะกูก็แบบทำโซเชียลเป็นล่ามประกบน้องๆอะไรเงี้ยแบบช่วยประสานงานให้อ่ะโตสุดใครในทีมหรอนะพี่กิ๊กครับเทพกิ๊กแมเนเจอร์วาโลแล้วก็ลองลงมาก็เป็นอเลิร์ตแล้วก็เป็นผมแล้วก็หมีภูเอนโดนิวดอฟดัฟฟี่มึง3-2กู23เฮ้ยไม่เอากู23มันติดบ้านที่โดน13-1เอาเข้าไป
มั่นใจ10 ต้นลั่นอยู่แล้วคงไม่เก่งแค่ในซ้อมสาธุนะฝากเป็นกำลังใจน้องๆนะถ้าสมมุติน้องแบบว่าเผลอพลาดอะไรไปก็อยากถล่มน้องกันนะขอร้องล่ะน้องมันเพิ่งขึ้นมาแข่งกันโอเคไหมอะไรก็ได้อย่าถล่มน้องๆกันพอนะเว้ยอยากให้จัสทำรีเฟซบล็อกอยากจะทำอะไรนะวล็อกเหรอวล็อกมีครับวล็อกมีแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องตัดอยู่ครับวล็อกวล็อกมีเซิร์ฟบอร์ด SI หมีภูน้องๆพามาไหนจัดสั่นมาพันกูดีกว่าโอเคไหมขอร้องนะฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับทุกคนนะทุกคนแม่งเต็มที่จริงแม่ง W จัดอ่ะมาจากพรีเมียร์ใช่ไหมมันไม่ใช่เชิงพรีเมียร์ครับทุกที่คือน้องมันเรียกว่า Open Call แบบสมัครเข้าไปแข่งแต่แบบ200 กว่าทีมแล้วก็คัดมาเรื่อยๆเก็บแต้มเรื่อยๆอะไรเงี้ยพรีเมียร์มันไม่ได้ทำกันหรอกแบบแล้วบอกไม่จำเป็นนะถ้าแบบมาระบบแบบคัดเข้ามาไม่ใช่ระบบแบบ Open Qualifier แบบสมัครเข้ามาขอรันคาดหวังสุดปีดไม่เอานี่แหละกลัวเนี่ยกลัวแบบน้องๆไม่ได้ใจเสียกันเนี่ยไอ้เหี้ยไม่หรอกมันไม่ใจเสียหรอกมันเอาจริงว่าแม่งเมนทัลแม่งโคตรโหดอ่ะแต่ก็นั่นแหละกลัวแม่งก็บางทีแบบเผลออ่านก็อินดี้ได้มาลูอินไซด์เบื้องหลังแม่งเชียร์สนุกจริงนะใช่ไหมอยากดูJJaz 1-1หรอไอ้เหี้ยก็มีคนไปพิมพ์ช่องใครว่าช่องอเลิร์ป่ะว่าให้กูไป1-1แล้วอเลิร์ก็แบบจัดมึงเอาไหม1-1ก็แบบเชียร์มันเฮ้ยมันไอ้นี่นะกังวลนะ from someone คุณหนูจัสคิดว่าฟูเซนไหวกับซิปโตไหมครับผมไหวกับซิปโตไหมหรอผมว่าไม่มีใครไหวครับน้องๆโน1อ่ะแค่นั้นแหละเชียร์แค่นั้นแหละน้องๆโน1เว้ยเอาจริงว่ามันไม่น่ามีใครด่านะมันเพิ่งขึ้นมามันมีแต่จ้วกับเจ้าแหละใช่ป่ะใช่ไหมแต่ว่าบางทีมันก็จะมีตัวเรือนละเชียร์แต่ดีนะช่องเรามันมีช่องเรามัน W ไงสาดไปครับสมาชิกมึงรีบเกินไอ้เชี่ยเขียวเรียบร้อยดีนะแก W ใช่หรอเขียวเรียบร้อยดีเหรอโคตรจัดแพ้เสมอตัวไม่เป็นไรแต่ไม่พูดจริงแล้วนี่แต่ละคนนะเฮ้ยผมคือสนใจอยากฟัง voice com ซิโตไหมถ้าแบบเหมือนแบบอาฟูเซนหรือแบบตอนทารอนใช่ป่ะมันแข่งเสร็จแล้วมันจะมี voice com มาใช่ไหมอยากฟังกันไหมเอาไหมอยากนะโอเคได้เดี๋ยวไปขอแล้วก็เดี๋ยวมานั่งตัดให้เดี๋ยวไปนั่งทำให้อันเนี้ยแกตัดเหรอใช่ฉันทำเองหมดขอเองตัดเองทำเองหมดเอาหมดฟังหมดได้แต่กูบอกเลยนะคนเดียวที่กูเป็นห่วงสุดนะเรื่องไวคอมอ่ะไอ้เหี้ยหมีแม่งเลือนเกินไอ้หมีตอนแข่งมึงเลือนจัดอ่ะมันเลือนเกินไปเว้ยแบบไอ้เชี่ยมันออกบางอย่างมันออกเองไม่ได้จริงลงช่องตัวเองใช่มันไม่ได้ที่ลงหรอวะดิเซนเซอร์ยับพูดจริงเซนเซอร์ยับกูบอกเลยขอหมีตู้ทั้งคลิปพูดจริงอันนี้ผมพูดจริงJJaz vs LBY 1v1 incoming โอเค crazy ไปแล้วไม่จ้างคนตัดต่อหรอโอ้โหมันแพงซีคินโซอันนี้มันงานฟรีนะเนี่ย X ก็แบบลงเป็นลง X ด้วยแหละแล้วก็เดี๋ยวมาลงช่องตัวเองด้วยกูกลัวได้ยินแค่พ้องตายไม่มีแต่คำหยาบผีเขาคำหยาบจริงนะไม่ต้องบัฟกันอ่ะพี่ลงสเกิร์ตมีได้ไหมตามหลังลงได้ครับลงได้ถ้าแบบว่าเขาส่งชื่อพี่ไปก็ลงได้แต่คำถามคือกูจะลงจริงหรอกไม่ลงหรอกไม่เอาไม่คุ้มขอจ้าคนเดิมกลับมาหมายความว่าอะไรไอ้สมัยมันบอกกูทีนี้อาจจะฟังตอนไอ้หมีไม่รู้เรื่องเหรอกูบอกแค่นี้นะมึงอาจจะฟังมันไม่รู้เรื่องตอนมันคอแผลหรือแบบบอกให้เพื่อนทำอะไรแต่มึงจะฟังมันรู้เรื่องแน่นอนตอนมันด่าเว้ยนอนแล้วน้องจูดี้กูเลยนะครับน้องจูดี้นะไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันไอจานไลฟ์โดดโหเชี่ยไอสมัยแต่พีอินพีออมีจะกระมิดหรอมีครับเวทเขาได้ขอคนสกมิดปะวะเช็คแบบดิไม่จำไม่ได้ว่ะห้องมันแค่เป็นจุดโอเคอยู่ครับห้องพัก W ครับหรือมันรอบสองวะรอบแรกมันไม่น่าปะหรือมันมีวะนั่นรอบสองมั้งรอบแรกไม่น่ามีวะพี่รักคริปโตไหมหมายถึงว่าในเชิงว่าสังกัดเหรอมันก็ยังไม่ได้สนิทขนาดนั้นก็ยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเขาทีแบบตรงไปตรงมาไม่ชื่อตรงไปตรงมาดีนะอะไรที่เขาบอกไม่ให้ยุ่งแบบว่าไม่อยากให้ยุ่งเขาบอกเลยมึงไม่ต้องยุ่ง from Bipo เอากูออกจากทีมกลับบ้านไปพร้อมกันเลยละกัน เอากูออกปุ๊บทีมกลับบ้านปั๊บไอเฮียปิโป้เอ้ยไอสัตว์ถ้าเอาซิปโต้ไหนดีกว่าโอ้ยยากไอ้ที่อยู่ทางเรามา3 ปีซิปโต้อยู่มา3 อาทิตย์ไอสัตว์ไม่ถึงด้วยตอนแข่งจะสตรีมไหมน่าจะมีครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามนะผมยังสัญญาอะไรไม่ได้เรื่องสตรีมตอนดูแข่งแบบของซิปโต้อะไรเงี้ยแต่พวกนี้ไม่ได้สตรีมนะทุกคนนะของชัปเปอร์พวกนี้มีกินข้าวร้านของงบค่าย AI จากสังกัดแล้วให้ AI ช่วยตัดแล้วก็เซ็นเซอร์คำหยาบไม่ได้โอ้กูเอาไปจ้างคนดีกว่าเชื่อผมแค่ AI ยังไงก็สลบแน่นอนว่ะกูได้ข่าววงในมาวงในว่าจะได้บ้างหรือเปล่าครับจะย้ายประเทศนะตอนนี้อยู่เกาหลีครับรอเตอร์อัปเดตในเฟซอาร์ไหนว่ามาอ๋อใช่ไซบอกไม่มาครับมีปัญหาครอบครัวกันทันหันเนาะผมเห็นโพสต์อยู่พี่จานไปกินเหล้าจริงมันไม่กินพูดจริงกินอีกทีคือรอไม่ชนะแล้วก็ไปฉลองนี่แหละเรนเน่ไซเซฟิลอนโอเคเฟซซี่เหรอทีมซีเกตชอบส่งใครเป็นสเกอร์มิดก็ล่าสุดมันส่งใครไปวะจำไม่ได้ครับห้องสตรีมหลักเลยไหมที่ผมจะสตรีมผมน่าสตรีมแบบที่นี่แหละผมไม่น่าสตรีมแบบบูทแคมป์แต่เอาจริงๆมะบูทแคมป์มากูไปสตรีมเวลานี้ได้นะเพราะมันน่าจะกลับมานอนกันหมดแล้วไอเดียไม่แย่นะเดี๋ยวลองไปคิดก่อนซิปโตเจแจลงสเกอร์มิดกูเกลียดกล้องจริงๆกูขอโทษได้ไหมเฮ้กล้องมันซูมเองไปดิกูต้องขึ้นลงใหม่นะเนี่ยแต่แคมป์ก็ห่างอยู่ประมาณ5-10 นาทีกูไปเซตอะไรเรียบร้อยก่อนดีกว่าท่านนะขอโค้ดลิทแมนได้ไหมลิทแมนเดือนนี้ไม่น่ามีโค้ดครับลิทแมนเดือนนี้เป็นลัคกี้คอยนะครับผมเติมผ่านลิทแมนได้ลัคกี้คอยนะครับทุกคนสะสมลัคกี้คอยไว้มือเกาหลีเข้ารอสันกินทำยังจะเข้าอะไรวะ GS กับ CU ใน to CU แต่เข้าปั้นที่นี่อร่อยว่ะกูชอบปฏิบัติขอร้องเขาไปสตรีมโอสนามไหมมีอยู่แล้วครับเดี๋ยวมีอยู่แล้วสนามแต่พูดถึงสนามกูลืมตอบไปว่ะกูตอบแบบพวกนี้แล้วว่ายังไงอะไรที่ไหนได้อย่างไรอยู่พูดเรื่องกินเดือนละหิวพี่จัสครับขอให้เที่ยวเกาหลีให้สนุกนะครับโอ้ขอบคุณครับเพราะตอนผมเที่ยวผมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เจอที่พักไม่ค่อยดีอุ้ยก็เลยขึ้นทำไมที่พักของผมจริงๆก็ดีนะแต่ว่าติดปัญหาที่ว่าข้างห้องผมเขาน่ารำคาญมากครับมีแต่เสียงงุ้งงิ้งเดี๋ยวก็Wวัดเดี๋ยวก็เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ทำดีๆไอ้เหี้ยขอโทษครับพี่ขอโทษไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกูจะรู้ไอ้เหี้ยดิพอเสียงดังเหมือนกันไอ้เหี้ยเสียงดังมันโดนเตะออกจากแคมป์โดนทำไงวะไอ้โดนเตะออกจากโรงแรมทำไงเนี่ยแล้วเหมือนขอดูกูตอบมันทันหรือเปล่าวะของจะมีสตรีมเหมือนโชบราไหมน่าจะมีครับน่าจะมีไม่จ้องเป็นห่วง
ไหนลูกคู่เบลล่ายังไม่เจอเลยยังไม่เจอเบลล่าเลยยังไม่เจอเลยครับเบลล่าเจแจ๊ดแอนโชบ้าโคสตรีมไม่หรอโชบ้ามันไม่ได้สตรีมทุกรอบป่ะใช่ไหมยังไม่เจอใครเลยกูนั่งกินแตกบกE7โดให้มึงวันละ10 บาทส่วนมึงนั่งกินอยู่เกาหลีBoth teams are now here on the stage with the fist bumps and you said that you think the map also could be interesting here. กูกินแบบแค่มาม่าใช่ไหมวันละถ้วยใช่ไหมTeam Heretics obviously not wanting to play split and what should be a weak map, but maybe they thought it was just an off. Yeah, I think that for Navi they saw the weakness and they want to exploit it. I don't think it's bad for the side of Team Heretics. The good thing is that they run at you, that you did not have control over the map, that you were screwing up in some situations, and I think that that at least they know what to not do again. There's always the chance of going back to previous compositions and whatnot, but I don't think that was the specialty of that. I mean, the thing is, right now, the whole community and us are looking at this one and saying, well, Heretics get Sunset to warm up to it. We know how good they can be, and Summit should be an easy finish. I think if it's those 3 maps, it's so in favour of Team Heretics. Do you think Heretics need a warm-up? Mate, did you see last series? But when the reason why I'm asking that is because the Sunset left a lot to be desired, I think it's fair to say. But do you honestly think that week to week that really requires a composition change potentially? No, not a compositional change. I like the approach. I don't think it has to do with the agents. In teams like Eternal Fire and Team Heretics that I'm like, seriously, Ryan's playing Reyna and he will have the exact same performance. Everybody else would have a more difficult day because he will not be using utility for them. But I think that Navi have a lot of tools to surprise today. I do not expect necessarily like great changes, but I think that Team was just having a harder time adjusting being as aggressive. When you bring in a younger, more electric player, you can just tell him to send it, and that is exactly what worked for Fireflax. So why would you not follow the same steps onto a victory? And whilst we have a look at these selects, we are going to see that double J's, as you've mentioned there, from the side of Navi, having exit on that Phoenix. I feel like exit was a little bit frustrated after the last outing that we got to see. So I guess for me it's a question, Cairo, of how quickly him and Kolosha are going to build up that synergy. I think that's a really big talking point as well. And I think always exit was really struggling when he was on the wheelie, when he was on these dive engines. We saw him get swapped onto Neon, and the entry was a big talking point to do with that. With Neon and Phoenix being like what I would assume to be the one to trade off, the second one in. I'm going to be excited to see if he can have a little bit more uptime in these rounds and see exactly what value he can get from that. Yeah, exactly, because at the end of the day, now exit is the one that is kind of adjusting to it. We were seeing them playing the waylay and whatnot. Probably it falls into discomfort and what you can do as a player. Why would you not do the same for Kolosha? You still have three very good players on the other side. Roxic and Hero, I think that we don't even need to introduce them because it's Roxic and Hero. And Cloric has been having amazing calls. So, oh my god. Well, you're excited, I'm excited. So let's just send it right over to them. It's of course Hypoc and welcome back. Thank you so much. I'm pretty excited. This is going to be my first time casting. I mean, thank God they haven't got me on the Spanish broadcast. So thank God it's this way around. You have a really good spot. You have to practice it. Maybe next year. Okay, let's make something. I'm going to give you some words so you can just bring it to Barcelona. Okay, yeah. Okay. Into the gate. We're starting on sunset early. Okay, let's go. What the hell are we doing here? I mean, this Heretics have been smoked repeatedly here. I mean, outside of the week 1 performance as well, there was kind of the stage 2, to be honest with you. What they've done again, this is almost like elimination here. We're bringing a new player in. We got to switch things up. This is a massive overhaul of the approach for Navi with this composition and exit coming onto Phoenix. It's been a really long time. Remember, everyone was trying to copy Heretics on this map. เอามาแชทยินดีต้อนรับสู่ VCT EMEA นะครับผมวันนี้เราอยู่กับผู้นาวีเจอทีม Heretics นะแบบแรกนาวีคนเรียกอย่าลืมไม่มีโหวตเปิดไม่ได้เอางี้นะ
I think any other circumstance I'd feel much better. แล้วมันเมื่อวานไม่ไลฟ์เอาจริงมันไม่นึกว่าจะกดแหละไม่กล้าชวนเฉย We're at last chance saloon and that's มันไม่ชวนไม่กดแล้ว feels a little not มันปรับไม่ได้ desperate ซิโร่แต่คือระบบ certainly ซิโร่ uncomfortable Woot here potentially How you looking to doing challenge bro behind this wall on the drop is starting to fade แปลครั้งนึงได้200,000งานไหนวะกูอยากไปทำจัง ton of company behind it though โอ้ยนั่น gets a นั่น tag เดียว able to slip away He tried to get that one. แบบนี้เล่นเซิร์ฟเกาหลีไม่ได้ครับเพราะว่า ID พวกผมมันเป็นเซิร์ฟ C ใช่ไหมแล้วพอมาเกาหลีอ่ะมันต้องขออะไรก่อนเปลี่ยนเซิร์ฟให้ซึ่งมันใช้เวลาก็เลยช่างแม่งเล่นกันแบบปี 50 อ่ะ Heretics well grouped though. To readjust. Will not land. Hero able to escape here. ดูในเทคนิคซียังไง Only really Koshmaras tagged up, so plenty of health available to challenge this retake. โคโรชาทำไมชื่อมันคุ้นจังวะก็เคยแข่งกันทีมเลยวะแชท He's holding for it the one way. Paranoia is Yataki. The first one, the second one, the third. Come in. Glory gonna close it. One and all. The first round, the best one is going for Navi. Hero just landing shots here, dismantling เมื่อส Heretics. กอร์กันแล้วแต่กูไม่ทำรอบ2แล้วแบบกูเพิ่งพูดไปมันฟังกูเลยมันบอกแกไม่ได้กิโลครับเฮ้ย Finds the free beyond Taboo as well. 2แท็กเกอร์เหรอ Very, very comfortable conversion here in the pistol. Initially here, Whoop potentially played in. He's good for his one, but gets overwhelmed here. The gap ทิป just โต too มา big เว for ลาเปลี่ยน Heretics ผู้เล่นจะเอาคนใน defenses. ทั้งหมดไหมเปลี่ยนผู้เล่นอะไรอ่ะ Looks like we might have Heretics looking to คือยังไงครับ bolster this mid hold initially. Yeah, some pressure from Navi again into this ace height. ถ้ามึงไม่ตื่นจะโดนไล่ออกเป็นจัดมึงว่าจะเหลือเหรอ Team is just waiting on กดค่ากี่เกมก็ไป2 เกม thinking that Game to Navi game is going to to come here at any moment. And well, it was Jordan. probably a good call because they're wrapping up on mid and trying to get some information. มันก็อยู่ He's gonna แต่นาวีเหรอมันมาจากแคนาวีใช่ไหม chilling down this นาวี round. จูเนียร์ใช่ป่ะโคโรชา Information meanwhile they're hitting into the side. Roxy getting the first kill into Boo. Benji is slowing down. He's gonna get the kill. They're rotating, but เจอไหนเจอเกาหลีครับ mid is completely free. But the information is gathered by good. Jordan, into the main กดเจอ B. แฮก It could be the clue to the win. ไม่ใช่กล้านะแต่ว่าใครไม่รู้อ่ะเหมือนไอโซ่มั้งวันนั้นอ่ะ Certainly going to be considered. Back that but into it's the hard funnel clear already. just yet. If he's able to play his life into this post, just be rewarded and will shut down Kolosha. The first one is hitting, Mandiao. trying to get the blonde. Oh, Baiting, oh. and Klorik is gonna get it. Gosh, Maras is nice getting the exit kill. Holding for it. This is second and Klorik to close it. Second round for Navi, but the last. เอนโด25-9 Yeah, Hero 1 cleaning 2 up here, able to carry across. เอนโดมันโหดเกินไป Yeah, มันโหดเกินไปรับไม่ได้ able to hold on to them here coming into round ไม่ three. มึง So เข้าใจไหม already here some เอนโด threats เล่น shown โซว่า by Woop, but again มัน just ตัวซัพพอร์ตใช่ไหม unable มันก็ to ยิง convert ที่หลัง second kill in that ผมเล่นเกมแบบ situation. ต้องไปอินที่ไม่เปิดไซส์เพื่อนมันก็โดนยิงก่อนอ่ะใช่ไหม Continuing ทำไง to อ่ะ for Hero in particular, sitting at 5-0. ถ้าผมไม่ Really เล่น one ตัว of ซัพ the พอร์ต most ผมก็ยิง left แล้ว30 coming ตั into ว round three, but nothing else really to rely ปุ้น upon สวัส here ดี for ค a รับ bonus ที่วัน conversion. นี้ So ผม Heretics เก็ a ตติด slight บ้านของบ้าน advantage บ้าน in that regard. บ้านม่วงครับ Check this, Mike, because they have already 4 tier 1 weapons. Could be a good chance to try to score this. เอนโดดรอปเรียนเหรอเรียกว่าพักเรียนดีกว่า เดี๋ยวไม่ดรอปเลย The wall is gonna be placed by Benji, slowing down the pace from Navi. They don't duff about it. They're gonna get into the site at any time. Benji holding, gonna annihilate. Kolosha with the first ที่ one. นาวีมันให้ผมจังหวะไอ้สัตว์ Mashing to get a kill on Token Osha. The refrag. ปอกการแขนไม่ดีไม่ใช่ฝั่งไม่ยิงสแกนเร็ว Gonna be done. The pistol, anti-echo, and the bonus is gonna be Oh, down the for refrag, Navi right now in a 4v2 situation. Holding on Kashmaras. He's gonna โยนนะ get the โย kill นนะ into โยน exit. นะ Slowing down for Boo Boo, preparing the โดน paranoia. โดน Just sliding perfect into Roxy to get the kill. 2v2 situation. Yes, calm down. They have to get the Come in space. a They have pack, no information on where the hell is Klorik hiding. They know about Hiro. Just trying to clear it up. Boo looking for the space. Just looking for it. And Boo is gonna get the kill. Only Klorik alive. 1v2 situation. Looking for the information. Klorik holding. Cut the call. And look at believe it. He's gonna get it. He's gonna defuse on his face. ไอ้เหี้ยนาวียังโยนไอ้เหี้ยนาวียังโยน Klorik managed to get a kill. It's Heretic scoring this, suffering and losing every single weapon. พี่จะดูจบของเช้าพอดีนะประมาณ To ตี the 4ขอ final 2-0 moment. นะ I think he probably Damn it. thinks as if he's got the right player in this situation. อินเดียกี่โมงกูอยู่เกาหลีไม่ถามอินเดียกี่โมงกูจะรู้ไอ้เหี้ย Almost leaning into that a little เจ๊ too ใครพูด hard. เนี่ยผมชอบ And Navi ผม makes เดาให้ this แบบนี้ให้ลิ interesting. ติกว่ะ It's Boo to fight his way back into ไปนอนแล้วพ this วก one นี้เรียนปูน alongside สู้ๆนะปูนเด็กกระปูน
Able to get away with daylight and robbery here. เชมเบอร์เจฟตัวซับก็มีการใช่ครับ Look at the byproduct. พวกนี้มึงไปไหนพวกนี้มีกินข้าวกับ for heretics. หัวหน้า Just 2 buckies of upgraded pistols here. It's really คิดถึงแชมป์ไม่คิดถึง the heavy lifting. ทางหายหลายวันมันเหงาเหลือเกินพี่ใจอยู่ไหนมีโดนจับมานะบอลปาร์ตี้เหรอมาโชว์ดีครับแล้วพี่จะมาวันยับ and make something happen for heretics. If he managed to get those, maybe they managed to have a chance. ผมมาเกาหลีมาแข่ง F1 ทุกคน Headhunter, he's holding the angle. He's gonna try to swing at any time. Looking for exit, he's just holding. Smart here. ฉันถอดจิตไปนั่งข้างๆเตียงจัดแล้วขอลายเซ็นหน่อยมามึงใหญ่จัดอีกอย่างจีมึงฟอนต์ได้เหมือนเดิมเนาะ And here comes the headhunter. Now he has a ถ้ากลับมาไวไรไหมถ้ากลับมาไวไลฟ์ Get this run on. Could it be? Do you think that can manage to get this ready? มึงไม่ใช่ยืดหรอมีแต่ว่าคนบอกให้ใส่แจ็คเก็ตโชว์ก็เลยใส่แจ็คเก็ตโชว์ Waiting for something now. It's popped here. So we're looking to really solidify this B-site holders. Reinforcements are coming for Hero now. Hero's already slipped out of main, so ไปกินข้าวเจ้าของซิกโต้อะเขาบินมาเชียร์น้องๆนะ on the reapproach. ก็แต่เขาแบบอุ้ย Threads the needle. That's the spike down on Cloric. แล้วเขาก็นัดทุกคนกินข้าว Now is everything set for heretics. They can try to manage. พรุ่งนี้ไม่มีครับพรุ่งนี้เป็นวันพักให้น้องๆด้วยก็ซ้อมวันสุดท้ายเพราะว่าวัน14แข่งละ Well, Hero's still unnoticed, so I think there's going to be question marks until this spike is planted for heretics on the reapproach. Yo, Endo Interior or Even fuck he's taking a look. I mean, maybe he managed to get in there. They don't have a really clue, but they can maybe suspect that there is around. Koshmara's looking for the info. He definitely knows it. He's waiting for the moment to try to trigger up. Holding down, Koshmara's it's not gonna gather the info. They don't have any clue, but they're suspicious. ครับแล้วพี่ He's getting the แล้ว space อัน with นี้ the เอาเพชรไปกันเนาะ He was holding the back, trying to get around. Raxic, short angle, looking for cross quarter. Raxic with the first one. He's good getting. เหลนี่หว่ามันอะไรกว่าแรงเหรอ Thank God he's gonna do it. จะพงนู้นไม่ใช่ครับไปนอนแล้วพรุ่งนี้ Because this is a 4K. เย็นเช้าจะไปนะคุณนายเบอร์เชียร์แมน Oh, mobile thrifty run scored by heretics. And is Wu to fight. ให้เพชรยังให้แล้ว The one man to do the damage needed to do the damage as well initially. Able to trade off with Benji perfectly. The tour de force. จะตื่นไหวเหรอฟิกจัดเอ้าเฮียพวกมึงก็ตื่นเช้าไม่ใช่กูดิพวกมึงซ้อมสู้ๆนะเว้ยตัวจริงเดิน Like I said, the discipline's still there from heretics. เนี่ยดูนี่หน่อย throughout the round. Bro, I'm actually playing full Fortnite, bro. On stage with shotgun. Bro, playing Fortnite on crazy. Benji rolling back the ears a little bit. W Again, great trade onto him initially. I believe from Colossia, right? With the ที่เกาหลีกี่โมงที่เกาหลีตี2ครับพวกนี้จะตื่นกี่โมงพวกนี้ผมไม่ชิวๆ Crossboras straight through the smoke here. Exit lucky. แต่ทุกคนต้องตื่นเช้าทุกคนมีซ้อมบ่ายโมงน่าเลยเดี๋ยวไปบ่ายโมงไปแคมป์อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีขายคอนเทนต์ได้เลยให้ทุกคนแบบโปรโมทแข่ง Try to nail it, but hero, he's always there. If you need a hero, he's there. น้องซีขอบคุณครับมันแก้ไม่ได้ดิซีชิวๆไม่เป็นไรสกอร์ไม่ต้องทำหรอก Exit has the ult. He can try to get the space, but he has to back down to. เสื้อพี่เหมือนทานรอนเลยน้องอย่าพูดชื่อประกาศเชียร์นั่นเลยมันอัปมงคลมาเฮีย Hunter's Fury on the back of that doesn't connect on the first. ไม่ไหว Clark's just going to be fishing now. Yeah, absolutely nothing here from the ultimate. Koshmaras able to invest here on the way back in, but there you go. Exit popping on the way back now. Going forward to get traded out though. ยิงแบบนี้ Coming with the ult. Use fingers, not things. 3K for เพื่อ him. เฮียกันเตือนด้วยเพื่อ Just holding in the short. ไปแล้วพี่ช็อต Trying to look for it. Koshmara's ปัน holding เจี๊ยบ with the shorty. The diffuse is แหล coming ก from อะไรแหลก Moses. There is นี่ no แหลกเหรอ chance. Cloric has to run back. He has no chance to fight for it. Yeah, Clark really unfortunately investment early. ทนหน่อยนะ Again, the Hunter's Fury could have done a ton of damage. หายยัง Res, but เจ้าพรุ่งนี้ครับพี่นะไม่ได้เบอร์ weather the storm. A clean retake actually, 3 in succession now for them. Navi immediately. เมื่อกี้เด็ดมันน่าจะปิงมั้งนี่แค่นิดนึงว่ะ Having Koshmaras gifted here. ตอนนี้สกัดทารอนเขายังทำเกมอยู่ไหมไม่ได้ทำนะครับทารอนอ่ะมันยุบไปแล้ว Again, run it back for me. A chance to maybe counter the Red Sea. You know they're going to be stacked up, maybe get a body. Again, you got to question maybe the comfort of exit เฮียมันแหลกเกินมา in those sort of situations. เฮ้ยแล้วเนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ยก็คือเขาดูเน็ตกับเขาใช้นี่กันหรอ I normally will expect them to attack to try to condition, to try to get something เอาแรงออกหายเลย from heretics. And my feeling is heretics is conditioning Navi. ไม่ใช่มันชอบไม่แก้แล้วไม่น่าเกี่ยวอ่ะ It makes no sense. They're defending. Yeah, I think certainly for Navi, they've got to keep their head on ตอนแรก the โอเคเลย this mid pressure. Heretics have already shown. ไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิมึงคิดว่ามันชอบบุลลี่กูเนี่ย
to really contest that. And I mean, think about the week one, I think it worked so well for Na'Vi was playing hyper aggressive, very, very quickly executed in some of the rounds. You think about the เน็ต9 บาทมันทำไม่ใช่น้องพี่ขอโทษได้ไหมนิดนึงมันอาจจะมีช่วงแบบฝนฟ้าอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจ Again, this probing though hasn't really amounted to much. I mean, Heretics are playing very deep here. ไอ้จัดว่าไงจ๊ะ Me some info for Hero. คุณเล็กสวัสดีครับแวะมาทางไทยจุนนอนคุณได้ครับผมหลบหน่อยจัดจะดูบางอยู่นั้น Maybe draw a rotation. มีน้องในทีมใครเรียกสวยยังใกล้เคียงมีพี่อ้ำมี alert กับไอ้หมีนี่แหละพวกมึงเป็นพิมพ์ดิแชทมันอ่ะไปเรียกพี่ตัวมาหน่อยมันก็ถามกูใครพี่ตัวกูบอกกูนี่แหละ What the fuck movement bro Hero's gonna kill Rians. He felt that shot. I cannot believe it is Rians. 3 before situation. ไหนสปอนมีแต่ใครกูมีอะตอนเนี้ยเดี๋ยวเอาโลโก้ขึ้นพวกนี้นะสปอนขอโทษนะครับสปอนนะครับ Perfect sort of situation here for Na'Vi as well. อ๋อจะห้องหน้าดีขึ้นเหรอ Deeper into the map now. ชอบตอนกล้องซูมใช่กล้อง AI ดิเฮียซูมแม่งซูมมั่วซั่วแต่กล้องเดี๋ยวพวกนี้กูเปลี่ยนกล้องนะกูมีกล้องอีกตัวนึงเดี๋ยวกูใช้ออสโมเอา Gonna slide, but Koshmaras is gonna just get one. Not enough. 3-3. The tied right now. There is. หนูส่งสารไปให้น้องหมีด้วยให้ท้ายว่าไหนอ่ะให้บอกพี่ถั่วให้สตรีม Save, but they fight for it anyway. Yeah, and what's interesting here is setting up off the paranoia between Boo and Benji. I mean, this smoke needs to be a little deeper to force out the Phoenix flash. ถ้าโรงแรมไปดับที่บ้านไม่ใช่เพราะการไฟฟ้าแล้วนะ It's just too late for รู้ได้ไงหมีมันบอกให้ตามเนี่ย find the one and then เงาใครใส่เสื้อเข้าเขาในทีวีอะน้องมีด้วยเหรอ Absolutely right. It's a beautiful cleanup here มึงเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นหรือเปล่า by Na'Vi. ปิดกล้องดูดพอร์ตตามสุดจูกูไม่มีครับกูไม่ได้ดูดครับโอเคไหมไม่มีปิดกล้องนะครับไปแล้วแม่มาทางไทยเจอกันจูกูนะครับคิมไม่ขอโทษนะบางทีมันอ่านแชทจ้ามันอ่านบนโทรศัพท์อะโทรศัพท์มันแบบแชทรันแล้วมันอ่านทันเราขอโทษนะอ่านบ้านแดงมันม่วงอะ I mean, this wall has to pay off massively now. Definitely. In terms of the utility investment. มึงบอกอีจูไม่ต้องบอกกูไม่เกี่ยว But he has baited good. They have no information. ตอนนี้ทุกคนในทีมเป็นไงพร้อมเจอทีมอื่นไหมหรอทุกคนก็มั่นใจทุกคนก็ซ้อมทุกวันแค่ซ้อมทุกวันครับซ้อมเลิกกันดึกนะฝากเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะมึงโหดกันจริงเฮียแม่งเดดิเคทจัดอะDrone is gonna look for everything on middle. Just chilling. โมจิสวัสดีครับซับโบหัวเถิง Glory getting the refrag. Maybe too late. WJL JJaz. The second killing to Kolosha. 3v3 situation. หนาวมันเป็นที่นู่นตอนเย็นหนาวแล้วตอนนี้ตอนคืนหนาวอากาศดีอะลมมันแรงอะ Of course, major issues for Na'Vi. Cloric will fall here. เฮ้ยมึงไม่ระวังซ้ายเหรอ on that jump peak, but certainly does on the second. Jumping that shit, bro. Time here, bait hero in. Ruxic has. แล้วมึงไม่ตีมคิกโอลี่วะไหมก็วันนี้วันแรกไงก็แบบมาเจอทุกคนก่อนก็เดี๋ยวคิกก็เดี๋ยวมีก็ไปกดติดตามคิกไว้ก่อนโอเคไหมไปกดไว้ก่อนเดี๋ยวมีสเปเชียลคิกเอ็กซ์คลูซีฟอะเดี๋ยวมีคุณสตรีมให้คิกมายุโรปใช่ไหมคิดดูพวกนี้แต่มึงนี่ฟันติอีกแล้ว Look for this 2v3 situation. He holding. จากนั่งดูทุกคนเลยจีไอมาดูกันคิกไหม The first one is gonna be Roxy. Hero, the second one is good. In a 1v1 situation, he has an operator in a retake. He's gonna be hot. Oh, what the fuck, they shot. Hero looking clutch as hell today. Super sharp. สูบได้เสื้อ10ตัวมาแจกไว้เสื้ออาจจะยังนะเสื้อมันน้อยว่ะ As soon as this TP comes through, I mean Heretics left scrambling for a response. ไม่ค่อยอ่านเช็ดคนดูจำไว้กูไม่อ่านเช็ดคนดูครับมันอ่านไม่ทันครับแชทมันคันจะเป็นแชทไหลเนี่ยมันบ้านเล็กมันช่วงเนี่ยใช่ไหมแชทไหลแล้วมันก็ seem feasible. I mean, it requires Boo to go insane in this situation. ฟนาติกนิดอยู่ Maybe if he gets, even if he gets a kill. จอมันเล็กในกว่าเช็ดแค่นี้เนี่ยกูจริงมึงหากูมีอยู่แค่นี้เนี่ยช่องเล็กๆเนี่ย winning the round easily. โมยเอาเข้าไป Pressure this time. Navi just trying to get some control on it, forcing them to back down. แมปไรไม่เอาแล้วกูบอกอยู่ว่ามันใส่ไม่ได้ไอ้นี่มันเลดเบดกูไม่ได้อีซีโร่เนี่ย position for everything. And by the marks, ฟนาติกเจอใครพวกนี้ฟนาติกเจอ planning to use his wall soon. ซิบิปะวะ When you're ready, they're gonna try to clear second time. ถ้ามีบ้านเหี่ยวคงไม่หัก Expecting them to play aggro. A slow creep here from Na'Vi.
แล้วบ้านเขียวมันคงไม่น่าจริงมันเขียวเปิดยากเลย3-7มันไม่มีจอ2อ่ะจะจีหนาวไหมครับวันนี้เช้าหอมดีครับอากาศโอเคอยู่ครับเย็นดีกำลังดีอย่าเปลี่ยนกล้องเลยชอบกล้องนี้อ๋อเพี้ยวหรอมึงชอบกันหรอกล้องเนี้ยกูไม่เปลี่ยนกล้องทั้งนั้นนะพวกเนี้ยอุ้ยโอ้ยไม่ได้สอบอย่าเอเลนแรงจัดHe's sliding to him. Koloch getting the kill. And good. มูจีเขาจะ35สตรีทครับคุณครับ He's gonna try it. Maybe he has to. He's just holding, trying to get the space. Maybe the first one is not gonna be. Actually, he's getting the kill. He's ใช่มึงสี่ชิมเบอร์คอมนะเว้ยเอาดีๆรั่วนะมันก็เปลี่ยนนี่มาได้ Which I believe maybe he's trying to catch Woot on the reposition, but it's Heretics here to pump the brakes, call a timeout. บอกจะไปหา TL ทีมเป็น L อยู่เลยโอ้โห Streaky in terms of the timeline here. กาพรุ่งนี้หนูกาจะไปต่อซ้ำเลยนะคอมมันถูกปะโอ้ยขอบคุณครับโรซี่ Follow a streak of Heretics, and I think Hero's just doing what he does best, running away with his space. Punish it. I mean, you see, when Hero's landing shots in some of these situations, it's so hard to recover. พี่เหรียญ074เหรียญบูดว่ะ You can't really aggressively approach anywhere unless you're in a position to. พวกนี้ดูชาร์เปอร์ไหมอาจจะไม่ได้ดูครับชาร์เปอร์พวกนี้กินข้าว Usually is finding that ตอนแรกจะ lone สตรีม ranger นะ for Heretics. แต่มีนัดกินข้าวพอดี Whoever he's facing off ก็เลย when he's on. This is the sort of impact that he can have. ไม่ได้ดู Good situation here for the ultimates as well. You got คอสซี่โหดไหมผมว่าเฉยๆ running back on the other side for Heretics still. ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น Plenty to invest. มันลั่นก็ลั่น I นะ don't feel ว่า like we're really seeing rounds where that's going to be the deciding factor. น่าสมมีว่ะ many tops on Heretics right now on this sunset. ซิปโต้มีดีนไหมเผื่อว่าแฟนอาร์ตลงหงอหรือว่าลงซื้อแท็กซิปอัพเลยแท็กซิปอัพได้เลยครับ ใครแบบว่าลงอะไรให้ซิปโต้ฝากถึงทุกคนก็สมัยตกใจไม่ตกใจแท็กซิปอัพได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปกดนี้ให้เก่งกว่าใครยังแน่นอนจริงไหมครับโอ้แข่งโดนหนึ่งดีวะว่าชีวิตตัวเองรุ่นหรอชีวิตหนุ่มไงขนาดนั้นกดมาซิปโต้เล่นในทวีตสิ หน้าตามเกาหลีกินข้าวหรอไม่ใช่วิธีทินเดอร์พวกนี้แบบกินข้าวแบบก่อนแข่งวันนึงอ่ะอุ้ยโอ้คุณว่าได้ถามไปสัตว์คอส Hey, here you can wait now. You're inserted. You don't have to go. But they knows about me. I was my market, but it was. กูก็เดี๋ยวมึงอ่านแชทอจอคุณด้วยโอ้ยได้ครับเพิ่มคุณถ้ากดมาใหม่ได้ไหมแบบว่ากดข้อความมาใหม่ได้ไหมบางทีแชทมันจมมาน้องชาย sorry ว่ะ All was left side top mid. Can walk top mid? Yeah, we can. Careful gap and smoke. Careful top market. Walking top mid here. When we get อยากติดตามข่าว10ต้นได้ติดตามได้ที่ไหนครับ Twitter ครับ Twitter รูปทุกคนพี่ทุกคนใครอยากเอาไปวาดแฟนอาร์ตอยากเอาไปแบบอะไรยังไงก็บน Twitter ครับผมจะถ่ายลงให้เรื่อยๆนะอุ้ยชี้อ่ะเห็นแล้วนะแย่เลย It was hard to tell. I mean, Navi didn't have many chances. ตอนแรกมีแอควาดรับงานวาดโอ้ไอ้จานนั้นไม่กลัวแอคหลุมมันหลุดเลยไหมมุกกูไม่มีแอคหลุมครับกูมีแค่2แอคกูมีแต่แอคJJazกับแอคซิโต้กูจะเอาแอคหลุมเหี้ยครับ Here again, the options very limited, as you said early on. As soon as these kills come through, no real recovery factor for เจนจันดาวอีกน่ากลัวว่ะเฮีย really rely upon. I mean, fun still looking pretty. มาแน่นอนมากไหมครับนอนครับนอนแต่ว่านอนดึกครับ The first one and exit with the second. He managed to stop it even with the edge of the counter. Rians is getting his first kill. เอ้ยขับรถได้ดีนะเว้ยพลาดไปไหนวะ Let's see if he can manage to wake up. They need the best version of Rians. I mean, we're talking about the player. แอคที่มึงเอาไปถ่าย FP ไม่ทำลืม MVP. ไม่ใช่กูไม่มีไอ้เหี้ยใครไปโพสต์ปงเกี้ยอะไรเกี่ยวกับเอฟเวนเนี่ยกูมาโลระวังนะสัตว์ไม่มีปิดตัวตนแล้วนะมึงบอกไว้ก่อนเหี้ยพวกเลื้อนๆนะพวกมึงอ่ะโดนจับนะสัตว์ Clark still plenty healthy. Second connection from Wu is beautiful. It's just Hero left now. ซิปโต้ซ้อมเป็นไงทุกคนซ้อมได้ดีครับซ้อมได้ดี
เต็มที่กันทุกคนครับตอนนี้โอ้โหเฮียโดนพี่ไฟนี่พี่ก็โพสไม่ได้แล้วดิไม่มีครับผมไม่เคยโพสอะไรครับผมไม่เคยมีหรอกโพสในกลุ่มวาโลใช้อะไรอ่ะไม่ระบุตัวตนคิดถึงไอ้นายวะไม่มีครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะผมไม่ได้ทำนะYou see the frustration starting to show now in the Heretics camp. Still, the ultimates here outside of the Hunter's Fury investment available for Heretics. ทำไมนาไปดูเกี่ยวกับฟันติกก็มันมีจะเด็กฟันติกอ่ะโอ้เทียบพวกกูเป็นกับมือนาวีอ่ะเฮ้ยโอ้โหเฮียมีคนได้โอ้โหเชียร์ exit There is no chance for them. Maybe the answer for exit is to give him 2 lives. I mean, he's delivering here. พี่อยากให้ดังไหมต้องทำไงคืออะไร A hero man just keeps winning these 1v1. อะไรเทียสมันรั่วไปป่าววะแชทที่เหรียญ114เนี่ยมันรั่วไปป่าว I really like how they're playing right now. And Navi can look for the 7th round. Just crossing out. สปอยไหนมีแผนเตรียมรับมือกับทีเอสไหม Angel maybe was thinking.How can I solve it? How can I get the second life for? หลังจบทีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว้าวมากแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เล่าแล้ว It's okay. 2v4 situation. Normally, I would say that this is gonna be a really hard moment. But it's หลังเกมจบก่อน They can try to get it. It's not gonna be the first. ถ่ายวานลง X ป้าวานหรออุ้ยคมไว้เฮีย Exit ไอ้สัส En 4K. No chance. เป็นคัตเตอร์เลนที่ใหญ่นะ Up to 13 now. Exit.Actually breathing down Hero's neck, having a ton of impact. Certainly the question mark coming into this one. ยิงลงมาดิครับถ้ามึงเล่นจัดอ่ะไม่ใช่ปลาแล้ววานคืออะไรอ่ะ Again, Wu, the situation where he has to chat. I mean, he's been delivering. You can see the numbers here. But Hero able to shut it down once more. Navi on the brink of closing out on 8-4 half. The buy will be here, of course, for Heretics.Got a TP and a อนาคตฟาวคอนไหมฟาวคอนปีหน้าเจอกันนะวะเราอะเฮียใครอยู่ทีมฟาวคอนคือกินดีอะเอาใครมาไหมเดี๋ยวฉันต้องไปขึ้นโลโก้อะโด 1,000 วอนกี่บาทตอบถูกเดโดให้เดี๋ยวนะขอคิดแป๊บ Before the half, Chloric with the blind. And they're preparing to get some space on City. It's not going to be easy for them. Just look at Wood and Rian. They know how important this round is for them. They have to nail it. It must be perfect. They have to go through the smoke, but there is no chance. กูไม่ได้กูเกินยังไม่ได้กูเกินเลย He's going to get the kill. 23.34 เอ้ยก็ปัดขึ้นไป25ไง He's going to manage to get the kill. 8-4. ใช่ไหม Fantastic half here from Navi initially when it looked like Heretics were going to be the ones to พรุ่งนี้ really ฟนาติกกลับบ้านจัดพรุ่งนี้ฟนาติกกลับบ้านจัดไปส่งไหมไม่มีนะครับฟนาติกกลับบุกกลับบ้านนะครับมึงเรียนที่ไหนมาปัดขึ้นเอาไม่เก็ตไหมคือแบบ23มึงจะปัดลงมันก็เสีย3 บาทนะมึงปัดขึ้นมึงเพิ่มแค่2 บาทมึงก็ปัดขึ้น4 Thank you so much for joining me, Benji. First question off the rip. We got to see you on stage for the first time. How is that different to other Sentinels that you play? I think with Sage, like มันมีเหตุผลที่อ่ะ I'm not really like the พวกนี้กินอะไรดีอ่ะยังไม่รู้เลยเนี่ย whereas Sage I'm โอ้ยแต่พวกนี้ไอ้หมีจะตื่นกินข้าวเช้า to communicate more เฮ้ยตื่นเบอร์ yeah to communicate a lot ไอ้เลิศกับไอ้โดอยู่ไม่ได้ในแชทอ่ะ do that when we're in มึงตื่นมากินกันไหมเนี่ย but we got smashed which was a bit sad เชนหนึ่งจะไปหมดเลยหรอรออะไรนะครับโดนหมดนะครับโดนหมด have a better chance. Yeah, you're hoping that's not a reflection of your real. การปรับ original content ผู้ใช้ที่ได้รับติ๊กฟ้าและสร้างเนื้อหาที่เป็นต้นฉบับจะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นและผู้ใช้นอกจากนี้ถือว่าเป็นสล็อตคืออะไรต้องซื้อหรอต้องซื้อถูกหรอน้องใหม่ทิปโตออกตัวแรงไหมรอดูคลิปสัมภาษณ์รอดูคลิปสัมภาษณ์ครับเอาแล้วจะรู้ว่าออกแรงหรือไม่แรง a baseline to hit. TF Fnatic go home Phantom or hell no, but Peter Fnatic gonna win this shit. It feels a bit annoying because you know. Yo, TF 6-7 มันhitting it, some nates were not. 6-7. เนทเบย์ยังได้อยู่ว่าติ๊กฟ้าไม่รู้อ่ะเคนโซได้ทำบอกว่าเคนโซซื้อติ๊กฟ้าไปอ่ะอยากรู้อยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ชื่อติ๊กฟ้าคนเห็นเยอะขึ้นจริงเหรอ How do we start to set expectations for Team Heretics then? Because it feels like sometimes they're 30 ระวังโดนนะ เอาโดนทำไม other times, you know, these things น้องๆหน้าใหม่ทำไมต้องบูลลี่กันวะใช่ไหมเห็นไป3ชาร์เปอร์จะได้ดูตอนไหนครับ have to believe in us. เฮ้ยYou know, I think for us we need to believe in ourselves and believe in each other. 13แล้ว which ไม่ is ลงเลยเหรอ I think having trust is super important in our team. And I think you can see that very easily in game when that is happening. So I think it's quite easy to tell while looking at us what kind of state we're in. So ผมพรุ่งนี้มั้งผมเดานะ No worries. Best of luck today. แต่ในทีคนเลยรับเจอกันพรุ่งนี้ครับ พร้อม วัน สั นี้ น เข้า วั มาน ทาน จะ นะค โท รั ร บ คิดถึงมึงว่าเพื่อน the best version from หัน Heretics ตูด is มา still there. มึงคิดถึงกันยังไงเนี่ยเพื่อนมึงบอก I think สิ as well to just talk expectations. กูได้ Of กันมา course, ทาน here เจอกันมาทาน Barcelona. โบร Okay, if you are coming to excited? Barcelona, you have to come to Barcelona. But the most important thing is, ถ้าแพ้โท I'm ษ gonna just โทษจัด make this question one time. What is your favorite tapa? กูรับจบเอง Pick I one. can't remember. สุก We ง่าย went ๆจ่าย somewhere เงิน in แล้วทิป Madrid, ยาวไม่รีบปิด and I can't remember what it was, but the first dish you gave me แล้วทิป there. โตมีทิปถูกยังไม่มีทิปถูกเลยอ่ะ Yes. เฮ้ยมันเดือนละเท่าไหร่วะเดือนละ200-300เลยนะเว้ย Patatas bravas. For everyone who is coming to Barcelona, just scan the QR, come with us, enjoy the patatas bravas. กินข้าวยังเอ่ยกินแล้วครับกินก่อนมาสตรี Enjoy ม every นะ single กิน tapas, ข้าว enjoy the best Valorant. And เรียกว่าอะไรอ่ะ now, ข้าว is hitting Colosh with the first one, and Rians easily getting this ก็ผัก refrag. อ่ะ So 4v4 situation now. หมูซอสอะไรไม่รู้อ่ะ Heretics trying to execute. They want to end on this B side where Hero is holding. Gets Bulgogi. the shot that is perfect, but he's gonna be Hero getting a kill into Coach Mara. dark goes wide as หน้ากล้องโนเกียเหรอเฮ้ยกล้องโนเกียเองทำกี่ได้เหรอ Dark ซูม went ได้เหรอ way บอก over ฉั the น top สิ here, and Hero is still in a position to Yo. do further damage. This quick pivot from Heretics, not even really getting past the first hurdle, being Hero close. Ôi, but biển Rians ơi, found biển three, ơi. though. Rians Ôi, in the ôi, one-on-one ôi. situation and call- Oh! The dark เชี่ยไม่ให้คุมจัดเที่ยวไม่ให้คุมจัด getting the pistol run again for โนเกีย Navi. รุ่นใหม่ Beautiful shot กิน here ดี from อยู่ Ruxin ดี at แล้ว the ดิ end. ไม่ใช่ Make it up maybe for that dark going a little wide. I believe maybe ไม่ vision ใช่ obscured potentially by the cage here. แต่จัดเชียร์ทีมไหนมันบวกบัฟอะไรไม่รู้ทุกทีมเลยไม่บวกบัฟไม่ทีมตัวข้ามอีกเยอะ But again, if it's เอ็มวีมันจะไหวกับใครบ้างจัด not ช่วงนี้ necessarily กลาง the จริงเหรอ weaker side of the hold here for Navi. เขาอาจจะเปลี่ยนวิธีการซ้อมแล้วไงใครไม่รู้ To deliver here on the เปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วเป็นไม่ได้นะ But again, just to come back to the interview, talk about expectations coming แต่ out. ที่แน่ๆ Veto ทีม here. The bar ไม่ is แล้ว pretty low for โดน Heretics ดัมเบล from แล้ว what we've จะ seen ไม่รู้โดนหนัก previously. หรือเปล่า Yeah, แบ you บ could รู้แตก argue อะไรไปเรื่อยหนักกว่าเถอะ anomalies and maybe a byproduct of what the hell's been going on in tier 2, Sure. but certainly here, at least still ไม่รู้อ่ะ recoverable. อันเนี้ยก็ฝากไปให้กำลังใจพี่ทีมด้วยทุกคนนะ Check down. They're gonna go for this. อะไรอ่ะทำไมคอมคูเป็นอะไรบั๊ก They อะไร know อ่ะ how important is Not to mong try kun- to hindi get naman this run or at least damage every single weapon they can. They can do get any kill. Good พี่ is ทีม looking โดนอะไร for it. พี่ทีม Gonna get โด hit. นดัมเบลตกใส่เท้า It's gonna be hard. ฟอร์ทำดัมเบลตกใส่เท้าพี่ทีม Now they're trying to get into a side where กลับอินเดียนั่นแหละครับกูอยู่เกาหลีครับมึงคิดยังไงกูอยู่อินเดีย be hard to go through it. Good. There is no weak side of Navi. There is We no weak talk about side. Ruxin and โอ Hero. ปันติแจ๊ส I have to say, ยา there is แม a weak น side. เดี๋ยว It's เซี Roxy ยว calling with the ghost. It's ลอง Roxy. ดูสตอรี่พี่ทีมดิ Stick these two guys on the extremities. Nang and wheelchair, doesn't really chap. matter what goes on in between, but Okay. let's have excellent support here. Who's had a phenomenal first half. Maras has to try to get the space for the 10. Goes back. He งงเลย I don't know, you know, so the molly to clear this out. ไม่เล่นนอนจอยเดี๋ยวไม่รู้ไปเปิดให้ดูมาไม่รู้นี่โอเปนแชทก็จะมีหรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวจะหา The Marshall trying to get the kill. แล้วลงได้ไหมต่อได้แหละรองเท้าอ่ะก็ Maras is gonna nail it with the นั่ง crossing. แล้วก็เล่นอ่ะ Second one for good. ไม่รู้หนักเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนนะนี่ผม Do ก็ it ไม่รู้นะ again. He's gonna be thrifty. I cannot believe it. The plant is gonna be done. He's trying to get fast Navi into this. The fast retake is coming. Good. แต่มันเจ็บแทนได้เจ็บแล้วแต่น่ากลัวจริงนั้นดัมเบลอ่ะจะไม่รู้กี่โลอ่ะไอ้ฟอร์มแม่งก็ตัวใหญ่ไอ้คุณน้ำถือใหญ่เลยไอ้ฟอร์ม He's going with the bulldog. He wants to try to bite them with the bulldog. I ไม่ don't รู้สแกนหรอ know. โอ้ไกล Hard for them. He's swinging. Match in lineup, that'll be Crunchy with the crazy. classic. He's gonna get the run. I cannot believe they ยัง managed to จำ get ได้ว่า this ตอนทันเรา all thrifty. 2-0แบบ3-5ขึ้น12ก่อนแล้วจะพูดยังไงก็3 Alongside Ruxin, มึงก็จำแม่นเกินอันนี้มึงก็จำแม่นเกิน very เพื่อน comfortably here. Heretics, Hey, everyone's Kuwana. forced their way in. I mean, there's smoke paying off อะไรวะมันต้องปรับ massively. อะไรวะ Even I believe Colossia finding a tag through that. แชทป่ะ Again, the weaponry not really suiting the end of this round as much. Heretics able to dig their heels in. Let's go. Once they got onto side. So a flip It is here in here, round finally. 2 could be the start of something for Heretics here ไลฟ์แชท in the second half. Well, Ruxin going to invest in a couple of upgraded pistols as well for ไม่ไป Navi. ดีม
จำได้ทำท่าทำยูเดอร์30โชว์กล้องโอ้ตอนนั้นใจไม่มาจัดไอ้เหี้ยพูดเลยนะตอนนั้นแบบยิ้มแช่งอ่ะยังจำหน้าตัวเองได้อยู่เลย Hero's gonna get in a West go to away. It's a 4-3 situation. Exit coming fast. ทีมแตกเลยสัตว์ The wall is just ไอ้ in เหี้ย the middle. It's gonna be เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ยังหรอส่งแผ่นเป็นตัวส่งเดียวได้1 กิกเลยโอ้ยทำที่วัน1 ตัว 1 กิกเลย The wall is not even hitting him. Heroes repositioned so quickly as well, but he's noted very early on by Boot. ตอนนี้พี่ดีนเป็นไรไม่รู้แล้วเพราะอยู่ที่โตไม่ใช่มันก็มันก็ไอ้นี้ก็บอกหายบายแต่ว่ามันไม่ได้ถามอะไรเยอะก็ไม่อยากรบกวนด้วยเขาจะแม้เฮ้ยอะไรอะแชทมันทำไมคอมกูเป็นอย่างนี้เนี่ยอะไรมึงดูดิมันขึ้นอะไรเองวะกูโดนแฮกปะเนี่ยเติมเร็วเติมมาปลอดภัยแน่นอนมันต้องลิ้นแม่ชอบไหนของฝากคุยไม่กลับเลยเอาของฝากเลย Again, initially training by fire after dropping the pistol. It's exactly what you want to see from Heretics. Not bowing out. พี่ก้าวมันพี่ก้าวก็ยื้อไว้นะอย่าพูดเลยน้องเป็นยังไงล่ะ The lead in terms of numbers here for Heretics. Boo still sitting down at 2 and 12 and re-entering. ลิ้นแม่ชอบครับทุกคนครับลิ้นแม่ชอบนะครับลิ้นแม่ชอบมีโปรโมชั่นนะเดือนนี้นะเติมผ่านลิ้นแม่ชอบลุ้นรับลัคกี้คอยนะลัคกี้คอยเอาไปแลกอะไรแลกมอไซค์ได้นะเว้ยมึงวึนนะแค่บอกไว้ก่อนI'll say Hunter's Fury, early Hunter's Fury for Rians actually. โซวี่ออกจอใหม่เหรอผมไม่รู้เลยไม่ได้รอเลยครับยินผมไม่รู้เรื่องเลยครับ Try to buy up some space for the team. They're just waiting. อันไหนตัวอะไรรุ่นอะไร Single connect easily. Waiting. ไอ้จัดถามไอ้ทีมนี้ทีมเป็นโอ้โหถามพี่ทีมาเท้าเป็นอะไรพิมพ์ดีๆครับพิมพ์ดีๆครับนะครับนะอย่าเรียกไอ้ทีมเพื่อนรักไอ้พี่ทีมพี่รักผมอะไรเกี่ยวอีกสักLooking for the info. Cloric calling. The stun is gonna hit. Koshmaras 1 and 2. 2 kills easily for Koshmaras. Trying to get the space now. Cloric calling on the side. He QD Silly อ่ะเดี๋ยวผมลองไปเปิดดู Even for Benji getting the double. There is no chance for them. And exit. He's gonna just save this. ไอ้เหี้ยเสียงมึงน่ารำคาญมาบุก There was a 4-strong hold here. จัดโคตรโหดทำไมผมไม่ได้ก้นหัวขา It's Koshmaras to find 2. Just outside Boo's smoke. See exit. On the player count. สรุปแกรับฮิวเสื้อไหม Maybe just an ถ้าจะรับ opportunity for ดู Navi เธ to อมันต้องรับ discuss ซื้อทุกคนไหมมันจะแฟร์ไหมทั้งนั้นน่ะ I mean, initially you think even though ขอ Hunter's ซื้อ Fury มาแบบ collect ซื้อมาแจกแทนอะไรอย่างงี้ได้ไหม if that's the green light for จะ Heretics แฟ to ร์ๆกับ pick ทุก up คน the pace, Koshmaras maybe has a chance to ได้ไหม slide in the cage. Maybe ถ้าคนสั่งเขาพูดสั่งนี้จะฟังไม่ออกจัดจะโลกไหมหรอ they're not just going to get trapped. ก็ชิบหายเลยถ้าเขาสั่งแล้วกูฟังไม่ออก Initially, it looks like Navi have won out initially from that first wave of aggression, but ขอเป็นหนุ่มเกาหลีได้ไหมของฝากของฝาก This issue for me is if you take เขาให้เอาถั่วเข้าประเทศด้วยนะครับน้องถั่วอินพอร์ตราคาแพงนะครับบอกไว้ก่อน sold out. He was in middle of the side, not able to help anyone because he has no line of sight of anyone. Hero was เขาว่าหลอกพิมพ์สั้นๆมาจัด the two guys just มีเสียงโนตเมนขึ้นจอใช่มันอาจจะบางนิดหน่อยครับแต่ว่ามีเสียงเพราะว่าแต่มันก็ดูฟรีนะใช่ป่ะไงมันดูน่าตื่นเต้นด้วยว่าใครโดนเด่นที่อะไรมา Paranoia play just amounts to nothing. I mean, yeah. ไอ้สถานที่ตอนเป็นเกาหลีฝาก That's going to be the crunch moment for Navi. วันเกิดครับไอ้เชี่ยวันเกิดเพื่อนครับไอ้เชี่ยนี่เดี๋ยวกัน Way ahead of the curve. I think Navi just aren't expecting somebody to be able to do that. Maybe expecting him still to be ขอเอาเป็นเล็กตัวนึงเหรอมันแจกเหรอ Alas, Navi will กระซิบโต้แทนได้ไหมเจอซี่อ่ะ chance to มัน check แจก in อ่ะ because they're semi-reset. Exit obviously holds on to the rifle. Clark's got เมตาตอนนี้เมตายิงแต่ฟอร์เรดี้เอาแผนมากเกินไปเล่นไม่ออกแต่5-5เข้าเป็นต้าจัดตอนนี้แผนก็โอเคโอ้ย I mean, benefit of momentum now. This แผน5-5กูบอกเลยนะเฮียalert ไอเจียวโคตรตึงนั่งฟังแบบไอ้ที่แม่งไอเจียวโหดจริงปรับเกมแบบหน้างานคอแผนคุมน้องมึงคิดดูนะในทีมใช่ปะมี5 คนใช่ไหมมีไอหมีไอก้าalert ดัฟฟี่แล้วก็ นิว2 คนฝั่งขวา energy เยอะไอคือไอหมีกับไอเอนโด energy เยอะได้พูด2 ฝั่งซ้ายเป็นคนเงียบอินโทรเวิร์ดหน่อยแต่พร้อมลั่นแล้วมีไอเจลที่นั่งคอแผลแล้วคุมแบบ2 ประเภทคนอารมณ์แบบเยอะๆ energy เยอะๆกับอีก2 คนที่อินโทรเวิร์ดแล้วมันคุมอยู่แล้วมันทำให้ทุกคนไปในทิศทางเดียวกันได้อะจริงๆเลยเว้ยเอาจริง if the aggression comes out from Link on the back of that paranoia, yeah. จริงจัดอะ
ไม่ได้กล้องกูซูมทำเหี้ยอะไร Looking for it? Okay. It's already เหี้ยกล้องแม่ง through middle one more time, trying to gather some information. They know they have a เหี้ย weapon มันออโต้อะ try to get some กล้องมันออ credits. โต้อะ Holding, the camera's gonna get out. And right now just holding and trying to แล้วบอกแล้วไหมบอกแล้วไอ้ Happy Mother Day ใช่ไหม buy some time. รีจันกี่โมงแล้วที่นี่ที่ 3 ครับ Anyone trying to focus on exit บอก is the weapon and แล้ว if the สั่ง weapon ดอกไม้ไปให้ try to มาไป carry, he managed to get 2 kills. He will have also that ult. That could be a huge difference into the round. Not a lot of chip damage done either, so Heretic's going to be fairly happy in terms of their approach. Still วันแม่นะที่แม่ไปเกาหลีไม่ใช่ซื้อก็ซื้อดอกไม้ไปซื้อดอกไม้ให้พ่อมาไป at bay for the time being. Boo going to clean up Chloric as well. And numbers advantage continuing to increase here for Heretics. ไม่คำถามคือไอ้นาวีมันกันไม่อยู่ใช่ไหมเจอคอมเงี้ย We'll find the connection. ขอคลิปบล็อกไปตีกระบี่นะแต่บล็อกก็มาว่ากำลังถ่ายอยู่น่าจะได้ลงวันถ้าได้อย่างลงพวกนี้นะ Finally dying. ไม่ทันเปล่า Hard for him. ลงก่อนแข่ง1 วัน It's not impossible when Hero is alive. เมื่อกี้เคยขับโฟโต้ติดๆชอบคนเชียร์ Roxy and Hero against Benji and Koshmaras. Kosh is holding into the กูสั่งดอกไม้ให้แฟนเก่าเขาเปรียบเสมือนแม่กูให้บทเรียนคอยสั่งสอนดอกไม้จันทร์ It's a 1v2 situation. ไม่น่าใช่ซีโร่ Trying to be one more time for his team, but there is no time enough. This round is gonna be for Heretics. ไม่ได้เซฟอีก 8-9 into the score. ไหลดีคอมงี้ไหลดีเชมเบอร์เซไหลดีแข่งเริ่มอะไรดีเราพวกนี้มันไม่ได้ครับมันไม่ได้ Unfortunately, it comes after a round 2 flip and rounds in succession, so I don't think it's going ตา to ขึ้น make จ much อ of a ทำไมเขาสวิตอะไรกันหรอ The issue alongside that is Boot's also going to have a เดี๋ยว total ต้อง of ไปโหลด 4 ไอ้ and นี่ one มา more kill. ทิ้งมาแล้ว There's only really the time that slips through Navi's fingers here. Obviously, the shorty, just about the worst weapon you want to see inside the smoke there when your HP sit at 28. I think Hero as well. เห็นข่าวในเจมกินต่อยหน้าวันซ้อมไม่รู้จริงไปจ้ามึงข่าวมาจากไหนเนี่ยฮะเนี่ย10 ต้นที่ใครมิลาวเยอะสุดหรอส่วนใหญ่ก็เป็นอเลิร์ตแหละครับที่คอแล้วก็มีช่วยคอทับครับที่ได้ยินนะแต่ทุกคนมันก็ช่วยคอแบบข่าวอะไรอย่างเงี้ย Listen, we just shocked out this. Do you have shocked up, bro? Yes, I will shock that and I know we go in, okay? Yes. I'm ready to TP. Shocked up. Oh, wait, I'm ready to shock. ตอนนี้กี่โมงตอนนี้ที่ 3ครับทุกคน I think operator is A with him. เฮ้ยไอ้เหี้ยวอลหลอกไอ้สัตว์อุ้ย Listen, I want to drone, Yes, okay? drone it. วอลหลอก Watching CT. Okay, I'm ฮัลโหลคนเดียวอันยองอาจิโอโจอิซัง I still bet you, bro. I've got res. Where you at, JJaz? I'm at Korea, bro. No, guys, we can kill them. I will jump, okay? Yes, Class there we go. 1, 2. You might be on me, I'm waiting, okay? โจอีนิม not โจอีนิม I'm just gonna slow elbow and plant for now, อัน okay? ยองอาจิโอโจอีนิม Can we go shift? One minute, give me some. Two, Yes, we shift behind. a lot. Elbow. เดี๋ยวมึงโอ้โหไอ้วุ้นมึงก็วัดเกินเพื่อนก็วัดเกินเอาไข่ไปด้วยหรอแน่นอนครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราของดีที่เราใช้ไม่เอามาได้ไงวะ One gen, one CT. Nine and CT. อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะแต่คมจัดเลยว่ะ I have no flash. You have to make a play. Last player standing. Gen CT. CT and gen. Just save the op. That. ด้วยเดี๋ยวนะวันแข่งอยู่ดีๆซิลแวนก็ล่ามแบงคอกจะไหวไม่ไหวหมดไอ้เหี้ยมันนี่สัตว์ยิงไม่รู้ตัว Flash make a play. Got no flash. All right, make นา a วี play. ที่ไหนครับนาวีที่1ครับแต่ว่าตอนนี้นาวีเขาเปลี่ยนเพลเยอร์ครับเพราะว่าไซวอร์กตัวหลัก Slight bait on the wall. มีปัญหาที่บ้านนิดหน่อยครับ Maybe scratching. กลายเป็นโคโรชามาแทน He has on that จริง one. เหรอ I นี่ just คุณ fully คงไม่ believe in that. Actually, เกินเจลียังไม่เจอเลยไม่เจอใครเลยวันนี้เป็นสนามมาวันนี้เป็นติดเช็คมาใช่ไหมยังไม่เจอใครเลยครับเจอชัปเปอร์เจอทีมญี่ปุ่น QT Benji a crucial. เจอสองทีมแล้วก็เจอสตาร์มได้แบบที่แบบผม Just รู้จัก about cements this site hold. ที่เหลือก็ไม่มีใครละ Heretics done the hard work here. 5 rounds. เตมีด้วย to tie things up 9 apiece. แบนหมดเนี่ยไม่ใครบุลลี่อ่ะ Certainly จ in ริง control now. เชี่ย Just the beating Are you control. coach I at won't nah say not me this bro it's completely. ASI bro We coach know bro it. It's not the first time to ASI see the Heretics coach of into Sipco, combat, bro. and suddenly getting completely ฟิวเปลี่ยนตัวเองบ่อยจริงๆนะ We had also to see it's been Angel talking last time with them. We had to see อันนี้ some โจอี้ไหมอันนี้โจอี้ครับอันนี้พี่โจอี้คนดูแลคอนเทนต์วอลเลนไทยแลนด์ครับอันนี้โจอี้นะครับ อินเวด W แบบ enough yes to buy some time. They're gonna try to respond. Here comes Ditch. ชัตโต้สวัสดีครับสวัสดีครับโหเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้บู From the shadows, he เฮ้ย tried to sneak นิดเดียว Hoffman, but wasn't fast enough. Has snapped on that as well though.
big มา kill สเตอร์ from แบงค์ him เข้าแข่งมาไหน headed เพิ่ง towards เติมเน็ต hero ครับ side คุย now. กูเสร็จตัวสตรีมบอกเพิ่งเติมเน็ตเอพิเตอร์เดี๋ยวนะมึง Have their work cut out for them already. Rotation coming through. เอ้ยผมไม่บ้าไปเลยมึงดูแม่งเล่นดี He's อ่ะ going to be alongside hero. But Benji going to shut that down single-handedly. Oof. Exit hidden first. Brian's fast on the นำไม่นำเนี่ย 4v3 situation thanks to the rest of Benji. แต่ทีนี้ผมว่าทีมซิปโต้เมนทัลทีมน้องๆดีกว่าเยอะโดนนำไปเสียใจตั้งแต่แข่งแล้วว่าคิดว่าไงจ๊ะแต่ผมไม่รู้ว่าดีกว่าไหมแต่ผมพูดได้ตรงนี้ว่ารู้สึกว่าเมนทัลทุกคนแข็งแรงไหม Now Roxy and Glory trying to get these two before. Now they have to ทั้งในเกมและนอกเกมรู้สึก try to buy some time. The arrow is just try to distract them and save some weapons. They cannot do anything at this moment. 2 เซนที่หมื่นเขายังเล่นได้เลยทำไมบางทีเล่นไม่ได้วะ Maybe going to pressure on towards Woot in market, but again the time probably adding a lot of pressure to that decision. Clark and Ruxick will just have to hold on to what they've got. I mean, there's 1100 credits here for Kalosha, but Hero and Exit sitting at 100 credits between them. Very tough situation to be facing now with Heretics on double digits. Like I said, initially that damage we were talking about to the economy, already that ship has sailed. โดนขึ้นบ้านมึงทำไง I mean, pretty unlucky in that situation. It's just maybe half a second too late not โดน to ขึ้นบ้าน catch ทำไง Clark on the third. กูขี่คอมันเป็นโลโก้ซิปโต้จำไม่ได้คือโลโก้เลยโลโก้สปอนไม่ได้ขึ้นเนี่ยสปอนขอโทษนะครับสปอนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับทาง RichMan Shop แล้วใครนะครับผมแล้วก็ Acer Predator VCT Pacific Attempt there with the Hunter's Fury, but it's Na'Vi to call พี่ another เห็น time คิ now. มบอสไหมวอส Like I ไอ้ said, a crucial moment. ไอ้รถชนนะใช่ป่าวะ Heretics hitting double digits. Why you stream tomorrow no bro I wanna but ออกไปข้างนอก I อ่ะ think here is probably in terms of the มีกิน initial ข้าว with the big game boss plan for Na'Vi. They're in the right why that's place at something the right time in terms of, I guess, preparation coming into this. But เฮ้ยดูชัปเปอ Heretics ร์ probably overcoming Fuck, some of the man. odds in terms of what feel like I said, you stick Ruxick and Hero on either side of the map. นะกูไม่ได้ถามห้ามปิดบังโอเคไหนว่ามา Recipe, right? Put maybe ห้าม one โกหก supportive player alongside them if you can find that timing and rotation. But กินข้างนอกหรือกินหญ้า win out here. ดูแม่งดิ Certainly more so here on the attacking side. 6 rounds in โบเตอร์เห็น succession. บอกว่าจะแข่งต่อจนกว่าจะได้แชมเปี้ยนจะว่าคนพอไม่เอาเขาไหวชิวมึงเคยแอบมองตูดไอ้หมีไหม And they seems to be looking for it. Navi just waiting. มึงดูคำถามมันดิ They're trying to do one more time this wall on middle. มึงเคยแอบมองตูดไอ้หมีไหม And definitely. กูจะมองทำไมก่อน This is the round for Na'Vi to do it right with these weapons. อีเหี้ยกูก็ลอย We ไม่ try ได้ and ถาม challenge that sort of crunch, but กูไม่เคย Heretics certainly ไอ้ going to เหี้ feed ย on กูไม่เคย as ค if รั they บ want to เออ hold their nerve a little bit. Maybe wait โว้ for ย Na'Vi to show จะ their รั่ว hand. ไอ้เหี้ยคำถามเฮ้ยคลิปอะไรเนี่ยคอมกูใครมันแฮกไว้สัตว์ไม่ขึ้นวินโดว์ไอ้เหี้ยเนี่ย Okay. Mickey waiting for the drone. ไม่เคยได้ขับคำถามดิ They know. เอเวนเป็นยังไงต่อครับยังไม่รู้เลยครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ No one is gonna break that arrow, but he's taking out the camera. Important for Team Heretics. นาวีงานที่อยู่ทีมไซเฟอร์มันเจอไอ้นี่อะดิเจอเชมเบอร์เสร็จไปร่วงเลย Trying to get the rotation, but Roxy. ไม่ยิงหน่อยสัตว์เมื่อกี้ He's gonna get the double. It's an amazing move from Roxy trying to get to ตอบยิงยังนะแปลกๆน่าจะเคยกูไม่เคยครับ They can manage กู to ไม่เคยคิดด้วยตั้ม right now it's a 5v3 situation. They know where the spike was. เอฟเอแพ้ไม่ได้ใช่ไหมแพ้ได้รอบเดียวครับ Just by holding on เพราะ information. แพ้รอบเดียวตกไปสายล่างแล้วถ้าแพ้อีกรอบก็กลับบ้าน Yeah, this trap here is ไม่ขึ้นรูปสิบต้นผมได้ขึ้นรูปอะไรดิ absolutely ลืม ripped apart by ก็เป็น Na'Vi. เพิ่ม Boo and Benji, the ones really ตอน playing เขา in ถาม by เรื่องแฟน that ติก initial กูขับ pressure แล้ว to มันต catch ลก somebody in เลย rotation. Woot, I don't think he's going เอ็ to น be โดเคย expecting พูด Hero ว่าโล here. กำลังร้องไห้ไม่เหี้ยเลย He'll โด land another ที่เอ็น headshot. โดมาไม่รู้ไอ้เหี้ยกว่าจะได้แรงไอ้สัตว์ Next on the chopping block. Flank to come through from the TP as well. It's not being considered just yet. เฮ้ยโอ้โหยิงอย่างนี้ Hero with a sheriff in โอ้มัน hand ถามมาดิ will ยิงเงี้ย convert the Omoda thrifty ปีนี้ here จะไปแชมป์ไหม to bring things up. Tied at 10. กูก็อยากจะสปอยเรื่องแชมป์ให้พวกมึง Anything ฟังนะ goes differently here in mid for Boo and Benji. แต่มันยังไม่คืบหน้าไปไหนวะเรื่องแชมป์ Plan from the ก็เลยยังไม่รู้ get-go ว่ะ for Heretics. All of this pressure into market towards การ Clark เปิด and เถอะทำไม Hero. กูไม่ได้เปิดเถอะครับ Burning up a ton of เขาเรียกว่า utility กู to รับ do so, and it's Ruxick แต่ง just สั่งคอ swing อยู่ onto the angle and find a double. So Na'Vi finally find a response. ก็ถ้าได้เป็นแชมป์ก็เตรียมตัวเลยคอนเทนต์มันๆที่จีนอ่ะเซี่ยงไฮ้อ่ะกูบอกเลยเดือดๆอ่ะ I mean, the only ult they've really come out of that. พี่แรกติดต่อมาอย่างนี้เหรอใช่
Gonna keep this pressure into A, holding. ไม่ใช่ไม่รู้ใช่วันดีวันดีนะแบบต้นสตรีมป่าวะไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าจำไม่ได้ฉันละเราขอโทษนะ Rotation is coming from Cloric. He has to look for the information. แต่ว่ามันยังไม่ไปถึงไหนอะเอาเกาหลีให้จบก่อนยูซูสวัสดีครับ With an amazing shot. Colossia, a little offbeat there. Maybe มาขยับของดีไอ้เชี่ยเอวมึงคิดได้ยังไงวะ Definitely. I got surprised even he managed to get that one. Now with all the advantage with this drone, he's trying to get them off. The flash was โดนไฟชนพี่แล้วทีวีดาวเลยใช่พี่ทำมาจากไทเทเนียมไง He was ชนไม่เข้า running back and hitting both of them. Exit cheeky on the fade. จะรับปริญญาครับรับแล้วครับปริญญาผมรับตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วครับปริญญา Lying in wait behind this, Ruxic is ปริญญาเข้าเยอะ positioned นะตา to pinch here. WWW Plenty of time left แต่ on ที่ the พี่ clock. 40 ทีม seconds to play with. จะที่ไอ้ที่ทีมไทย3ทีมไม่เข้าเพลย์ออฟรั่วละ 57 on the เข้า clock. ดีวะ Trying to get ไอ้ the เหี้ย space จาก of 12 ทีมเรามันจะไม่เข้าเลยหรอ Looking back, change the weapon. 30 seconds left. Trying to get the space for them. Screen there and go. Cloric with the first one. จะเคยงานสักปียังคือยังไงนะเอาคือยังไงนะเคยงานสักปีคือยังไงวะ Third one. Spoon just trying with the classic. No chance for him. It's gonna be Roxic. จะทำคอนเทนต์จัดทัวร์งานแชมเปี้ยนหน่อยหมายความว่าไง เทลิสหรอ Again, that cushion now fairly comfortable in terms of the ending of this. Now, exit's so lucky to get away with this. I mean, the first, maybe the second is just daylight. ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะพูดเนี่ย Converts the third on top of that. สตรีมต้องมาเดี๋ยวมีเป็นช่วงที่ผมไม่อยากรบกวนคนอื่นเยอะ The funds have dwindled. คนอื่นหมายถึงเพลเยอร์นะครับโฟกัสก่อน behind this, but Wu does have the tour de force. Rien's one away from another Hunter's Fury. Certainly a couple of เกาหลีหนาวมันจะก็ดีเลยมันคือนี่ไม่ได้ข่าวว่าซับเบอร์ Let's go Crypto bro Zip up bro อยากให้พี่ทำเทลิสทัวร์อินเตอร์อะทัวร์อินเตอร์พี่งั้นเราสิทำสไลด์เสร็จแล้วอยากไปอยู่ If we think about it, มึงคิดยังไงไปเที่ยวผับอินดี้มึงเอามาจากไหนเนี่ยฮะไอเอลมึงเอามาจากไหนวะ we already know. คู่แรกใครชนะเป็น GE ครับซิก้า Navi has been looking for much more pressure into A. They've been conditioned. Every single Solo IL เดทวิโคเรียนโอ้โหคือโอ้เทลนะ Probably they will be trying to หนาวก็มาก่อนเทลเฮ้ยเดี๋ยวมาคืนนี้ครับ I'm not gonna lie. อ๋อเคยเป็นงานแชมเปี้ยนสกายปีก่อนเคยไปตอนตุรกีครับ2022แล้วไม่ได้ไปเลย23ไม่ได้ไป24ไม่ได้ไป25ไม่ได้ไป25เกือบได้ไปแต่ว่าติดอะไรวะรับปริญญาเหรอจริงไม่รู้จะไม่ได้วะ into B side, they're expecting them to 25ไม่ได้ไป Yeah, they're leaning very heavily. Yeah. They're gonna challenge A again. I mean, that's หวังปีนี้ได้ไป of the heavy อ๋อ hitting. แต่ว่าทัวร์ไหนดีสุดได้จัดหาน่าสนนะ on the same site. Hero and Ruxic now tasked Do you ever wear contact lenses? No, I never. I'm scared of those, bro. Initially, just a little bit. I miss แชมป์ตุรกีเฮียโซกูเลยแชมป์ตุรกีอ่ะ Fakes it into A. ซิปโต้รู้สบายไหมสบายตอนนี้กำลัง It's going to be Na'Vi ชิวๆกันเดียว Heretics in mid. Benji's actually เจ้าแหลมเทพเกาหลีครับ with the spike. Will land the opener. Colossal will fall once more. Head to head. Certainly in terms of the operators leaning in Woot's favour. Slight block on the angle here, but กูเซฟจัดไอ้เหี้ยกูครอสไปเหี้ย All the advantage is going through Heretics. They can just go fast into B, get this plant, and think on the next round. Mostly, if he's just catching up, getting Roxic, only Hero alive. There is no chance he can. Hero 1v4 1v5 โอ้ยากเกิน But this No hero, way, right? Yeah, but about the same. This one may be a little too much for him. มีตังค์เลย Still มึงมาตัด 1v4. ปืน รอ ดิ มคุณเอกสวัสดีครับจะรบกวนข้อความนี้ฝากถึงไอ้บอลรัชชานนท์หน่อยมึงปิดหูฟังแต่ลืมปิดแชร์จอว่าเพื่อนเขารู้จักจัสกันทั้งดีแล้ว ไอ้บอลรัชนนท์ Take this มึง time ปิด to หูฟัง discuss the follow-up แชร์ round. จอไอ้บอลเอ้ยเพื่อนสวัสดีทุกคนนะเพื่อนบอลด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับพรุ่งนี้บ่ายมีแข่งใช่ไหมใช่ครับบ่าย3ครับพรุ่งนี้บ่าย3มีแข่งแต่ผมไม่ได้ดูนะครับทุกคนที่ฉันรู้ว่าไอ้สัตว์นั่งดูสตรีมคนเดียวแต่แชร์จอไหมนะน่ารักดีว่ะ Spike's going to be lost basically in the middle of top mid. get out of here, was saying Rian. เชโดสวัสดีครับ Give me some มึงก้มดูอะไรก่อน Space to breathe. bro. Stop it. เห็นทีเซอร์เพลงแชมป์ยังเลย We're about to get into the end. เป็นไงที่เกาหลีสนุกเชโดสบายดีไหมจัดลง1-1เรื่องแมปไหนครับบอโอ้ยยากเลยไม่ลงกูเป็นจริงหรอสมมติเจอซีเค็ดกูจะเจอใครเนี่ยกูจะเจอเชี่ยซิลแวนเรียน1-1อ่ะเมื่อกูไหวกับซิลแวนปะกดลิงก์ได้ไหมกดไม่ได้ครับเซอร์ครับ
คีบอลมีปิงปองไหม to try and มี find the kill on คีบอลมี Toya. ปิง I ปอง mean, it's a risk to be taken if Did that's they sort of hire like you before the or after confirmation taking that Navi's 5-5? made in terms of that After. set piece, but very, very risky play to be making this late in the day. โดต้าไม่ผมได้ดูครับโด That's ต้า real proactivity we've seen outside 8, at least in terms of a more traditional approach. ย้ายห้องไม่ครับต้องสตรีมจากโรงแรมครับที่เกาหลี Up on the back of this, ก็ but แข่ง already Heretics through เขา top ไป mid. ให้จัดไป They หนึ่ need ง to ได้ make ไหม the most of ได้ this ครับ time and ส่งชื่อไปให้ได้ให้ไปหนึ่งได้ But this Benji hitting into hit off the space. He's straight คำถามคือทำทำไม coming with edge of a hand touch. เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย What the fuck? He's getting that one boo. You must play me to this. My คุณดูให้ยุโรปใช่ไหมน่าจะครับพี่โต้จะฝากทำไม่ได้ไหมฝากทำปกไว้ได้ไหม He was jumping to the smoke to get that kill. เผื่อไว้ Smoke is placed on, holding up. Team Red is trying to solve it on. Time's over. Is screaming exit. ขอบคุณครับคุณโซ่ครับ At any price. The wall getting the space. Exit is not managing, but hey, has managed to get some info. I'm baiting for Kolocha 1. The second is coming. Kolocha. He's sliding. Kachao. Trying to get into. เรายังชนะคิวมาเลยนี่กลัวอะไรล่ะโอ้ He โห gets one โอ้ kill. ย He เ has to อ้ย He has to ตอน get ชนะ his คิวมันไม่มีอะไรได้อะไรเสียดียาก He's getting to get the kill. He has the ult. He is waiting. 52 HP, but the defuse โอ้ถ้าได้โหด already set by Navi. They're gonna get one chance. แต่นี่มันแบบมันแมปซิลิกเลยนะมึงแมปแบนแมปซิลิกนะ from him. Rooksik with 2 ridiculous kills as well. อยากดูคีย์บอร์ดอีกเดี๋ยวมาครับคีย์บอร์ดกำลังตามครับทุกคน behind the scene ของทุกคนกำลังมาครับของเซิร์ฟของอเลิร์ของเอนโด Perfectly executed. กาฟี่ SI He's not here Indeed. maybe a second earlier. กำลังมา Just ตัด to อยู่ hold this ตัดอยู่ angle. ใจเย็นๆเหมือน everyone He's caught with his pants down, looking towards spawn. รีบตัดให้นะ They were completely. ทุกวันนี้เอารูปไปก่อนขอ3 initiator A8 ตอนนี้หน่อยอ่ะ They have a chance. They can try to close it up. Do we go to the In overtime? winning. Or is Navi winning right now? Let's see. We have to discover and look at Navi. 4 players standing on Quite B easy, side. They man. know What the- every single round. Ping they pong win match win. A. Every single round is not going A. They're คนทำ losing เพลง B. แชมป์21 And they're gonna repeat, but they will จะเป็น play คนไทย just แชมป์ on 2026อ่ะ replay. ใช่หรอ Because Navi is gonna certainly try to look out for the อินวี information. หนึ่ง of แค maybe. นดี้อ่ะ This รอ light กัน TP from Budo is น้อง going to โช keep ว์ them กัน interested at least in แล้ว terms ก็ of เดี๋ยว the จัด mid เลนท็อปเลนอันนี้ split. So they will have themselves a chance to มึงไปตบไอ้แนทดูไหม่ล่ะเผื่อได้อารมณ์เหมือน walk right out ต to บ the แน A ท side. ที But เอล is เพราะ that เรื่อง window จริง of ผมไม่ opportunity วัน now ได้ตบ starting to close as เฮ้ย Navi แต่มึงว่าไง make สมมุติ moves นะสมมุติ through spawn. มันเอาเพลเยอร์ซีเคทมา1-1 But don't แล้วกู expect ไป him to 1-1 really 10 โตแล้วกูชนะมัน มึงว่าใจมันหายปะ Wow, cancel that. He does. Kostramat's going to ตอน find ช it. นมากูกระซิบ by the way Completely กู shocked. อยู่แรงเขียว I'm not gonna name อุ้ย what he Nuông à? last where. Now Good is holding with the tour of the force. เฮียมึงใจแตกนะมึง Get a fast kill, trying to get this round at any price. พอกูพิมพ์เลเน่ดูเอา After the เล overtime, เน่ they เดอะ want โก to สต์ survive into this map. It's gonna be hard. 4v5 situation. Navi want to close this up. Holding. Ooh, would- Shot from Good. Getting the first one. Only 3 more to try to get into the overtime. Good looking to the back. แรงเขียวเองเหรอเอาไอ้เฮียแรงเขียวชนะนักแข่งนี้รั่วนะมึง He's going with a trying to get one kill. With the first one, but Good is gonna nail this one. The smoke is hitting him to the side. No chance he can just cross over. Roxy getting the kill, but Boo and มึง Rex กล้า is ไป gonna เอ้ย close it จะ up. อิ่มแล้วจะอิ่มแล้วอีกเกมเดียวอิ่มแล้ว I เนี่ย was really surprised to see Hero over challenge onto it. You can see initially with the setup, and he's got the information early enough. He knows. ไล่ชื่อน้องๆแต่ละคนทำไมว่าชื่อเล่นอะไรบ้าง Especially when you hear โอเค the old pop เริ่ม on จา the ก other side. เคนเนดีอันนี้น้องนิวที่เคยอยู่คารอนใช่ไหมเคนเนดีนะครับชื่อเล่นชื่อนิว แล้วก็มีเซิร์ฟ He is น้องหมี solid in these sort of นะ situations. อยู่คารอนด้วยกัน Even more discussed in the second time. IGL alert ชื่อพี่อ้ำครับ alert Heretics พี่ able อ้ำ to นะ find number 12, and as you said, take us to แล้วก็ใคร overtime here. I didn't think we were going to. To be honest, Duffy you น้อง look พับ at the recency between both แล้ว of ก็ these สุดท้าย teams. เอนโด Certainly, ชื่อกล้า ever so น้องกล้า slightly. Well, can you say leaning Navi favoured? But แขวนเมาส์แขวนคอ I mean, we're ทีม going. ซี This เขีย is นก็ between สู้ these ผมไม่ two. ได้ They've แรงแพท had ช้าโหดสุด an ของโลก uphill struggle to โหดที่สุด say ครับ the น้อง least ชาย on Sunset. เอาเลยเท่าไหร่ alert น่าจะ24มันโซ่ผมอะ alert อะ If they have some extra plan. We've seen a lot around these 12 rounds attacking of each team. And Heretics, on the last moment, they were adapting pretty well. Looking for that run. He ใช่ missed ป่าวะ the shot, ใครได้ but ชิคหน่อย anyways, ฝากชิคหน่อยนะกู he เดา has นะ information. He has to grab it back. Udias holding. He still had the จานลง1 TS เอาเมาส์แขวนคอแน่ๆ Arrow was perfect. อุ้ยวุด Oh, Diaz!
What a shot from พี่แรงเขียวยิงแพ้โกอายไหมพี่ไม่เคยแพ้โกครับพี่โดนโกลุกครับ1-1กูแหวกหมดไอ้เหี้ยไม่ดี situation holding the mark is look at them just open up this wall mid is gonna go down and they try to get fast Hero sneaky going through it just looking for a kill someone has to pick and look for the information anytime Heritage to proactively clear through A get the confirmation nobody slipped the net on elbow 1-1ไหวหมดชนะหมดกูแค่นี้แหละสัตว์ very sticky situation in เดี๋ยว here กูไม่1-1เอมี่กันดีกว่า in the cut here he's all the way at top mid เดี๋ยวกูจะเอาสกอร์มาอวดผม1-1ชนะไอ้เซิร์ฟหรือเปล่า about the clearance they still find โอ้ him โหไอ้ฮีโร่ยิงงี้ they're trying to finding convert that and Hero is was missing that หาคลิปแป๊บกูกดอะไรไม่ได้แอนคลิปอะไรมึงบอกเลยมีคงมีคลิปลองร้องเนี่ยไม่มีไงมีอ่ะน่าสนใจว่ะ but Benji is going เดี๋ยว him exit in the second the flash was nice but it's good กูเซฟ one more time to 1-1กับไอ้ข้า Benji was closing up an exit กูกดเด็ดแมท through Radix I'm gonna have a chance to try to close กดเด็ดแมทมีเอ็นโดแล้วก็กูแล้วก็อีกที่เหลือใช่ไหมกดเด็ดแมทหมายถึงว่าที่เหลือหมายถึงว่าแรนดอมนะทั้งเซิร์ฟอะทั้งเซิร์ฟนะยิงมากสุดไป25ตัวกูยิงไป20ตัวเอ็นโดยิงไป40 see Benji getting มึงว่าไงวะ very passionate down on the stage so yeah because I mean you'd be interested to really hear if Heretics speak candidly about their approach at least it's potentially about to pay off ท้าคนนู้นท้าคนนี้ดูสภาพตัวเองก่อนมึงเข้าใจไหมกูไม่มีเซตอัพตัวเองกูไม่มีแบบกูไม่มีมงเมาส์แผ่นรองเมาส์ของตัวเองเข้าใจไหมถ้ามีคู่ยิงแม่งหมดแหละโดนโกใช้มีดแทงมึงอายไหมโอ้โหอยากรู้เราเอาคอมขึ้นเครื่องได้ไหมก็เป็นโน้ตบุ๊กได้ครับแต่ถ้าเป็นคอมเป็นเครื่องเลยที่ผมว่ายากนะอยากไปรีวิวร้านกินที่วันหน่อยถ้ามีเวลาละให้อยากไปกันไหนบอกชนะคิวมาแล้วเข้าใจไหมอันนั้นมันถนัดไงอันนี้มันไม่ถนัดStream is a bit laggy, yeah. Well, it's a laptop setup, bro. I'm so sorry, man. Managed to cross over. Kashmara the first one. Roxic getting to Benji. Roxic is gonna hit a second one to Benji and Kolosha with a nice kill into Kashmaras, setting up this 4v2 situation. But good. Still survivable. He's getting the first. It's not gonna be easy to recover spike. Hunter getting out of his face. Hero getting this kill. It's a 1v2. Boo. Do not have the ult. He has to pick up the spike. He's completely a clutcher. If I have to believe someone could try to manage to get this 1v2, it could be Boo, also known as Ricardo Lucas Evicius. From someone อันนี้สตรีมสดหรือเทปครับจัส You trust Don สด Ricardo? ครับ Do you think he can manage to get this 1v2? ทำอะไรล่ะ I mean, you look at the minimap here, he's got some utility to overcome, but certainly found the timing to do so. There's a lot of ground to cover, which allows Boo to slip into a deeper position. 1v1 with a viewer and guess their rank and while playing skirmish. Wait, that's a good concept, bro. I'll give it a try. Comes early enough here where Boo isn't necessarily hindered. ดูเฮียบูครั้งก่อนมีสโมกปะ So an opportunity to play this one fairly loose. He needs this first one for free, though. It's gonna be hard. Both of them are playing together. Yeah. Gloric and Hero knows they cannot lose this, but Boo is gonna try to สโมกครึ่งแบ็คไซด์ไหม price. หวั่นเจี๊ยบกูบอกครั้งนี้เลย Hit him the first one. 1v1. He knows Gloric shall be playing the same space. He's playing smart, but Gloric. The Bro, it should have ended, bro. It should have ended. Going tie again. We go to the second. It should have ended. I mean, yeah, just a chance for Boo to reset. ที่มึงเอาติดตัวบอกมึงเห็นชื่อจีว่าซิปและปกติมึงชอบรูดซิปไอหมีเพื่อไปแข่งโอ้โหเย้โอ้ quick headshot as well. An absolute brawl What the for A fuck? side initially. ดีครับดิสลิงวันนี้ครับนี่แบบว่าเมื่อก่อนคนอื่นดิกูแค่ยังไม่เอาจริง Gloric to keep this one going for the time being. 13 apiece here on ออกไป Sunset. ตะโกนหน้าห้องได้ไหมว่าปานิปุรีเชื่อร้านสด Woot เอาเลย still สั with an operator in hand. I mean, he's been delivering repeatedly with a scope here. ทีชนะล้าน500เหรอเอาดีชนะแบบนี้หรือชนะคู่นี้ครับ Odin. เซตเอสเพลงแชมป์ผมต้องกดลิงก์ไม่ได้ This Owen, he's always probing, playing Ares, playing Odin. He wants to have his own style. Let's see if Koshi can manage to get this over.
Gonna be easy. แบบนี้เชี่ยมาดิเชี่ยหน่อยเว้ย Koryk was hit through the wall. Going with the rat. No. Alvin is not gonna manage to get the kill. จัดเลยอ่ะเฮ้ยมึงต้องเถียงคนดีที่เขาที่อ่ะ I mean, Koryk actually came out of that worse off. ใครเอาพี่เนยมาด้วย Oh, Boo just finds that through the smoke, top mid. นี่ลวกเกินอย่างนี้คัตเตอร์ไอ้สัส trade. So Na'Vi as 3 head into market. And Heretic's going to give up the space initially. They want to 10 ตัวสู้ส่วนฟูเซน control the space towards mid, but ตอนนี้พี่ทีมนั่งรถเข็นรู้ป่ะแกเป็นไรดัมเบลตกใส่เท้าครับ They're gonna try to play through the mid. อันนี้คือไลฟ์จากห้องน้ำหรอไม้เดี๋ยวกูไปแก้ไม้ให้นะกูขอโทษนะโอเคไหมเดี๋ยวกูไปแก้ไม้ให้คือเอาจริงๆมั้ยเหมือนว่ากูจะลืมเอาตัวรับสัญญาของไม้มาแล้วพอกูใช้เป็นตัวสายมันอาจจะ he's seen so much on that camera. And he also knows about the all-in. Yeah, but it allows Na'Vi now to reposition, take space elsewhere. มันปล่อยให้ดูได้ไหมได้ใช่ไหมได้พอพี่เหรียญได้เลยครับเป็นรูปในสตอรี่พี่ทีมครับ They need a hero definitely. The first one is hit on Rians. เดี๋ยวไปเปิดอจอ Swapping this wall could be his salvation. He's swapping into it, holding. 3-1ไอ้โยนอ่ะ He has to drop down, looking เฮ้ for ย the third is coming. He has to pick on. The kill is gonna be for Bull. Saving this จะไม่เหลือ no time for ไม่ได้หรอกนั่งวิวแชร์ I mean, you see his สุ opportunity. จริงไหมที่ไปถามพี่ทีมว่าไอชิงจีนเป็นไรวะเพื่อนไม่เคยครับ But it's Rian. มวยดีมาจริงครับผมวันนี้มันสวยจังวะต้องบอกไม่มาสักทีมันมาแล้วเราลืมชิ้นหรือเปล่า Catches a glimpse. วันนี้เริ่มวันนี้ชัปเปอร์คู่2พรุ่งนี้ฟูเซนคู่แรกซิโต้คู่2ครับ Like I said, the bailout initially to keep ไบโอดีเซลสวัสดีครับผม and here to find 2 crucial kills on the way back into B. Both teams still fighting tooth and nail for this one. Let's see Navi. มึงแวะไปดูหามัน This is time to defend. They have to make an adaptation, and for the first time in long time, Heretic is heading to B. They've been attacking. ขนาดพี่ฟอร์มมาเรื่อยๆไอ้เหี้ยเอ็มพี่ฟอร์มเลยไม้มันสนิทกันเข้าใจไหมมันทรีตกูแบบเป็นเพื่อนกับพี่ทีมคือแบบเขาเรียกว่าไงเขาเป็นเพื่อนแบบพี่น้องอ่ะเขาแบบเป็นคนละแบบเข้าใจไหมไอ้พวกมึงเป็นเชี่ยอะไรวะฮะมึงบอกทีนี้ไอ้เชี่ยไอ้ฟอร์มไอ้ตัดไอ้นี่เดี๋ยวนะยี่เชี่ยเลยเป็นกูอยู่2-0ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วติด2-0ไปครับมาฝั่งเรากันโอ้เดี๋ยวนี้W ไป No way. And also for Heretics to look pretty comfortable. Like I said, this is a map where we have seen probably the ceiling for Na'Vi in terms of ระวังโดนปลดคอร์ดอีกนะไอ้คิดที่ต้องโดนหน่อยวะว่ะจริง like a war of attrition here in map 1 Uli. ตอน10 โมงเป็นติวพันธีครับซิโร่นะที่ไทยตอนนี้กี่โมงอะแชทที่ถึงมาใช่ปะ10 ตัวเลยจะใช้คาร์ลอนตอนจัดเป็นเกย์จัดบอกพ่อไม่ไงผมไม่ได้เป็นครับเกมหน้าเลยใช่ไหมที่ยังไงนะที่นู่นกี่โมงที่ตี 3 ถึงทุกคนดึกจัดจัดไปบ้างไปเนี่ยอยู่กันยาวๆเขาจบ2-0ใช่ไหมไปนะให้ลาทุกคนวันนี้นะครับซิโร่นะคุณเล็กครับ they're not more forward, they're like doing setups, like staying backward. ไอ้วูสะบัดหมดเชี่ยออมไม่คมไอ้เหี้ยวูด I think against double dead is easier because when it's double initiator obviously it's harder to play operator and contact. เขาใช้เวลาเกาหลีเหรอ W อ่ะ As a game style they're really hard team to play against with top, but I think I did it well. แต่จะมีสตรีมไหมเอาไม่มี Yeah, you did absolutely insane. แต่แค่หาวันอยู่ว่าสตรีมวันไหนดีเพ ร ราะ วม ว่า รางวัล X10 แข่งวันไหนครับ ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับไอ้คลิปคำวันไหนครับเพิ่งออกจากถ้ำนะครับขอบคุณครับผมดับอยู่เหรอมันไม่เห็นยอดนะจริงๆนะกูขอโทษนะคือใครไม่รู้ตัวลินเท่าไหร่แต่ว่าขอบคุณตัวลินนะครับคือใจจริงๆนะมันไม่ขึ้นจอแบบผมไม่เห็นอะไรเลยเว้ยผมว่าเช็คก็น่าจะไม่เห็นกันเนาะแต่ขอบคุณนะครับตกลงไปป้าไปไหนขอไปเข้าน้ำก่อนตอนนี้ไอ้เคียบปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงดอนทุ่มครึ่ง We don't see ใช่ I don't know it's bug ว่ะ bro I gotta go and fix it ว่ะ Have a break มันโดนไป10 เครีฟันได้ไหมเอาขอบคุณครับวันเจ็บ Let's go
กูพูดจริงนะทุกวันนี้กูอยู่กับเอมี่กูจะเลื้อนขึ้นแน่นอนเลยว่ะกูพูดจริงๆนะไม่กูบอกเลยเอมี่มันพากูเลื้อนจัดเอมี่มันพากูเลื้อนแบบเลื้อนจริงเว้ยกูบอกเลยไปไหนก็ไปเอาพี่เนยมาพี่เนยนั่งไหมพี่เนยบอกไม่เอาจะนอนแล้วมาไปห้องน้ำแบบคืออะไรอยู่กับไอหมีก็แบบอยู่กับมันนะไปกินข้าวอยู่ห้องซ้อมเล่นเกมกับมันใหญ่เฮียไม่เอากูเลื้อนอ่ะแต่ว่าแอบดูหลงมึงแล้วกล้องมาซูมไหมเนี่ยไอ้เฮียเฮ้ยโทรศัพท์กูจะรู้ได้ไงว่ากล้องมันจะตามกูไหมเนี่ยVCT EMEA fans, the Stage 2 finals are hitting Barcelona from the 28th to the 30th of August. But trust me, the party starts way before the pros hit the stage. We're talking about a massive community festival at the Olympic Arena. Best part, it's completely free. We're showcasing local artists in the... Need a car when you PCS back stateside? Military Auto Source is here to help. All U.S. military, DoD, and State Department personnel serving overseas or at sea are eligible. Get the car you need, built the way you want it, delivered where and when you need it. Yep, it's that simple. And it's never too early to start planning. But don't worry, we know plans can change. เชี่ยดูแบบมีโฆษณาด้วยโคตรตึงถ้าคุณไม่อยากมีโฆษณาสมัครเป็นเบอร์นะทุกคนรอTeam HireSix finally managed to close out that Sunset, but it felt like a pretty close one, especially when we consider the performance that they had on Sunset last time around. I feel like they were able to redeem themselves this time. I mean, totally, because let's be honest, after that first half, where I was like, I know that I am incredibly biased towards Rian's being the absolute best player in the world, but even you were like, what was that? Girl, he got one kill in the entire half, and he was with a Hunter's Fury. I was like, we're so cooked. We're goodbye. Yeah, but at the same time, you know? Yeah. But they were winning rounds playing 3v5. Yeah. But like, I was gonna say, like, at the same time, it felt for me a lot of the time Na'Vi were winning rounds that they shouldn't. And that came from misplays from the team as a whole. Yeah, I definitely feel like Team HireSix, they managed to turn the map around when it came to that attack. But Cairo, something that you're mentioning there is the clutches that Na'Vi were getting on this first half. Losing the advantage.
ไม่กลับมาในดูมเดย์เจ๊กลับมาก่อนดูมเดย์ว่ะเอามาขออนุญาตปิดกล้องแป๊บนึง in front we made the comeback we won the map and ขออนุญาตปิดกล้อง looking แป๊บ to นึง get นะค onto รั the บ map pick I don't know what you think Bia but some of these clutches are criminal to be losing criminal to be losing, but at the end of the day, it's also like the hero, the rooks. Like we know this kind of performances ไม่ are ใช่ on the menu, and sometimes they're ผม often ไม่ได้ motivated เติ to even ม ask the chef โอ้ to ย make it for you. And not in me this case, with this too, man and especially having a Rian เอา that มา is not shooting on the other way, amazing. ไหนรูปพี่ทีมไหนรูปพี่ทีมหรอเดี๋ยวเปิดให้ดู I'm saying that before we jumped into this match, we were speaking about the individuals. I think that also sometimes can go for Navi. In fact, with all of those matches, they were going the side of Navi in all the cases. But then, พี่บีสวัสดีครับ the biggest surprises came with how เปิดรูป confident พี่ทีม Benji ไม่ดูก่อน was เปิดรูป feeling. พี่ทีม Like แค่ to ที me, มฉันเลยเนี่ย from Benji's the kind of player that if ZSAPX everybody's อ๋อ W สัญญาจุ๊บ plays, จุ๊บ Benji 510 plays โตโกแชม better. เปี้ย He's น always cheering โอ้ย for ขอบคุณ everybody, but is always on the sideline. And Thank to me, he you took bro a lot of W มา responsibility. ผมดูนะครับผมดูนะครับผมดูนะครับ Winning, โดนเริ่ม having มี to เบอ be ร์ reckless in ขอบคุณ many of พี่ those ตามแป๊บ situations, ครับ and ผม then you ครับ top พี่ it บี off perfectly ขอบ as คุณ you ครั were บ asking. Would that operator W that was พี่บี abused ครับ time and time again? อยากดูรูปมึงร้านเราไม่มี But let's speak about ดีครับสวัส Richmond ดี as ครับ well, because of course บาร่าไหนขอดูรูปพี่ทีมมาผมเปิดรูป decision พี่ทีมไม่ดู that ดูอ่ะ Rook was going to be their primary duelist, but yet we're still seeing อยากดูรูป Richmond มึ on ง this ใน team, ร้าน and รับ I เดียว guess มี it's ก็ no มันเปิดให้ surprise มึงดูแล้วหรือเป considering ล่า the มันจะไม่เปิดให้ performances มึง that ดูหรอ he's able to ไม่ put ได้ up วะ time and time again. We even saw him pick up the Odin when it got to that overtime. How is that I possible think it's the confidence that he's still willing to keep going back at it, keep at the grindstone. And I think as well, like, ขอบคุณนะครับ it's not just like ZSX นะครับผมมันอ่านยังไงวะ other bad maps as well. DZ I think the bounce back is what's ถูกปะวะ Yeah, I think especially กดลิงก์แล้วแหลกไหม we've กูว่ามันกดดีกว่า highlighting him as in like, oh, ดีกว่า inconsistency after the นี่ neon เปิดเป็นอย่างนี้ให้ดูนะเพราะว่าฉันไม่ได้ล็อกออนจอไว้ในคอมนี่ทุกคนดูนี่ขออนุญาตซูมกล้อง What's up บัง What's up Lord bro How you doing bro ทุกคนดูนี่นะออจอกล้าเปิด DMI ออจอมาเปิดทำเชี่ยอะไรก่อนเดี๋ยวลีกนี่ทุกคนดูนี่เห็นปะเห็นพี่ดีปะนั่งวิวแชร์ไม่ละกล้องกูเป็นเฮียอะไรฮะเนี่ย ตอนนี้พี่ทีมก็เนี่ยครับอยู่กับฟอสตะลุงก็นะลองทักไปดูนะเห็นเขาบอกว่าทำดัมเบลตกใส่เท้าครับก็เอาเรื่องอยู่นะน่าเจ็บอยู่อ่ะดัมเบลตกใส่เท้าอ่ะแชทมึงว่าไงอ่ะใช่ไหม for them, but I guess if you're in Navi's corner now, we need to kind of like consider the mental on that side of things. You've got a new player that's had to come in. You know that you have to win every single series that you next play to be able to make it to champs in the first place. Their backs are quite literally against the wall, and now you're going onto a map where Team Heretics have already 13-0 the team this stage. Yeah, and for the side of Navi, this has not really been a good map for them. They've won it a couple of times, but they've played it way too many and being on the losing end. For the side of Team Heretics, this is one of the maps where they can give you a 13-0 if the time is good and it's hopefully it is composition-wise. Okay. You know what? I'm for it. Do you like the Hero Chamber? I mean, at the same time, would you not want a hero on something a lot more comfortable, like a Cypher where he can clutch? Honestly, maybe I'm biased, but I think Hero would be comfortable on any agent, truthfully. Yeah, I agree with, like, I understand. He's so good on the Cypher on this map. It's I kind of like a disservice, but at the same time, it's like... It's like when they try to force Rooksy into, like, a duelist just because he can frag. He's fragging from a different position. Yeah, I get what you're saying, yeah. You know, it's like trying to put a circle shape into a square. If that makes sense. W and us, we also saw Rixik on Chamber and split at the start of the year as well, if I remember correctly. So, yeah, I wonder... Yeah, identity for Navi has been a thing. This is what I mean, like, I wonder if this is a case of this was something that has been cooked up, or have they just gone into the separate like they just right now?
for that. I want to say that this is something that's cooked up because it is do or die at the end of the day, especially for a team like Na'Vi. They do not have that many points to just think that, of course, that they can make it to champs. They would have to make it all the way to playoffs. Not the way out, so to even consider it, otherwise their year is over for them. Well, I think they could absolutely perfectly. Na'Vi with their backs against the wall. Hyper can really take it away. Thank you so much, Billy. We're ready to go to this heaven. Let's see. What's going on. Identity has been a thing for Na'Vi. That's a quote of all time from Bay, and it's so true. Again, we were talking about coming to this series. It's like you don't really want to see Na'Vi just do nothing here. And kind of just rely, especially with a new player coming in. It's actually a real positive to see them start digging a little deeper in terms of roles, in terms of changes here. I'm so excited to see hero on the chamber. Indeed. And also, I mean, the way he was playing map 1, man, like, give him something that relies on headshots. Cool, let's go. And also, exit on Phoenix. I really like it. He's a passive entry. Big positive. For me, coming out of map 1 is actually, and he wasn't really just looking to trade off Colossia either. He was actually brute forcing into some of those rounds single-handedly. And also, it seems like Exit knows pretty well what Colossia needs from him because he's normally the one going in front. He knows what he's expecting from the people behind him. Let's start with it. The pistol run is going to be with Team Heretics attacking inside, trying to get some space on middle. Looking for it. The headhunter is just waiting from Hero. He's want to know how he's gonna be doing it. I've seen him a lot of times on his streaming playing chamber. Not gonna lie, he's pretty good on it. But this is not a ranked game. This is an important match. Everything is pending. Woodwith. Whoa! Yes! Exit is gonna just try to get this off. Still an advantage. The numbers for Team Heretics. Trying to get the space on A. Oh, Colossia, the first one on Rians. Kachao, sliding fast, Koshmaras to get Colossia out of here. 3v2 situation, the planting is going down. Everything is good for Team Heretics. At least now. Will allow safe passage at least into the choke point. Crazy. Looks like an exit. Certainly got their work cut out for them here. Koshmaras tagged up. Be sent over the top here. That does land. Back a little deeper. We'll find the first. Rooksik responds. Koshmaras 1 HP. Timing was perfect. It's gonna end this pistol run for Team Heretics. First one. Because last two were both for Na'Vi. Yeah, well, I mean, initially here, it's Wood single-handedly opened this one up. Talk about the chamber discussion here. It's the first kill going onto Hero in his favour. It's really unlucky timing here for Colossia. Just caught on that reposition towards Long and at least finds his first kill, but unable to retreat away from that. It's a frugal round 2. Purchase here from Heretics. Benji just going to be on a pistol. Only really the one rifle here for Rians. You have Boo on a Spectre. Certainly an opportunity for Na'Vi to put up a little bit of a fight, but only one upgrade pistol for them. Let's see how they manage to retrieve information because they're pushing through mid. ที่ชนะที่1ก็มีหลายทีมครับผมที่2 Yes, with the keys on ชนะกันหลายทีม enough to spot every single movement. Oh, the trigger discipline where it is. The prag was good. Yeah, it tries to just get one and dip away, but it is crucial info, as you say, able to TP back. The boys are doing good. Does get out scot-free. The vibes are great. We hope we perform on the stage. Set towards Garage and C, but there are 3 members of Na'Vi here. Rocket. Trying to look for the stun. Koshmara, the first one. Colossia. The second one for Colossia. The stun is pretty good. They're pushing out. Getting the 30 something. It's the 3v2 situation. Numbers advantage. กูไม่รู้ว่าฟูเซนเขาซ้อมเป็นยังไง ไปยังไงล่ะบอกสิ Hero trying to find one onto Benji, but only 2 left in the headhunter now. รักเพื่อนทำไงดีอ่ะ Again, if he's going to find value, it's got to be on the first shot here. Maybe to bait out the wall once more. Late investment into the round. วันนี้มีเทงอ่ะทีมหน้าทีมก็นี่6 โมงใช่หรอของวันรัวหรอ Some crucial information about the approach for Na'Vi here. And they're just looking to maybe catch somebody in transition. Do a little bit of damage. I mean, another weapon remove would be a huge win for Na'Vi. แชมป์ลีกก่อเป็นพัดเฮ้ยใช่หรอของจริงเหรอคือโซ่ลีกอ่ะโซ่ใน Discord ได้มั้ยขอไปดูหลังสตรีมหน่อยดิ There is a chance I can get a weapon, but
It's risky. He exit holding with the marshal. He's gonna miss the shot and good. He's gonna get the third. Two orbs is everything he needs to try to get that ball. He's gonna hit. No, Hiro is ending his life. There's no chance. Just ending with Hiro. I mean, we're in that situation. Yeah, he's got to go and get a kill or die. Is now one away from a tour de force, which in round 3 is 5-2. Fantastic start for him in terms of this first ult cycle. แม่งยิงจิ๊กแท็ก Carry across here is going to be further investment for Heretics, but yeah, Wu actually. ตัวซ้อมกับฟูเซนไหมไม่รู้ครับ I mean, going all in here. เรื่องซ้อมกับใครอะไรเงี้ย Invested, absolutely, yeah. I mean, like I said, the follow-up round, regardless, you can have the tour de force. Let's see if he can get some profit of it. This operator is going to be เขาบอกอัดเพลงที่ one of the keys, trying to go for the win. Last cannon on good. Everything he has. This operator trying to get one. Hiro is going to get Benji. The first kill is going to go through Navi. It's a 5v4 situation with many information coming through A. Look at this positioning from Colossia. Hero at least spotted here. Let's take a tag, but not necessarily going to weaken him too much. Yet to activate here down C long. ทุกวันนี้ยังกดเล้งเขาจะกดเลย Heretics very diligent on their approach back towards A lobby as well. See, it's a double hold here between Cloric and Colossia. Very close contact on this, but Wu able to find Cloric seemingly free. The season catch as well. Kosh Maras able to double down. A site is wide open for the taking now, but it looks like a little bit of a bait on the back of Kosh Maras. He's going to be the one to progress further forwards and probably pull the rest of this rotation for Navi. And Cloric at that time, he was probably looking to the rotation, looking to the minimap, thinking on what's going on. Or taking a nap. We never know. He is holding. The plank is going to be on the C side. And everything is going to be on exit side. Looking for the kill. Kosh Maras is going to just have this one. He's 2 orbs to has his ult. Maybe it is not a bad chance to try to look for some orbs. Make some pressure. Yeah, I mean, he's sitting at 2,900 credits as well, so certainly an opportunity to do so. Rooksik and Hero looking to tuck themselves into heaven here, so a lot of ground to cover if they do want to look for that conversion. I think initially, with Wu to come out from the first 3 rounds of the Tour de Force, they're probably feeling pretty good about their progress overall. The secondary objective here is to maybe ยูโซกูดอะยูมาประเทศเราเลยแบบว้าว financial คุณ cushion นี่มันมหัศจรรย์เหลือเกินแล้วเขาว่าผมเข้าประเทศครับต่อมอ You see, yeah, it's Colossia down to 200 credits, nothing between Cloric and exit, so วันนี้จะไม่นอนแล้วพรุ่งนี้มาไหมน่าจะมาครับ two rifles here, but a bonus conversion for Heretics is certainly what you're looking for coming out of Sunset. คุณนะครับบร Again, just to check back in with the veto as well. Haven being map 2, it's really you're looking for Navi to convert the first, and this one feels like it probably leans Heretics' favor. Always an asterisk next to that, but I mean, every single time that you have a bonus is going to be really conditioned. I mean, it's going too deep into Heretics right now into dark side. I mean, we also call this BAB. Pistol anti-eco bonus, easy peasy, something you can just remember. Starting with a 3-0 is too many advantage. Yeah. Something different. I mean you've already got people that north of 5,000 credits as well. Like I said, any ults on top of that just make it a massive issue for Navi to really flip this. Or swing the pendulum back in their favor. กูฟ้องตำรวจแน่รอ10 ตัวเห็นจะสตรีมไหมเดี๋ยวจะกำลังดูวิธีหาวิธีครับว่าทำอะไรที่ไหนยังไงได้บ้าง That needs to deliver and unfortunately shut down here. Heretics very wise in terms of their approach. Come away from that. Clinging to life. They know they cannot throw it. This one could be really important. Cloric got spot. Got hit. 4 HP. I think it's time for him. He's stuck into this A side. This drone should try to look for information. He really knows it. They know they're committing. Let's see. Teleport's ready. If Retic is able to spot before it's too late, they have a stack into this side. Cloric gonna try to get the push. Kashmara's getting the first one. 5v3 situation. Pushing out. Wanting to kill. Roxy with the double. Looking for the third. It's gonna be happening. Boom. And good. 4-0 for Team Heretics. Yeah, the numbers just too strong for Heretics on the approach here. Now they get everybody into the right position, but Cloric, unfortunately, he bought solo initially. It's a beautiful play to play across Moraz once more.
Like I said, initially exit falls, he's done a ton of damage, but what is that? Poo on the drive-by onto Rooksik. So leading here by 4-0. Heretics to kick off Haven. แต่ไม่เอาค้ามันไม่ดี early ultimates available still on operator in hand. ไม่ดีครับของวันนี้ So an opportunity to really go further with this. I believe we'll be jumping straight into a listening with Team Heretics. ไอดอลเกาหลีเขาดูกันเหรอเอาก็กูไม่ใช่ไอดอลกูมันทัวชาติเนาะ Along that. Nice. Dead guys. Okay. ทำไมเขาไม่เอาพิกมาแทนหรอ Guys, wait for my man. ตัวนี้ดีนะสมองกับฮิว I hold this. Kosh, keep holding. I'm holding garage, okay? Okay, I'm gonna pick สมมุติใช่ไหมพูดในเชิงของสมมุติอะสมมุติมันแบบ In 8 seconds, สมมุติอื่นส่วนฮิวอะมันมีตัวอื่นที่ฮิวให้เราได้แบบสกายเราเอาแบบว่าโอเมนมาบอร์ดให้เพื่อนดีกว่าเลยแอปตั้งโคตรดีกว่า push mid, I'm gonna flash in. Listen, no trap, flank is really open, okay, after I leave this. Guys, careful like this, okay? We're good. They smoke out. ถ้ามันมีรีแคปไหมล่ะอันนี้ก็ได้เดี๋ยวนะครับมีรีแคปไหมผมน่าสนใจ Ready? 1, 2. Right under the window. Get rabbit, guys. No one under. Okay, wait. I'll go prowler. Go rabbit. I don't have prowler. I will just reveal, okay? Okay, yeah. Right now. I'm ready to paranoid. One rabbit. Okay, guys, I'm ready. Wait, paranoid left. Go wall. Yeah, go wall. Give me spike, give me spike. I cannot stand, I cannot stand. Push. แล้วมึงถ้าไฟทำไมเฮ้ยเลือดโอ้โหจะปุยแล้วมั้งอะ I cannot, guys, I cannot. รั่ว All good, all good. ไอ้วุ้นรั่วเกินรู้แต่บากเป็นไรเสี้ยนออกไม่ใช่ซิปโตอเอ็มเอ็นออนทัพเปอร์ซิปโตออนท็อปคัมดิสนีย์ครับไมโครเป็นซิปโตเลย I'm going. No, wait, balcony. Live. He's balcony, jumping out. 10 seconds left. It's all for bomb. Or we run. Grab โอ้โหเยอะบุญ Right there. The main idea for Team Heretics แต่ was มัน not เกาหลี bad แหละ at ครับ all. ใช่ครับ But it's just the wall from exit that fends them away from that initial getting the plant down. But there's no pivot. Nobody to really counterbalance that. I mean, as soon as we're saying, I can't plant, there's nobody really making moves. And, I mean, at that point, it's just nobody calling their second option here. There's it just spirals out of control so quickly. Na'Vi able to capitalize on the situation perfectly. ซื้อพอกลับไปฝากให้ฟอกไม่โดนจับเหรอไอ้แค่เอา It's เข้าป only ระเทศ one going in favor of Na'Vi. Not going to impact the finances ทำไงคุณ massively. โดนจับอ่ะ Still operator in hand, looking to challenge here, but just catches himself on the door frame, and Hero will shut him down. What a nice shot from ทีมไหนเอฟมันส่งข่าว advantage. Koreans. Oh. Koreans say, okay, this operator right now. Give me the op. I will be open. I want to play Piper. I want to play Op. I want to play everything. Rians going to trades as Rians. น่ากลัวว่ะเชียร์ I'm not saying. I want to see also if Rians is coming back into this map with a new version of himself because during the stage he was great. คนเขาคิดจริงนะกูบอกจริงคนเขาคิดจริงนะพวกมึงร้อง He have the best matches. Yeah, I think this has probably been the year where he's been most hot and cold. The cold has looked. I mean, dire for where we know Rians can sit towards the top of the pack, not just in role, but in terms of individual performance. ก็มึงดูจริงมันไม่ใช่เรื่องจริง Still a 4v4 here. อย่าไปเชื่ออะไรพวกนี้ No information. Yeah, Boo looking to maybe plant a little bit of doubt in the minds of Na'Vi, but nobody checking spawn right now. Visual from Maxi could be the kill. ไทมิ่งจัด Trying to get the space. Benji's completely sold out. Next อย่าไปสวยจัดโอ้โหแล้วเอาไปสองนะอย่าแบ็คไลท์ออกมาล่างอีกต่อลูกติ๊กยังไงครับนี่ไง It's Roxy can เกียร์นาวีมันเริ่มมา He got shook. No chance. But one thing I will say about Exit is he's consistently finding value with the running back. Time and time again, whether it be pressure or stringing together a couple of kills here and there. He's looking very comfortable. Like I said, giving him an opportunity to have a second shot at things, and he has certainly delivered in that regard for me. Today across both maps already. I mean, we're only 7 rounds into Haven. We had an early timeout called here by Heretics, maybe just to check in on the previous, I'd say. Just to stabilise comms ever so slightly. It's a good position here early on. You don't really want to let that slip and allow Na'Vi to get back into this. I mean, if at all. I get some doubts because, to be honest, I can understand this timeout. You want a pistol run? Oh, great. Antico was completely free. You get a bonus. It was a great run. So you get some advantage from the operator. Then you have another run where you have some weapon advantage. But after all,
there is nothing else. You lost 2 rounds in a row. Yeah, I mean, but this is the thing. This is what makes kind of round 5 really the pinnacle of this initial flurry of rounds where they get the opener, Woot finds the first kill, and then they have a great plan, and it's just the one wall to. I mean, I didn't spot any other utility. Maybe he was under a ton more pressure, but the second layer to that execution relies on something else. As soon as Woot says, "I can't plant," you don't hear anybody else call on all. Yeah, exactly. Back up, something. We need some action. Any mid-run call. And normally hear Rians on that spot. But he wasn't talking about. I mean, traditionally with that sort of execute as well, Boot can TP up top into a smoke potentially. Woot has no opportunity to go forwards with the spike there. I mean, he has an operator in hand. He's obviously playing off the ability to TP straight back out of danger. Boot caught by the molly here, forced into the stun, but not shut down. Still clinging to life. Another good wall from exit. What? What the Oh my god. I cannot believe it. Boot's just hit exit with a shot like he hit on elbow on Sunset. It's karma. Remember something. It's karma. Exactly. He's paying back. He's paying back. He just got the same trip. It's okay. It's a 5v4 situation right now. The information is completely missed. You invested a lot to try to keep the information from Navi into this main A. And right now, you only have this hurdle. You're investing it, and you don't get any information. And even if you get it, it's too early. It could be really hard for them to try to adapt and make any. The Q is into this after position. Everything is going through Roxic right now. We're seeing good info here, at least on the trip, so he's doing a ton of work here in the lurk. Navi still with 2 players. แต่ว่าโซเชียลไทยจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแค่คิดก็น่ากลัวแล้วอ่ะ Pop of the ult here from Koshmaras. สมมติว่าฟูเซนตกก่อนชาเปิด10 ตัวนะก็เก็บตัว for the first. Benji going to trade that very quickly. What a nice holding. The first one is hit, but boom! On the reflex was perfect. Now, เที่ยวกลุ่มไม่ต้องมีแบบปิดตัวตนมันก็พร้อมลั่นอ่ะเที่ยวถึงตัวนั้นอ่ะ Roxic is coming really late. I mean, the trading, yeah, almost Woot's reposition. Boot now 17 HP, has to commit towards the plant. Hero can't really challenge onto that. Teleport's ready. พี่กดใหม่บ้านเองไม่กดไหนอ่ะ Oh, they don't even know. รสชาติไม่จัดนะไม่ใช่หรอกมันเปิดเดิมครับเกาหลีอ่ะ Trying to bait them out. They don't know where is Roxic coming right now. He's gonna try to go through it. This star is gonna be the trick. Just preparing to make the jump. He's crossing over Roxic, getting the first one. The spotter is gonna be perfect. Rian's just trying to hold for it. He goes for the kill, but he's not even close to it. He knows he's defusing, but Kiro is holding. He cannot go through it. He cannot surpass. It's gonna be a new run for Navi. Heritage is getting a little lost in the information here. I mean, it's a risky play from Woot. Backing up the stairs all the way. Again, he could almost just freeze towards spawn here. They almost achieves the same thing. Once the plant is down, there's no real pressure to clear into heaven. Especially without confirmation on Roxic's whereabouts, at least initially after the trip, but yeah, very. Yeah, I mean, that's probably the moment we're talking about in that round where there's a bit of confusion in the coach booth. Heretics now struggling to hold on to that early advantage that they had. Early Hunter's Fury here from Chlore. Can actually the chaos here pays off massively for Navi. Oh, say that, it's a 2 for 2. 2 for 2. This situation is only fine. Now in a I'll be looking at it after you have to look for the information, Navi. Because for some reason, I cannot click on links. Not bad at all. He knows that they are trying to get information through Garage. ไปเกาหลีรอบนี้คือแข่งรายการอะไรนะ VCT มันที่มีสเตจ2ครับ Pushing out on the back. Boo was holding. The timing is perfect. He's good looking for it. He swings. But he missed. He's booing a time to just try to get the kill. It's a 3v2. Trying to fake from the shadows. He's backing up, holding for it. Gloric looking for the information. He expects them to be on A side. He's looking for it, but he has no clue. Another misdirection here from Boot. We'll get them in the plant here. Clark a chance to challenge on initially. He's good for the first, but trade doesn't come through. Shockdar trying to spot with the recon. Holding, it's gonna be perfect for good. Getting the kill. Now Hero playing alone. 1v2. Crossing up with this operator. It's gonna be hard. He tried, but he's not gonna let him. Don Ricardas Lucas Evitius is gonna end this. Setting up the 5th round for Team Heretics. Yeah, big start for Boost in at 10-3 as well. Able to find a number of kills
again here to flip this one on its head. I mean, a real chance for Roxy. He just can't hold on to this spray. League for real. You see the pressure comes on at just the right moment by Wu. Just to force his hand a little bit in this situation. So Heretics able to find a response in round 8. Only ultimate available now being Benji's. On the other side is Hero to pop the tour de force off rip. Okay. Tour de force being used. Hero trying to just hold garage. No, Hero is sorry. Hero is holding B. Crossing over. Koshmara is looking for the information. Sleeping now, trying to catch them off guard. The brawler มีเด็กดูช่อง JJaz ไหมไอ้ช่องดีๆครับสั่งร้ายเยอะได้รับความรู้ One more pick and he was completely done. Bring me the arsenal. สกิลในการแบบว่าอยู่ใน The first one with the total force. The second one is going to be stopped by God. ยุคสมัยใหม่เลยคนชาเจนเพื่อน Hit the 3, only one alive. Just distracting enough to get close into the ball. Hitting this forward for Navi. This is where Heretics look to get a little more proactive here in the early round. I mean, they've been good in the freezes, at least in terms of control they've had across the map. The opportunity to really gain an advantage in terms of what is that? Colossus double there towards short. ไม่กล้าดูกลัวเด็กเป็นเกมเพราะเรียนแบบ JJaz อีสัตว์ Colossus top of the board for Navi actually. Just missing one more for his. ไอ้ถั่วดูมาจน Navi ดูมา keeping this จะ a จบมาบิด very แบบ close 3 บริบท affair. เอาที่แล้วมันต้องตื่น Finally, Heretics ทำงาน now เนี่ย down on a lesser จบตี purchase. 5เนี่ยแบบนี้เชี่ยวคุณ Rian's คุณ a นอน cost ผม round. เช้าเหรอ Real investments made. Boo does have a sheriff. They can maybe have a chance. Let's see. Look how much they bait out off that though. Wow. Okay. Where Okay. was that kill? Was that just into window? Yep. ทีมเมื่ออะไรด่าคนดูผมไม่เคยด่า He ขา didn't, ไปเชี่ยว it's a bulldog. I mean, what do you expect? He was barking. คือจะเป็นตัวละครลับใช่ไหมพี่ก็อยากจะไปอยู่นะ Let's see. He's a 5v4. I cannot understand it. We will have to ระยะเลยดีกว่า watch a replay for it because he's surprising. Hero holding, เฮ้ getting the ย killing chip. แม่งปาดมิดไดพีกโอ้ Way too much in that pick. Anyway, just look at this positioning from Good. He can just have a chance. He don't know how many space he can take from this B side, but he's gonna be just holding, trying to catch up any rotation. They have to make some pressure. Let's see. Seems they want to end on this B ไม่ side. รู้อีมีแล้วตื่นมาดูเมกาได้ดี Yeah, I mean initially here, reading into the back, Hero's going to rotate away from this initial operator kill. It was the right decision, but need to stick the landing here. เกาหลี Pressure coming in อันนี้คือ towards นอน2 ชั่วโมง A-Link, ตื่นมาดูเมกา but ต่อ no conversion on the back of that just yet. ลิงก์มันมีอยู่ใน Official Valorant เดี๋ยวไปฟังกัน Finally, the plant comes through. มันไม่ใช่ว่าเป็นเพลง Stabilize สั their กปี position. หรอ Crossrats now gets into a good position with this Bucky to make it work. Vanguard definitely. Roxy picking Oh, one, two, oh, Good. It's gonna hold on. 2v2 situation. Hard to believe, but not impossible. Hood is gonna pick out. Stun was nice and Colossia hitting the bullet. Only Koshmara's alive. Colossia coming with a shock. There is no chance for Koshmara. He got completely electrified. Navi able to run away with this one and tie things up 5 apiece. Again, Heretics so cautious about their approach. I think they're desperate for somebody to swing up. Initially, when they get bodies on the side, they're waiting for somebody from Navi to overstep the mark. It's a great discipline on display. Beautiful kills here. This initially, like I said, the one thing that needs to work for Heretics here is to get that Bucky into a position to find a kill. It's just not enough for them. All tied up here, round 11. The buy back in from Heretics. Operator here for Wu. No ults to invest now. Oh my god, Hero nails Koshmaras at the start. Again, first real time we've seen a commitment towards a peak on C-Long, and it's punished off rip here. พรุ่งนี้ชัปเปอร์แข่งใช่ครับคู่2ครับ และที่บอกคุณเลยเผลอจะไปทำอะไรนะลืมนะครับผมไม่ดีครับผมไปทำอะไรครับ On the safe side. ผมดีครับ They seem to be โอนเน้นไปวันที่จีนก็เลยเหรอเขาอยากให้ไปวันอยู่อ่ะคุณเนี่ย spotting information โอ้มันต้องการ sending ได้เฮียอะไรก่อน past คุณเนี่ย Croatia. In order to try to stop any fast entrance into the B side. เลขมันเยอะ They've ดิ been insisting every single round, trying to get through it. เนี่ยนนเนี่ย Trying ใกล้แล้ว to execute like Fnatic on B side. The mark is going to be ชิปโต้แข่งวันไหนจุดชิปโต้ removed แข่ง by วันศุกร์ Rians. ครับ
And now they're going to try to catch up some ไม่ information ว่า to ตอนนี้ that. สนามไม่มีครับกำลังล็อกวันอยู่ครับตอนที่สนามอ่ะ Took a glance, but no commitment off the peak. Hero here still with an operator on plat. มาใหม่ไม่มาว่ะ Ruxic here. หน้ากูแบบผิวพรรณมันหล่อ Able to cycle the smoke thing out. I don't think Heretics have had a shot to really challenge onto either of these positions on C. มันไม่ต้องมา And Na'Vi very comfortable in terms of their control right now. Forcing Heretics รอมสมุนหายไปนานเลยนะครับผู้สาวเฝ้ารอบแต่คนหาช่องทุกวันว่าลงคลิปใหม่ๆยังตลอดเวลาที่ไม่ได้ดูจัสผมกินข้าวแทบไม่ลงมีอาการกระวนกระวายกินข้าวไม่ลงไป3 วันลงคลิปบ่อยๆเยอะๆครับจะได้มีแรงในการใช้ชีวิตเพราะพี่คือลมหายใจทางชีวิตของผมครับ Trying to get the kill. Exit the first one, but the refrag is coming from Rians. It's a 3v3. Coming from the back. Roxy has the run, but good is cheated this first one on Hiro. ทุกวันที่เหลือนะครับ The numbers is going through Heretics. They can try to manage to get this second round, and God is getting the third one. Only Roxy alive. Only Kim is getting the first one. The second one, Rians is not gonna let him have this clutch. 6 round from Team Heretics, trying to keep this up. จ้างโดย I mean, Na'Vi do so well to get themselves into a position to really contest this. It's the first kill to come on for Exit. ผมไม่ได้จ้างโดยครับเขาเรียกว่าคนดูชาว Spurs โลก things เก่ง on, หมดเลย but น่า it's such รั a ก quick trade, and Wu just running rampant with the operator. He's looked so comfortable with it today. แต่ว่าไม่เท่าหน้า Ruxic 2 beautiful kills here to at least have an impact, Maybe, but I think so. I don't know. Heretics still close things out. The bite relatively unaffected other than light shields here to close things out. Well, he does have a tour de force alongside this operator. Very early spot here onto 2 players, actually. Could potentially play Hero in, but there's no challenge behind that in lobby. เซมพี่ไปพีอินแล้วนะว่าชิวเพย์อินคือแบบ Get themselves out as quickly as is needed here, but an unorthodox setup here elsewhere on the map. Smart move trying to get isolated with some information Hero, but obviously if he get fast executed at any time, and Heretics didn't waste any single agility, his brawler is gonna spot him. They know that he was around. He crushed it. But now he has no information. They miss everything he has done. There's no drone anymore. It's actually fairly telling as well that round is not shot. Yeah. The fact that he knifed it kind of implies that there is still an operator here. It's crucial in terms of the information. ดูโซล่าคลิปไหมพวกนี้มีหรอพวกนี้โซล่าคลิปหรอ But now it's forcing them right into the hands of this 3-man stack. Nice coming on. The Molly is trying to stop them. Through the wall! Oh my god! They're gonna try to keep up the push. The tour de force on his hands. Everything depending on Colossus. Trying to hold in the back. Roxic getting great fast. He don't want to get spotted. This would be the second one to Colossus. Holding Brody. He has a chance with his judge. Can you judge it? It's a 2v5 situation. Holding, trying, but he got spot. The shotgun on the short angle. No chance for him. He's scared. He has the charge, but the smoke was just getting into the limit, and he knows he has to back off. Hero, last round, only one chance. Everything is down there. 3K from Gold and Hero. He missed one, but only him standing in a 1v4 with an operator. Pretty hard for it. Yeah, I mean, the clock's going to add so much pressure in this situation for Hero. Has to go for it here, but there's no real way back in past this smoke. Looking like Heretics going to be able to close this one out on the back of Rians. 7-5 half lead. I mean, a resurgence for Heretics for sure. It looked like Na'Vi definitely toppled them in terms of control, but closing out here with a 2-round advantage. And let's see, we have an interview with Angel. Thank you so much for joining me, Angel. First things first, we see Kolosha come into the roster today. How long have you guys even had to practice with him? We had around like 3 days, I think, practice days, and they went pretty good. So, yeah. Okay, nice, good to hear. More of a negative tone though. Obviously today is very much do or die for you guys. It's been a pretty rough season, I think it's fair to say. How do you now make sure that Na'Vi makes it to champs? Like right now, they start all outside. It's actually very simple now. It's single elimination bracket. You just need to focus on the game which lays in front of you, nothing else. Like if you're gonna think like how we're gonna win the tournament or who we're gonna play next, it's not gonna work. You just focus on the game you had in front of you, and that's it. And what is happening in those moments? How do you make sure that you focus on the games, and how do you, try and win those out?
Valorant just you shouldn't do just anything special. Like everything special from should happen on the server. ครับพี่สอบถามหน่อยพี่จัส how to แก้คนศัตรูติดเคาน์เตอร์สเตฟครับ How to แก้ศัตรูติดเคาน์เตอร์สเตฟย่อยิงครับย่อยิงเข้าหัวนะไหวชิวครับว่าเราได้วะทำไมกูไม่มีใครมีลิงก์มากขอลิงก์หน่อยดิกูหาไม่เจอว่ะมีลิงก์ไหมพี่อะไหวชิวเคาน์เตอร์ได้หมด Like for 100%, but we're trying our best. Okay, no worries. Thank you so much, Angel, and best of luck today. Thank you. Hey, die for you หรอ If the sun burns out tonight หรออันนี้หรออันนี้มันไม่ใช่เพลง Pacific หรอแชทอ๋อไม่มาแอบสองตัวอย่างเพลงประวัติประจำอีเวนต์แชมป์2026 Amigos, the road to Barcelona is prepared. Scan it. Come with us. Enjoy. Okay. After this game. I've been teaching you some Spanish. Okay. ¿Dónde siempre? Nos vemos en Barcelona. Ah, sí. Holiday, double win. I like it. Rob, next year, maybe I'll have to come on to the Spanish class. Yes, I'm This year, I think a lot of work. Nah, I don't think so. I think you're rough, but with some practice, you'll be doing great. That means a lot coming to you. You're welcome to come. We can do on Spanish too. Let's see. Oh, Koshmaras with the trigger. He hits the first one, but spotting Kolosha with the frenzy, getting the kill. It's a 4v3 situation. This field. We cannot give you a bloodbath. Be chill. The plant is gonna try to just do it fast. Colorik, the swing is coming. Hook is not gonna fail. Kolosha calling on the angle, but three. The bandit just getting the kill. It's the second pistol run on this map for Team Heretics. The confidence on display here from both sides. I mean, looking to commit towards this crunch into garage. There's a bloodied brawl, but it's Heretics to come out on top here. Number 8 posted for them. Yeah, that's an indicator. I mean, initially it looked dicey for Koshmaras. Indeed. To close this one out, but luckily makes the recovery at the end of it. ซีวอล์กไปไหนซีวอล์กมีธุระเรื่องด่วนที่บ้านครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเราต้องไปเก็บธุระหรือว่าปัญหาที่บ้านหน่อยแล้วก็ถึงจะกลับมาด่วนมากเลยเหมือนเมื่อวาน going to be the one to lead the charge here with a scope in hand for him. Again, farmed the start to the first half as well. Certainly want to look to replicate that here in the second. I'm not gonna lie, this should not happen because you're on defense. And obviously it's not the same as attack side, but they already started with 3-0. With I already teach you the PAB method. Yeah, they're gonna look for the PAB, pistas antis combined. And with this buy, they're definitely trying to look for it. It's gonna be hard. On defense, it's not the same. We know it. But if they manage to do it, it will be enough to try to manage to win again. Let's say Cloric the one to go forward with the spike here. แล้วก็ทำพวกคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย Luckily not punished just yet. ก็ทำหลังบ้าน Rians will get a catch on the หน้าบ้าน prowler. ประมาณนึงCloric lands a headshot. That's big damage done onto Benji. Doesn't back away initially. เป็นลาบ They have many information. Just look at good positioning. He has anything. If they're going to A, they have the mark on B. They can just dig their heels in here. Yeah, just holding for it. Koshmaras is gonna swing. มึงก็บ้าเกิน But Cloric Hero can chill. Bull with the ball. That bull was prepared for it. He get the kills. Only exit alive. Let's see if he can manage to do anything. In a 1v3 situation, he has to at least try to get rid of some weapons. If not, it can be hard to be facing there in front. ง่วงนอนไม่ง่วง Exit อี gonna ซี่ get แล้ว that เนี่ย one ที่ to เนี่ยมันดึกเกิน Hold เว้ย on. Maybe there is a chance. เวลาไทยโคตรดีโคตรจริงนะเพราะว่าเราไม่ช่วงนี้เราไปแชมป์ว่าไงวะแข่งที่นี่เริ่ม I mean, 5 โมง still เย็นมากเราเริ่ม secondary ไป3 objective achieved here for Na'Vi, chipping away at that From investment that Heretics have made. พี่จัสครับ And he's ผม having a เป็น massive 3 impact. ขึ้นลงโกไปมายุบ้างครั้งก็มีไปเล่นกับพี่แรงไดมอนด์ในแรงยิงได้14ล่าสุดแต่ยังแพ้พี่มีอะไรแนะนำไหมครับปกติเล่นโรอินนิเทียเป็นหลักครับอยากกดโซโล่ครับน้องชายพูดจริงครับแบบขึ้นแรงนะโซโล่ไม่ใช่ทาง And Garage heavily contested in both of the opening rounds here in the second half. Grab it is over, right? Maybe but it is. What is grab it? conditioning or an attempt of conditioning อ here ยู่ในนี้ from แม่งก็ Na'Vi, ไม่ได้ but สินะ they're now เดี๋ยว walking กู into แบน 3 เอง on อี 8. กกี่บูว่าเดี๋ยวต้องกูโดนกูป่ะ Hold on. This aggro play is really good. Hero is gonna hit this one into Boo.
And one more time, Boo is going to be the first one. Ahead of the smoke as well. I think maybe relying on the fact they're going to be able to scale up through sewers, but it just doesn't happen. I can understand this is the third round. There's some weapon advantage. Maybe you can try. Yeah, definitely. But many times during this day, we see Boo going maybe too aggro. ทำไมได้มาหลายวันแล้วหรอเช็คซ้ำแล้วครับตารางเริ่มดีขึ้นแล้วครับ Guys, ชิวขึ้นละ I'm not gonna rush for it. Go for it. Take the space. It's completely clear. The plant is going on, and let's see if Heretics can try to manage to do something here. Yeah, I mean, they have to overcome the odds to flip this in their favor, but certainly you want to rip away as much as you can out of Na'Vi's first purchase. Maybe build towards the tour de force or the nightfall here for Riens. Yep. Take care with that. See if you're giving up the ops. He's holding. Prepare for it, Hiro. Ending with Riens. Still so many advantage. Cosmaras is hitting this one. Curveball, getting the flash. Benji on the back. Yes, getting the kill. They managed to get some weapons. Now trying to make the difference. He's gonna make it up. Benji's getting the one on Golosha. He's pushing up. He's getting the arrow. He's trying to defuse. But he's coming for Roxek to save the run. He's gonna score it, but only one weapon standing. Yeah, I mean, Heretics have done so well to bring this down to just one rifle coming out of this. Again, you look at the old progress. This one almost is a throwaway in terms of that initial investment coming through, but Heretics going to feel very happy about that one. Na'Vi going to be kicking themselves. Roxy able to spring the trap very late on into this, but Heretics find everything they're looking for. Na'Vi right now will have to figure out how to surpass them. They maybe know there is something, but let's hear some Na'Vi comms. One top short. One fade swung top short. Listen, I'm ready. I'm gonna molly door side now, kid. I'm not gonna smoke heaven, guys. I'm mollying now. I'm flashing out. 1, 2. I'm putting start. I stun backside. We're guys. I'm gonna one left after smoke. 1, 2, go. I'm tethered. Go, guys. Flash, lip. 3 here. One link. Face. CT. มันมีแพลตฟอร์มไหนที่คุณต้องล็อกอินแล้วดูได้ป่าววะ Let's smoke alpha, guys. I smoke. Short, 105. Two short, one So wood. alpha. Spike down A. Running out. There's two. All three. 1, 2, 3. Okay. They're swinging here. All three. Okay. Backside. อุ้ยฮิโร่อุ้ย Yeah, he'll both ส่วนแอดวินลิกเมอร์12ผมคิดว่าถ้ากดโซโลมันจะเก่งจริงๆหรอพี่ผมคิดมาตลอดว่าทีมก็มีส่วนผมอยากพัฒนาทั้งการยิงการทั้งการเล่นกับทีมพี่อยากแนะนำอะไรเพิ่มไหมผมอยากหลุดพ้นจากตรงนี้ทำเอ็มรูทีนะครับน้องชายทำเอ็มรูทีแล้วก็ Nice shot here. Thank you. I mean, Benji just gets caught crossing here in heaven. What an exchange though on the site. I mean, initially, Na'Vi, it looks like they're really struggling to dig out both players on short. Then able to stabilize ever so slightly. เอ็มรูทีแล้วก็เข้าใจพวกสกิลอะครับว่าคอมโบยังไงแล้วโหดอะโอ้ยเฮียโดนฮิโร่เป็นลาวต่อทำไมไม่โดยตามเกาหลีที่อยู่ในหลังกล้องด้วยล่ะครับนะครับผมบอลพีครับเป็นบอลพีก็ออกมาเถอะทำไมบอลพี I think Benji's so focused towards the VT and towards short there that he's just not caught สวัสดีครับสวัสดีครับผมเบต้าดีเชมเบอร์มาอยู่ Hero tour de force in hand. Look at that. น่าเสียดายเกมไม่เล่น Brute force it all the way up mid. แค่ได้เกมเล่นอยู่นั่นเดือดอยู่ตอนเขาจ้างจัดเวลาเขาไอ้หัวถั่วนี้คนเยอะแยะแต่หัวถั่วนี้ตอนเขาจ้างเขาคิดอีกไม่อาจจะไม่ได้ Try to make an epic. He's gonna be spotted. เฮ้ยบอส W คิดนะเว้ยล่าสุดที่ทำอ่ะสวยจัดอ่ะ It's a completely eco but good having this answer to the force. Could give him a chance. They're gonna try to deny him. This fast smoke crossing over Glory, getting the space. He's trying to force him to get out. Drops over. You are dead. His exit pushing out with the ult. He will try to just get the space. Benji is getting this. He managed to get it. Hold on. Because right now, Heretics is mostly stacking into this A side. Yeah, Woot just gives up the angle อะไร here. บอลมันไม่กล้าโชว์เอฟเฟกต์แต่กู Get ไม่ back กล้า onto บอลมันไม่ something. ได้ Lands โช a ว์ headshot บอล to มันมีค Ruxick. อ Maybe the TP to มึงบอก safety. กูส่วนกูเนี่ยมีเขามีคอ Na'Vi with an พกจะ opportunity ชกเลย towards B. I mean, กูไม่ Benji's โชว์ still here, but แค่นั้น only แห a ละ sheriff in hand for him.
He needs a freebie on the first, but as you're going to let the ult rip here, going to force X out พอ of เป็นไอ้ sight. บอลลูกมึงไงไม่ใช่บอลไม่ใช่ลูกกูครับโอเค The first one is ไม่จำเป็นที่ทำไมทุกคนมันก็รู้อยู่แล้วเพราะมันแพ้เพราะอะไรใช่เพราะอะไร play from the out. Kolosha holding, trying to lock เป็นการหาคิวโต้ good hit in this one. พวกเธอหล่อฉันพูด Playing เนี่ย fast, trying to get into the smoke. Playing a ไม่ทำอะไรดีสวย getting the third one. จริง This ๆแล้ว the ทำไม่ไหว force แล้ว is ฮีโร่ gonna อะ rip it. Only hero alive. 1v3 situation. Getting completely baited. He has to manage to get the kill. He stopped in the field. And he got the third one on God. What a Red Bull clutch getting. But who? The hero. I mean, it's just insane to land the first here. Wu can't cross because of the slow in effect here. And a perfect play from Hero with the tour de force. Absolutely ridiculous from him. โอ้ยเฮ้ยโยนจัดเลยว่ะ I mean, it's just picture perfect. Yatasha! Yatasha! I won't say the other ones. It's a bad word there. It surprised me that Gu didn't pick before. I mean, I was expecting him at the moment that he's jumping, trying to play. He could try to manage to get the space, to cover, but he's oh my God! Just with the Hunter. What else? Okay, forgiven. There is nothing else to tell. Body free situation. That Bantis is going through the defense, getting the space exit. The first one is gonna hit into Rians. The Turbo trying to manage to get some space, but Good is not gonna forgive him. He's gonna get the 3K, and now it's a 3v situation. Moving into the A side from Navi. I feel like Woot's about to hit 30 before, like, where we even see round 20. He's going absolutely insane right now. Brooks and Hero left to try and recover this one. Said ever the heavy hitters for Navi. We're going to get a swap out here. Approach this one fairly dry. Brooks considering a bit cheeky on the divide. เดินทางมันก็เคยมาแล้วรอบนึง Hero with 3 and Hero looking for the last one. It's Rucksack. I mean, these two, man, are just insane. Put them alongside each other. Convert here alongside the divide. Two explosive back-to-back rounds from Hero. คุณชาโป้มือมันจะแค่5 3K? Was it 3? Yeah, it was 3, yeah, right? 3 again. And then he set a timeout. Yeah, to call a timeout here, maybe just to let those 2 rounds breathe a little bit. Yeah, Woot's on 29 kills, man. Wow. No, he's doing great. And now it's time for Weber. He has to try to find out how to. I don't think he has to fix it. It's been some rounds where maybe the luck is not being on them. No, but anyways, I think the information is missing. A lot of these engagements, especially when it's like kind of like 2 or 3 deep on both sides of the scoreboard here, it's they are getting a little bit unlucky in some of these situations, but certainly for me, Heretics maybe a chance now. Slow it down a little bit. Play on the fact that Navi be a little more aggressive in the early round. I mean, there's flash out from window. Boo's TPing down mid. It's greedy. It's a hard decision to take. He's trying to get us. Anyways, obviously you're going into Eco. I only say this. Well, I mean, Heretics is on a full buy for him. Yeah, it's a full buy for him. I like to have your opinion. I mean, on Spain, we still don't believe that he's playing out. What do you think about it? I want to see as little of it as possible. He's already got a kill on this map. That's it? Yeah. Maybe he can get an ace. The less the better. I mean, he's... Hold on? Oh, okay. I mean, actually... I mean, I almost wanted him to die in that situation, but here with the spam on, keeping Koshmaras in check. This is what, 24 HP? If he managed to win with Alex against Arvin, that's great. Okay, I don't have anything to say with your eyes. But it's not that scenario. Let's see. We're moving into a round where the weapon advantage is going to be for Navi. Smart of them, just slowing down, waiting. They know. Actually, I didn't even catch that as well. Benji took a ton of damage. He's down to 21. There is slight investment. And Cloric's probably feeling as if he's connected some damage. Drone to come through here will spot. No conversion onto Benji on the back of that, though.
everybody in the right place here for Heretics. But a massive disadvantage in terms of the inventory. I mean, really, it's. Can you really say Rienz needs to do work? Koshmarasta needs to do the heavy lifting. I think, yeah, they know that they've drawn enough of the rotation that either be fairly open. Oh, catch on here. I'm the hunter. This is completely chaos and exit in the chaos. He's gonna just run over it. All the weapon advantage will settle, and it's Navi getting to double digits. There was a crazy end to that round. Na'Vi now find their 5th in a row. Double digits posted as well. ว้าว จะมาก็มาจะไปก็ไปไม่ใช่เราขอโทษได้ไหมนี่ตัวมังกรลีแล้วครับตั้งใจไหมเขาดูแลทุกอย่างให้หมดเลยครับผมเขาให้ผมมาเป็นในฐานะล่ามครับ All I'm saying is mine doesn't shoot like that. No, mine does not shoot like that. No. วันนี้พี่จ้าผมไปนอนแล้ววันนี้ครับ Going to a new round. That is good night ครับ bro. See you ครับ Are back to Team Heretics, and these operate on good. ขอโทษแล้วไม่คิดจะปรับวงนั่งตัดคงตัดคลิปนั่งลงคอนเทนต์อันนี้ไม่นับใช่ไหม Not even looking for information, holding for any aggro going through short. Look at this position. ไม่ชอบสู้หน้าเนี่ยดิหน้าสลาหน้า there is no single ถ้าตัดได้ก็หวานเจี๊ยบชิมเบอร์ There is shifting the way long into C. Let's see if this works for Navi because C is completely free. Oh, let's see. At least right now, yeah. I mean, Hero's got to be careful about sound cues. If they hear Chamber in particular steps retreating away from lobby early on, could give it away, but at least here exit. I mean, there's no secrets about this on the way in. What do Jeep, ayo? He's getting the space. He's not gonna see anyone. Oh, he localized one and Benji completely gone. Koshmaras in the middle. Koshmaras with the stun, trying to make the play. 8 HP is not enough. He has to just try to hold good, looking for the hero. The space and he's holding for the beat. Smart from good. Off angles, man. Wow. Yes, this single bit. He's speaking, but Hero's gonna win this. The plan can be made now. It's a 3v4 situation. Hero having the angle. Koshmaras was afraid to look for it. He's swapping into the period. He has every single information. He even seen it drop. Holding for it is Chloric, holding on his hand, looking for a chance to activate it. In on 3, 2, 1. It's not enough. Rinsenburg getting the chill. 2v2 situation. It is sold out. Rienz! Hit it this one. Only exit alive. Completely spotted. Calling for it. Let's go. Exit getting the kill. 1v1. Corpo swings. Enough to make this rifle clutch. I mean, exit goes crazy in this late lurk. It plays the timing to perfection. And this is here, you think it's being held in outside of the choke point, but when he starts running here, you think, oh, the time is gone. He's giving his position away, but still able to get onto this. Rienz, a ridiculous drop down to Hero. Wow. He just has to commit to one way or the other. And yeah, certainly a frustrating one for Heretics not to win out. Ruba, I was talking about knocking on the door of 30. He's yet to find the kill in these last 3 rounds. Certainly been nerfed a little bit here. Alongside that, the weaponry for Heretics. Koshmaras on the hunt once more with an Ares. It's just pistols elsewhere. Barring the headhunter here for work. Look at him. คนชื่อฮีโร่ไงฮะ It's holding with that. He got spotted. Swinging, but there's no time. ฮีโร่ใช่ไหม That's not. ใจที่ยังเป็นส้ม I mean, Na'Vi are doing really well in terms of figuring out Heretics, some trap plays, and here it's just it's so reliant on Koshmaras finding คือตอนแรกผมนึกว่าไมค์ตัวนี้มันก็ดี 2  ครั or บผม 3 ทดลอง kills มา to ครับ string together in that ขอ position. โทษเดี๋ยวพีเตอร์เดี๋ยวผมไปนั่งแก้นะ Maybe ไม่ just looking to do some damage, but it's a clean opener found by เป็น Na'Vi นักพากย์ once ช่องส more. เปนแต่แมนซี่ป่วยเลยคนนี้มาแทน That กูชอบ missing the shot. กูอยากเห็นคู่ They know ตี obviously he's around there. But didn't manage to force him to tip จะ it รีบนอน back. ไปไหนโอ้โห And now he has many information, pushing up through จะบอกรีบ garage, นอนไปไหน trying to get into C side. Hold on, only 4 deagles. The sheriff could be enough. Exit. Hitting the first one into full, swinging back. Okay, Chance, but Golosh is gonna just end it. Only boot alive. แล้วพอลงตีมึงก็ It's a โอ้ 1v4. ไม่ It's มั a น headhunter. He has to try to farm out the ult. Nothing else. Maybe a chance here with a kill.
รอปีหน้าปีนี้มันติดไม่น่าจะมีแข่งแล้ว Rooksix here close enough to hear Woot's รอ steps. ปีหน้าปีนี้ฟติก So I don't think he's going to really have an understanding of the timing here, especially Hero being on such a deep angle. Na'Vi up to 12 here on Haven. One that should have been teed up for Heretics to really close out, especially considering the first half advantage. A pistol in round 2. Na'Vi have not missed a beat since then. จบไม่จบโอเวอร์ไทม์หรือไม่ A dominant string of rounds here. And the chance to take us to Summit. Nice. Insane calling kid. أحبك. Okay. ขอร้อง Insane calling. ขอร้อง Yeah, Cloric still obviously doing well, maybe not numerically, but still putting in work here for Na'Vi. The credit coming through from Exit. Counter spam landed on both sides, but Hero gets the better of Woot. See, Hero's been kind of toying with this position. แมตช์นี้อัมลา And he might have just sealed the deal of Woot not hitting 30 here on Haven. Shmara's just trying to do something with this all-in, but what a short angle to be holding. Yo, Boo, what's up, bro? See if it's working for him. Hero looking for some information. Boo at contact Orin. Do you come out hitting with this paranoia? Well, lucky for them. It seems only an operator is going to be holding. The render is going to be placed. Trying to get some information back on main A. Kolosha is going to spot the brawler, take it off, and they're just trying to play them into any rotation. Hero is going to TP back, escape from the zone, and they're trying to bait them out into A side. Meanwhile, the spike is just heading to C. I think as well, it's another situation where C-Long's completely uncontested. Relies on them really converting this mid-hold or something towards A to really make this work. I mean, X is just going to walk on in again. Smoke's going to come up. Benji can't really comfortably challenge on here, but he has slipped the smoke. Flash it really good, but Benji managed to get the kill with all in slaying. Getting Benji the space for the second one. Now Squashmara just holding it 12 seconds, not enough to get the spike on plan. They're gonna save it, double digits from Team Heretics. They're gonna survive one more round. There's just no way that anybody from Heretics should be able to get ahead of this C-side hit. But Benji given an opportunity to challenge Exit here as he takes a pause for thought at the flash behind this box, but ไล่ไปเลยมันคนดูลูกประจำรอเลยคุณนี่มาไม่มาครับมา still at least able to maintain control. เอากูง่วงมึงดูแบบนี้จบกันก่อน Don't want to see them ไป get ก่อนกันจะบูอย่าเพิ่งไป sloppy here, let the foot off the gas. แบบนี้จบแล้ว They เนี่ย have a huge opportunity to convert here, take us to Summit, as I said. รออะไรนะครับของดี Couple of these ultimates on the brink, you almost want Na'Vi to have ended it there. Close got a Hunter's Fury, but you're looking here, Benji, Rien's not too far away, Boo with a TP, Woot's going to invest the tour de force here in round 23. And what a head-to-head into this match. We hit on 27, hitting the 30, winning the duel. That's an important one. Exit trying to get information. That brawler is maybe guiding him into someone being holding this sharp. He got trapped. He's going to be holding for a chance. Though, yeah. He's waiting, maybe trying to get both. On contact, is Rien's going to be playing. Secondary one is coming with the stun. Could be a good play for Kachmaras. He's with the all-in. Just looking up. His someone is coming through main. Just crouching and holding. Meanwhile, the team is trying to make space for him. Look at Na'Vi, the adapting. They want to get some pressure on A. The secondary brawler is going to spot the move. And they still know that someone is around A. There's been no challenge on the side of Na'Vi. But they aren't ready to push past bricks on long. Rooksik and Kolosha have to be so careful about his approach now. He's waiting for him, but with the first one, he's preparing the battle. He's starting on himself. Roxy with the shooting. Oh, he's gonna hit the head. Cost minus 1 HP. No chance for him. Cloric getting the kill. 3v6 situation. He's Benji pushing out, getting the kill on Cloric. Only Exit alive. Not enough. He's coming with 11 rounds for Team Heretics, saving the second time. Still alive. I mean, this is crazy now because Na'Vi actually in a position where I don't think they can muster together a full purchase. 2 players will see below what? 700 credits there? I mean, you're going to be able to get Light Shield and something in hand. They've got Exit's ultimate, Cloric's ultimate as well, but Heretics somehow able to actually weaken the purchase of Na'Vi very late on in the day.
Maybe a timeout call to the first for Na'Vi actually here on Haven. Obviously just wanted to let the streak continue as long as they could. Again, first time you see that commitment towards C-Long, and Woot delivers with number 30. But, an element of freedom for Na'Vi on that side. It's a perfect call for Heretics at least to put Woot in a position to challenge that. And like I said, now it is a bit of an awkward situation. Rian's still missing 2 for a Nightfall, but Benji, Crossrance, and Boo now with ultimates to play with Woot, obviously with an operator in hand to follow the tour de force. Let's see what they're planning, because definitely. Yeah, I mean, because Heretics have been on the back foot, like, being dictated to for a number of rounds. Now, you could argue, coming into round 24, a slight advantage in that regard. Let's see if they can try to convert it and bring Heretics into the overtime in his own map. This is his home ground. Let's see if it's working for them. They're prepared to try to deny the operator playing on long. This flash is meant to it. And they're prepared to try to bring information. Look one more time on the positioning. Is Boo going to be holding one more time to B side? They sold out completely. C one more time and just playing retake on them. Smart just having the, obviously, bring me the arsenal. I mean, well, is that enough of a deterrent for me, though? X is going to try and pave the way with the run it back. Not caught by the C's. Not shut down just yet. Woot holds his nerve, but finally pulls the trigger. Rians will respond. Hold on. Trying to get ahead of this Hunter's Fury, but down to 30 HP. He's in a bad position. He's looking for the frag. Hero is hitting into Cosmo as it could be the end. Boo playing with him. Look, he's just holding. He's hitting the second one. He's popping in a perfect move. Roxic getting the kill. Boo back up, waiting for Benji. There is no weapons. Trying to go with the headhunter through the wall. Only Benji alive in a 1v2 situation. The spike is being dropped. He's on long. He has to pick it up. Benji, no, he don't have any information. He has to be denied. The smoke is coming. He must be expecting he to push up. He's Roxic just holding for it, and the hero is gonna get there. This is a GG 1-1. They're tied, and we're heading into the decider. I mean, thank God Na'Vi convert that lead. That string of rounds here prevent overtime from happening. Again, a lot of these rounds feel very brawly on the side of Heretics here, where I think they can probably take a step back, probably get a feel for some of them, but Hero and Woot going blow for blow, both hitting 30. Absolutely insane here on Haven. Hero. กูชิงน้องก่อนแล้วไม่รอมึงบินกูบินก่อนก็รอลงสตรีมหน่อยสิแชทดูไม่ไหวจริงว่ะแบบ3ว่ะเที่ยเวลามันเที่ยเกินว่ะกูขอโทษนะเจอกันพรุ่งนี้ไหมเจอกันพรุ่งนี้นะครับขอดูสปอยเพลงก่อนแป๊บนึงจริงขอลิงก์มีลิงก์มั้ยขอลิงก์หน่อยดิส่งลิงก์ให้หน่อยดิดื่มกาแฟถ้าผมดื่มกาแฟตอนนี้ก็คือยาวมันจะยาวเกินปุยนะเฮ้ยแชทฟังสปอยเพลงแชทหน่อยกูลืมไปว่านั่นแหละโอเคนี่ฟังสปอยเพลงแชมป์หน่อยฟังสปอยเพลงแชมป์หน่อยไม่เดี๋ยวจะต้องตื่นบ่ายครับเดี๋ยวมันจะไม่ไหวดิถ้าดูแบบ3อ่ะตอนนี้มันตี 4 ครึ่งจะตี 5แล้วตก6 โมง Los Angeles ได้เลยกำลังมีโปรเจกต์แบบ Valorant อยู่โตรอนโตรับผิดชอบ
เว้ยว่าเราอยู่เว้ยไอ้เจ้าไว้แม่ง2021จริงเฮีย ความสัมวันจัสเพื่อนกูคิดถึงมึงว่าไม่มีไรดูเลยหันตูดมาครับผมสัตว์สุดท้ายก็ให้หันหน้ามาเลียไอ้เชี่ยเฮ้ยอุ้ยแต่เพลงดีว่ะทีมแดงแดงยกโทษเมื่อกี้ Bring me the horizon type shit อุ้ยแต่เพลงน่าจะล็อกมากเพลงมันเหมือนอะไรวะเพลงมันได้แบบแอลป่ะมันได้ฟิลเหมือนแอลมากเลยอ่ะเฮียน่าจะมันว่ะเพลงปีนี้เพลงดีจริงเวลานอนหัวจัดไม่ส่องแสงหรอครับจะนอนหลับไงคำถามมึงเชี่ยมันเพลง League of Legends อะเพลง League of Legends อะแอลดีกว่าเยอะหรอกมึงรอกันสิมันยังไม่ปล่อยตัวเต็มเลยช่วงนี้เชี่ยมากับ2021ได้โคตรเท่ไม่ใช่ครับป่ะครับเดี๋ยวต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะโอเคไหมเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปเซตอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับของสตรีมโอเคปะมึงเคยฟังวอลเลเยอร์ไหมของเมจินดาก้อนน่าจะเคยปะโซล่าอีคลิปกี่โมงอ่ะเดี๋ยวพี่จุ๊ดต้องไปหาก่อนว่าโซล่าอีคลิปกี่โมงไม่รู้จะได้ดูไหมจะอยู่ในตึกตลอดทั้งวันเลยปะเพลงแอลไม่รู้ว่าน่าจะเคยนะถ้ากูแบบกูดูเปิดตัวแอลมันทุกอันแล้วอะกูแบบกูน่าจะเคยฟังแล้วอย่า เจอกันนะครับทุกคนเจอกันนะครับไม่ไหวแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับคิดถึงทุกคนมากๆนะขอโทษที่แบบมันอาจจะแปลกๆเลยนะสตรีมทั้งเสียงทั้งเน็ตอะไรเงี้ยพยายามเซตอะไรให้เรียบร้อยอยู่ขอจริงๆจะพยายามหาวิธีอย่างน้อยก็เดี๋ยวเริ่มจากแก้เสียงก่อนแก้ไมค์ก่อนโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวแก้กล้องเนื้อสีแม่งแปลกเกินนะกูไม่ชอบแม่งเหมือนไอ้เหี้ยกล้องแม่งเหมือนกูติดคุกเลยว่ะเอาจริงปะ นะครับก็ไปแก้มาก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าไปสตรีมนี้ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตทุกคนให้เรื่อยๆนะครับคิดถึงทุกคนมากๆนะขอบคุณมากๆอุ้ยW โมจิครับขอบคุณสัมภาษณ์กิฟต์ซับครับ W โมจิครับ W ขอบคุณครับโมจิขอบคุณครับแล้วก็อีกอย่างบ้านม่วงไม่มีย้อนหลังนะใครจะดูอะไรก็ย้อนหลังบ้านแดงนะใครเผื่อแบบเพิ่งเข้ามาหรืออยากรู้ว่ากูเล่าอะไรไปสปอยอะไรไปลีกอะไรไปก็บ้านแดงนะบ้านเกาหลีมันไม่มีอะดินะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าไปสตรีมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครไปเรียนใครไปทำงานอะไรวันพรุ่งนี้สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกูนายเลิฟยูทุกคนจุ๊บมั่วซิกเซเว่นอย่าบูเวลอย่าสังเกตเยอะไอสัตว์เชื่อบูเวลรีบมาชอบครับรีบมาชอบครับเจอกันบ๊ายบาย